petu kan Pathian a si i kan min thangṭhat ko seh. Cabuai ṭhaṭha he ruah kan sang kan ṭha ngai. Cabuai lo he cun cun kan i naih deuh hna ngai. Naih deuh awk ṭha lo i kan ṭhutnak he kan khur te ko i Hihi suimilam 11 fai deuh vak mi si i hi kan caan hmannak hi suimilam pathum tiang si. Khong an sehlaw nihin ni khat te si caah kan caan sunglawi tein hman khawh kan i zuam hna lai. A hmasa bik ah hun i hawikomhnak ah biahalnak tawite biahalnak caan kan van on ta lai. Nan sia deuh mi cun na lung ah taakmi biahal ding na ngeihmi um sual sile biahalnak caan tawite kan van on ta lai. Cun biahalnak le bialehnak kan ngeih dih hnuah Pathian lunglawmhmi nan sinah chimnak le cawnnak caan in kan caan kan rak pe te lai. Biahal duhmi kan um sual sile biahalnak caan in si seh. Biahal duhmi kan um sual maw? Okay. Bible chung ta si, Bible ka van i zoh bal maw? Korin kuatkhatnak a hme ka paruk chung si lai tin ka ruah ka ka Bible cacang ka man chimchiah ti lo te. Vancung pennak kong a timi kha atu i Kuatkhat Korin dal khat. Dal ruk chung si lai. Dal ruk. Cacang bak cu kan sawh ko ti lo tu zing ah mobile ah kan rel mi si caah. Ta chung i a chimmi kha vancung pennak an co lai lo a timi kong he pehtlai in belte kha tha a hme pahra chung an din. Se oh sorry ta bak um ko he. Na vun rel ko maw? A hme pahra ta pakhat ta vun rel maw? A hme a vein ka rel a hau na ka kua zong kha. Kan Baibal ca kha kan rak zoh cio hna lai. Voikhat ko in dal ruk relnak pakua in 12 tiang. Pakua in kan mi mi ṭha mi mi ṭhalo mi nih cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein nan hngalh nan hngalh ko. Hodah lo te kan ka tial lai. Mi ṭhalo mi nih vancung pennak an co lai lo. Tuna tangah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u, misual mi le siasal a biakmi le Ha oh oh misual mi le siasal a biami le Cun va cung pa duhmi le nu nih pa duhmi le nu nih nu he sualnak, pa nih pa he sualnak a tuahmi le Makha makha a tlangpi ning an ti lai i nupa sualnak tiah a tlangpi ning an ti lai i a tawinak in. Mi thil a chutmi, hak a kaumi, zu a rimi le mi cawngawi a hmangmi le Mi mi thil chuh le mi thil chuh ti cu damia rian khi si. Damia rian ka ṭuan khi le cun hakau cawngawi cawngoi hakau cawngoi cun cawngoi ti cu thangchiat ti hna ke khin ai ngai mi te khi si. Mifir. Mifir. Zuri zong dah tel chih o. Si. Pathian pennak cu an co lai lo. Pathian pennak cu an co lai lo. Kha kha cu zeidah na hal duh Oh, ka point zawn te ah a zei hi hi a ho dah a chim hnawh chan bik si maw? Okay. Hi hi cu Khati kia van ti te kanmah kha zumtu atu hi hrin ṭhan lo mi caah chimmi a si. Hrin ti kha chim ka duh khi hal kan i duhmi si ka bia zoh te. Okay, okay. Bible ca na rel tikah zeitindah Bible ca na rel lai tiah cun na na cun chim. Miṭhalo, misual, siasal biami le nupa sualnak a tuahmi, pa le pa sualnak, nu le nu sualnak, pa cung i pa ai duhmi, pa cung i nu ai duhmi, mi thil chuh hmangmi, aa kaumi le thangchiat hmangmi le mifir le zuri pawl hi vancung pennak chungah an lut lai lo ti kha fiang tein kan chimh hna i hi bantuk nun nan ngeih ko bu ah hin maw vancung pennak ah kan kai ko lai tiah nanmah le nanmah kha i hleng sual hlah u tiah a ti. Hi mah ah hin Baibal ca nih kuatkhat Korinthal ruknak le nak pakuan 12nak tiang a van relmi hi mei hi ziaza pawl hi set khat a si. Set khat ka ti duhmi cu Mirang holh ka vun hman i Lai holh le Mirang holh ai cawk i seti set khat kan ti khi ti. Seti set khat kan ti. Laitlang lei ah hika cu nan ti cu seti set khat ti zong cu nan hmang ti ma hmang ti lo maw? Lai lei kan biachim te kha ka van hman lai. Set ti kan cawk tikah set khat kan timi cu ṭhutnak pa dah um ṭhutnak paruk paruk hmawng cu paruk pasarih a si. Paruk set khat ah paruk pasarih le zeidai tel cabuai pakhat ai telmi kha set khat tiah kawh a si. Cu bantuk cun mi life hi zei a si tiah cun zumlotu hna nih an nunphung set khat khi si. Hi mi hi nunphung lakah hin piangthar nih zeimaw te kha kan vun kan vun tuah caan kha um ve. Zeidah cu ti zan ah ti nih a kan zohmi cu piangthar kha phun zat dah um kan ti kha? Piangthar kha thlarau mi le zeimi tisa mi an pahnih te khan piangthar ka ve an si. Thlarau mi zong piangthar, tisa mi zong piangthar. Thlarau mi timi cu spiritual man a timi thlarau mi pawl cu zei khi dah an si tiah cun hi tisa nun a nun i a lang lomi pawl kha thlarau mi ti cun si. Tisa mi timi cu piang cu a piangthar nain hihi tisa nun a si caah natural man nih a tuahmi nunphung a si men hi. Zeidah si tiah cun natural man nun lifestyle kha si. Natural man nih a tuah tawnmi nunphung ziaza set khat kha a langhtermi si. Sinain piang piantharnak kan hun co tikah kan pianthar hnu ah hin thlarau in kan khah lo caan tampi a um. Thlarau in kan khah lo caan poah ah hin aho nih dah a hun rolh ve ti cun natural man nih a ngeih tawnmi ziaza character kha piangthar nun ah khan a hung lut tawn ve. Cu a hung luh tawnnak cu tahchunhnak ah zu zong in dek tiah a hung lut ta lai caan tawi te. Cun ningcang deuh lonak zong in hakkauhnak zong in mi thangchiat hmannak zong khan hi piangthar nun ah hin natural man nih a ngeih tawnmi ziaza dawh lo tete kha caan zeimawzat tete kha nei ah an hun la tawn ve ti kha na philh lo ding ah ka duh i hi Korin chung i Paul nih a langhtermi nunphung vialte hi natural man piangthar lo nih pungphan tein a ngeihmi lifestyle khan si ti kha chim ka duh. Kannih cu hi kan lifestyle si lo. Mi hi kan nunphung si lo. Sinain kan nunphung a si lo bu ah piangthar nih patin kan nung lo. Kan nun lo bu ah a caan caan cun kan zei ve ṭheo. Hi ah hin kan kan va zei ve ṭheo. Kan tluk caan kha ve. Khoi maw ni hnih ni thum a zarh i hika hin kan va tlu ṭhan ve tawn. Sinain zei he dai lo te cun Tu cu cet a duh lo. Cet a duh lo nain cet ah tuu an tla pah ve ṭheo. An tlak tik tu ah lianngan te khan an chuak. Vok tu cu na kholh zongah thiannak in cet kha a duh deuh cu bantuk cu a si ti kha van chim ka duhmi a si. Fiang ko lai. Cucaah hi zumlotu nih a ngeihmi nunphung kha set khat ningin a langhtermi a si. Cucaah kannih zumlotu cu kannih zumtu cu miṭhalo tiah kawh kan si bal lo, misual tiah kawh kan si bal lo, siasal biami ti zong in kan min hi kawh a si bal lo ti kha chim ka duhmi a si. Kannih cu kan min ah mithiang, rocotu fa, serthar tiah kawh kan si. Asinain cu serthar a simi piangthar pa, piangthar nu cu a caancaan ah ka khin a va tlu tawn. A chuak ṭhan, a va tlu tawn. Cucu biadang in tisa in kan tuk ca tete kan si ko ti kan si. fiang ma? Si a fiang nain ka van ti duhmi cu ka pawl te kha man zo da ke tu tampi cheukhat evangelist hna nih an chim tikah kha tampi ka biafang lawng hmang ah kha cu mi khi khi kan ti lai cu tu atu nai bantuk kham a tlau le tlau lo le ka kalpi lengmang kha rak si tawn ca kha keimah zong khan tlawmpat te van ti ka duh. Atu hi zumtu hrimchan nih hi a chei nawn kan ngeihmi ziaza deuh zong hi a si khawhmi si hi chikkhat te lawng hi va si lo in a normal phun zong a si dawh a simi cu atu hi siasal bia timi kha Bible pakhat ah a cacang ka van chim cia lo hakau hi siasal biak pakhat a si timi hna ka um. Ka zumtu tampi hi tuchun ah hakau na he kan thlau kho lo si. Hrinchan ah kan hakau le nifatin ni siasal he kan biak tuk hi chim awk hi ak si hnga. Aw ka bantuk te hna ka te zei ti na ka a hrilhfiah la la zei ka a so tu no chan ti kha. Hi cu kan van i chingchiah cang ka van phiat lai. Hika hin piangthar pa hi Hi piangthar pa chungah hin hodah um tiah cun Khrih i a thlarau kha a um. Biadang na chim ahcun Khrih kha thlarau in khua a sa. Khrih i thlarau in khua a sak khawh nakhnga ding caah hi pa hi a thih a hau. Zeitik caan ah dah hi pa chungah hin Jesuh Khrih hi thlarau in khua a sak khawh tiah cun a thih bak ah hin khua a sa. Zeitik ah dah a thih tiah cun khamhnak thawngṭha a zumh bak ah khan mithi ah ai can khi si. Mithi ai vun can bak ah khan Jesuh nih a thaw a chuah hnawh i a ngeih bal lomi nunnak le thaw le thlarau kha pek i amah Jesuh kha a chungah khua a sa. Zungzal nunnak kan ngei kan ti lengmang mi hi amah Jesuh nih zungzal nunnak he he ti a kan pek ti khi si lo. Zungzal nunnak kan ngei kan timi hi amah Jesuh kha si. Hihi zumtu a si i zumtu pa chungah hin hodah khua sa ti cun Jesuh khua sa i Jesuh nih hi pa hi sual teinak lam ah he tiah a kalpi cuahmah. I Jesuh khua sak khawhnak hnga ding caah hi pa hi a thih a hau i zeitik ah dah a thih tiah cun Jesuh Khrih khamhnak cross Jesuh Jesuh Khrih cross i a thihnak thawngṭha a hun zumh bak ah hin hi pa hi mithi ai cang i mithi ai can le cangka in Jesuh nih chungah hmunhma la. Mithi ah ai cang ka timi hi zumhnak lawnglawng in si. A tak in si ma? A tak in si ma? A tak in si ma? Piangthar hi a tak in kan thi ma? A tak in kan thi lo zei in dah kan thi? Kan thi tiah i ruah i miruak bantukin nun ding tu khi si. I cu a thih cu a tak in a thi lo i zumhnak in a thimi si caah hi a minung hlun nih a ngeihmi atu nai i kan ṭialmi vialte kha hakkauhnak, duhfahnak, siasal biaknak ti kha hi a minung hlun nih a rak ngeih pengmi kha si. Minung zei? Minung hlun nih khan old nature timi, old man timi minung hlun nih hin a ngeih pengmi si. A thi kan ti lengmang mi hi kan minung hlun kha cross ah khenh chih khi si. Cunain cross ah khenh chih si kan timi hi zumhnak lawng in si. A taktak in zumtu hi cross ah thah kan si lo. Zumhnak in si pa nih ka thah tiah a kan hmuhnak kha kannih zong nih kan zumh i aw pa zong nih pei a thi na ka co ve cang cu kei zong sualnak ca mithi ka si tiah kanmah le kanmah kha mithi kan i hmuh khi zumhnak timi cu si. Cu a zum i a thimi pa chungah Jesuh cu khua rung sa i Jesuh nih a ngeihmi nuncan ziaza cu thlarau theitlai khan si. Dawtnak, zawnruahnak, zumhawktlak sinak, thiannak, zeizong vialte A ṭhami paohpaoh kha Jesuh na chungah khua a sami Thlarau nih a ngeihmi a si. Atu nai kan ṭialmi vialte kha kan minung hlun pa nih a ngeihmi a si. Cu minung hlun cu a thi tiah kan ruah nain a tak in a thi lo. A tak in a thi lo i hi Jesuh Khrih Thlarau le kan minung hlun hi nifate ai paimi an si. Ai paimi an si caah Jesuh Khrih Thlarau nih hmunhma a lak ko ahhin hi minung hlun nih a ngeihmi ziaza kha a lang lo i Jesuh Khrih nih hmunhma a lak lo ko ahhin hi minung hlun nih a ngeihmi ziaza kha a lang. Cu a niam sang lengmang in a ummi life kha a min ah Christian life tiah kan timi cu si. Cucaah minung hlun nih a ngeihmi ziaza nan nun i a langh lonak hnga ding caah Jesuh Khrih Thlarau nih hin hmunhma a lak a hau. Cu hmunhma lak ti cu thlarau i khah ti khi Biakam Thar ah Paul nih chimmi cu si. Thlarau i kan khah a si siah cun thlarau nih hmunhma lak lai i minung hlun nih a ngeihmi ziaza vialte kha a lang lai lo. A lang lai lo kan ti tikah a chungah hin a um lo tinak kha si lo. A chungah a ngio ten ta you know. Thlarau i kan khah lo paoh ah hin minung hlun kha a hung puang ve i a ngeih tawnmi ziaza ṭhing, hakkauhnak, mi thangchiatnak, duhfahnak tete kha an nun ah an hmang tawn i cucu ai pai pengmi an si ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah Jesuh Khrih Thlarau nih hin hi mihlun cross i a khenh cangmi pa hi sualnak tilet chungah duhsah tein a tanpi i a kalpi cuahmah i cu a kalpi cuahmahnak ah cun hi Thlarau nih kalpi awk ṭha loin a minung hlun i a ṭhawn tuk a si siah cun hi pa hi tuan te ah a nunnak a liam lai i a thi lai. A thi lai i a nunnak taktak le a thlarau taktak a simi Jesuh Khrih he ai fonmi a thlarau kha pa sinah ai tim lai i hi a minung hlun nih a hman tawnmi vawlei kha vawlei ah a kir i tuan ah a thi lai ti kha sinah chim a duhmi a si. Cucaah cun atu nai Korin nih na vun langhtermi Korin nih a hung langmi nuncan ziaza pawl kha minung hlun nih a ngeih pengmi nun hlun an si. Kha nun tete kha piangthar nun ah hin an langh ve tawnnak an si. Cucaah nihin i kan buaipi cemmi cu kan minung hlun nih a ngeihmi ziaza a langh lengmang bu i mi piangthar kan simi hi piangthar lo caah a hnoksak taktakmi cu si ti kha chim ka duhmi si. Khrihfabu nih kan buaipi cemmi cu piangthar ve si ṭung i cun tisa nun in a kal lengmangmi hi a buai cemmi cu si ti kha chim ka duhmi a si. Ka vun peh ta hmanh lai i thingkung tein ka suai chun lai ka ci suai tu thiam lo tuk nain. Hihi pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiah ka ti lai i pakhatnak hi natural man tiah ka ti lai i natural man ti cu piangthar lo pa a si. A pahnihnak hi spiritual man tiah ka ti lai i a pianthar dih hnuah thlarau duhning bak in khua sami. A pathumnak hi carnal man ti si i tisa piangthar a tisa duh ning in khua sami. Hi piangthar lo pa hi hi piangthar lo pa hi thingkung a si i hi kung hi vun lawng te si i a chungah piar pakhat hmanh piar sinak pakhat hmanh a um lo hi thingkung ah hin. Hi pa tu hi cu piangthar a si, piangthar a si lawng si loin thlarau mi a si i hika tiang lawng hi vul a si i hika hin vul keng pawngpang te lawng an kho i hi vialte hi piar lawng te si, piar tlai in a khat. Hi pa tu hi cu hika hin ka hin an rak cik ve i piar cu an peh ve ko nain piar cu an peh ve ko nain piar sinak te hi hika te lawng ah an um i piar sinak kha vul sinak nih a tuam dih. Hikhan ka zoh lai i hikhan nan zoh law a dihlak te hi vul lawng te si. Vulthing lawng te si a chungah pial sinak pakhat hmanh a um lo. A dih a hram in a par tiang kha vul lawng te si. Hi pa tu hi cu a hram hi vul a si nain a cunglei hi cu piar a si i piar tlai lawng tein a khat vul ṭeng cu hika tete lawng ah puan sa. Hi pa tu hi cu piar pehmi a si ve ko nain piar te kha a chung te lawng ai thup i a tlai zong a tlai kho lo. Zei nih dah tuam dih tiah cun vul ṭeng nih khan a tuam dih. Hihi vawlei cung i local chart i minung pathum cu kan si. Atu i kan buai cemmi cu hi Conor men pa hi si. Na vun zoh ahcun zei he dai lo te cun vulkung he ai lo. Vulkung he ai lo nain na vun keu taktak tikah a chungah zeidah rak um ve? Bia rak um ve. Hi a nun hi hi pa hin khat bak si. Hi piangthar lo pa le hi pa hi an nun ai lo tuk. Asinain ai dannak cu an chung vun zoh tikah hi pa hi piang sinak a ngei i hi pa piang sinak a ngei lo. Cucu zumtu kan nun cu a si. Cucaah Bible na rel i thla na cam tikah hi piar vul ṭeng tete hi Bible na relnak in thlamh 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 i hi piar tu nih khan hmunhma lang i thei a ngeih ning tu kha Pathian nih a kan duhsakmi a si. Hi phundang in ka vun chim ahcun hitin chim khawh ṭhan zong a si. Cucaah tu hi Korin chung in a vun chimmi kha minung tampi nih kan lak sual tawnmi cu zu siasal ka vun tikah zu na din ahcun hell ah na kal lai tiah direct in kan lak tawnmi kha kan rak i luai deuhnak a si. Ti kha ka vun nolh ta tuk ti lai cu. A dang hal duhmi nan um sual maw? Kei hal ka duhmi cu hei Genesis a ngan pakhat a hme pathum ah khan. Okay. Mah kha hlan ah khan atu i a ka halmi kha kan fiang ma? Kan fiang ma kan fian lo seh atu i van halmi kha kan fiang ṭhan lai. Mah kha te kha fiang biapi ngai nan ka kherh khawh zei ti ko ah khan kir i Bible zong kan sui nui ṭhan khawh peng ka si. Genesis dal khat. Dal khat relnak pathum. Mah kha khan ceunak um seh ti a so i thawknak a si. Le cucun a tanglei ah khan hleiruk ah khan van ah ngan pipi chun uktu le zan uktu ah ceunak pahnih a ser ṭhan. Le mah kha zei bantuk hla kha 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 ni ni ah nak a si. Le nikhat nak hi a sermi ceunak le nili ni a van ser ṭhanmi ceunak kha zei bantuk hla ai dannak le zei bantuk ceunak nan si timi kha kan lung a fiang lo la ka rel tawn ah khin ceunak pahnih sermi khi a lang le kha ca. Si voikhatnak i ceunak a timi hi a tlangpi ceunak kha si. A tlangpi thu in ceunak kha chim duhmi si. Relnak he ruknak hi zan ceunak le chun ceunak si. Zan ceunak cu arfi thlapa nih an pekmi ceunak, chun ceunak cu nika kherkher nih a pekmi ceunak a si. Hi a voikhatnak i ceunak a timi cu a tlangpi thu in chun zan si loin khuaceu kha si. A voihnihnak ceunak kha zan ceunak le chun ceunak a vun ṭhennak kha si ti kha vun chim duhmi si. Ceunak cu nika a rami ceunak kha kannih nih kan hei hmuh khawhmi si tikah nika um ti lo tikah cun mui nih a phak le mui nih kha thlapa ceu kha kan hei rit thlapa um lo ahcun ceu kha hei um ti lo. Nikhat ah Genesis dal khatnak relnak pathumnak i ceunak a timi kha ceunak top kha si. Ceunak a si i hleiruknak i vun chimmi cu zan ceunak, arfi, thlapa nih ceunak a peknak kha si. Chun ceunak cu nika nih a pekmi ceunak kha hi ceunak tlangpi kha a vun ṭhenmi kha si. Zeitindah ka vun chim hnga tiah cun ti le vawlei an rak um ko bu ah ti le tlang a vun ṭhen nolh bantuk khin hihi ceunak a voikhatnak Ceunak ummi kha zan ceunak le chun ceunak i a vun ṭhennak a si ti kha van chim duhmi cu si. Kan i tong maw tong lo maw? Na vun ruah laimi hi zei na si lai tiah cun na vun ruah lai nang i na ruahmi hi ka vun ka vun purdah hmanh lai. Ceunak cu khuazei in dah rat tiah cun nika in a ra ti kha kan fian ding a si. Ceunak um seh a ti ahhin nika hi a lulu in a um cang hnga lo maw ti khi ka chim duhmi cu si. Cu nika nih ceunak a pek cang hnu ahcun zeitindah zan ca ceunak le chun ca ceunak cu ai nolh mi a lo lo maw ti khi na ka hal duhmi si rua te ka ruah. A si lo kei hal duhmi cu ceunak a ti tikah khan kha ceunak kha thil dang ceunak tal khi a si hnga maw? Asiloah ceunak a van ti ṭhanmi kan nih kan hmuhmi cu nika a hung chuah tikah a kan ceuh mi khi ceunak khi maw a chimmi maw si maw amah i amah Pathian ceunak kha hi hna khi a si hnga maw ti keimah ka i tuaktanmi khi si. Amah a Pathian ceunak kha cu si lo. A Pathian ceunak cu si hrim lo. Sinain ceunak um a timi hi keimah nung ka vun hngalh lomi cu Na vun luh deuh tikah na vun hngalh lomi cu ceunak a ti ahhin nika a rami ceunak kha maw a si kherkher maw nika loin Pathian hi ceunak umter khotu Pathian a si. E chun caah nika zan caah thlapa tiin maw a vun ṭhen ṭhan a si maw A si lo si le nika khat ah ceunak sinah a ser i hleiruknak ah khua a muih tikah zan caah thlapa a ser khi ding a si ti kha makha pahnih chingchang ah khan pakhat kha si hnga. Asinain kha zong nih fiang tuk in vun chim duh lonak a ruang cu ceunak um seh ti ah hin nika sin a rami ceunak kha maw chim duhmi si maw ti kha fiang tuk in vun chim duh lo bia kha si. I Pathian ceunak kha cu si loin minung le sermi thil vialte nih kan herhmi ceunak kha a dotkhatnak a chimmi si. A dothnihnak a chimmi cu zan ceunak le chun ceunak a ṭhen kha si ti kha chim ka duh. I ka vun hngalh lomi cu ceunak um seh ti ah hin maw nika um colh maw nika lo in dah ceunak a rak um hmasa hnga ti kha cu Bible ah um lo ca ka vun thei kho ve lo i kha zawn tu khan ka vun ta ve hnga. Sinain a tlangpi in thei ding ah ka duhmi cu ceunak a timi amah Pathian ceunak kha si loin hi sermi thil vialte nih ceunak kan herhmi ceunak kha si. A hawi hnihnak kha zan ceunak le chun ceunak a ṭhennak a si ti kha a tlangpi in a fiangmi vun chim khawh hi awk hi ka ngeihmi cu si. Hal ding nan um maw? Matthai a ngan 12 a ni 43 in 45 thlarau ṭhalo an kir ṭhan. Matthai A ngan 12 A ngan 12 Ni 43 in 45 tiang. Okay, van rel ta. Thlarau ṭhalo pakhat cu minung chungin a chuah tikah ram rocar ah khan dinhnak hmun kawl ah a vak lengmang. A hmuh khawh lo caah aa thawh i, Ka chuahtakmi ka inn ah khan ka va kir ṭhan tuah lai, tiah a ti. Cuticun a va kir ṭhan i inn cu lawng hirhiar tein a rak um i thiang tein a rak i phiah kha a hmuh. Cu tikah a kal ṭhan i amah nakin a chia deuhmi thlarau pasarih kha aa va sawm hna i an ra i cuka ah cun an um. A donghnak ah cun cu pa umtuning cu a hlan nakkhan a chia deuh. Cuticun atu chan chan ṭhalo umtuning ding hi a si lai, tiah a ti. Zeidah na duhmi? Mah thlarau chia pasarih a timi kha cun le tu chan chan ṭhalo umtu ning ding hi a si lai tiah. Zei thlarau ṭhalo kha maw na buaipi cemmi si maw? Thlarau pasarih a um ti chan. zeidah a tahchunhnak zeidah a Matthai 12 relnak 23 in 45 45. Jesuh nih a timi cu mipa pakhat chungah mipa pakhat chungin zeidah chuak ti? Thlarau ṭhalomi kha a chuak ee ti. Thlarau ṭhalomi kha chuak le ram ah umhmun kha va kawl tikah umhmun a hmu lo i a rak kir ṭhan i a chuah cian ah mipa chung kha a ra veh tikah a chuahtak lio te um bantuk te khan lawng hirhiam tein um tikah aw a lawng a ti i a dang thlarau ṭhalo pasarih kha a va sawm hna i an ra lut ṭhan ee ti. Hihi zei a si tiah cun tahchunhnak si. Tahchunhnak si i nahin hi bantuk dirhmun hi however nan i lawh te cun zeiti atu chan atu chan atu chan chan ṭhalo i a ummi hna minung nan nunning hi a si ee tiah Jesuh nih a ti. Jesuh nih Matthai na rel fate hi Jesuh nih zei kong a cawnpiak hna tiah cun pennak kong a cawnpiak hna cauk a si. Matthai na rel fate na philh lo dingmi cu nihin i kan aupimi khamhnak thawngṭha si loin zei thawngṭha? Pennak thawngṭha. Pennak thawngṭha ti cu biadang in zei a si tiah cun amah Jesuh uknak khi si. Pennak thawngṭha ti cu Jesuh uknak thawngṭha ti khi si. Cu Jesuh uknak thawngṭha cu amah Jesuh nih a chim tikah mi zeidah a chimh hna tiah cun Jew mi a chimh hna. A bik takin atu i a tonmi hna hi mi zeidah sawh duhmi hna si Farasi mi hna lenglei in revival tlung bantukin lenglei in biaknak lei ai zuam ṭung i chunglei in thlarau a ngei lomi hna nun fianternak ah hi pa kong hi Jesuh nih a langhtermi tahchunhnak a si ti kha nan philh lo ding ah kan duhmi a si. A fawinak in Jesuh nih Farasi pawl lenglei lawng in biaknak ah ai changmi an si i amah Jesuh pennak siangpahrang cohleng ṭung loin lenglei lawnglawng in ai ṭhang bantuk Pathian tlaihchan bantukin ai umtermi hna cu khuachia nih a chuahtak ṭung i a sa ṭhu thlarau thiang um ṭung loin khuachia nih fak chinchin in a tlaih hnga dingmi mipa he lenglei i biaknak a ṭanhmi pawl hi nan i lo design khat bak nan si tinak kha Jesuh nih a langhtermi a si ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi a si. Cucaah Matthai, Mark, Luke, John nan rel fate hi Jesuh nih pennak kong a cawnpiak hna i cawnpiaktu saya cu amah Jesuh a si i a mipi hi Gentile an um lo, Jew an si ti kha Matthai, Mark, Luke na rel fate ma cu thil pathum cu zeitik hmanh ah vun philh hlah. Kan vun nolh ta hna lai. Matthai, Mark, Luke, John ah hodah thawngṭha chimtu? Jesuh zei kong dah chim? Pennak thawngṭha. Ahodah chimh hna? Jew. Mah pathum te theih bu te hin Bible na rel si ahcun Matthai, Mark, Luke, John lawng faw ei. A dang cu kuat ka ti lo. Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali na rel fate hi Jesuh hi thawngṭha chimtu zeidah chimmi thawngṭha? Pennak. Hodah chimh hna? Jew miphun ti kha na philh lo ding ah ka duh ngaingai. Cu pathum na thei si ahcun Bible na rel tikah tampi an bawmh lai. Matthai, Mark, Luke, John na rel tikah tampi an bawmh lai. Kha pathum na fial lo ah khan cun a si lo le si lo piangthar kha an chungah na luhter si ahcun Jesuh Bible he ai kaih ning in thil biatak na hmu kho lai lo. A dang A dang hal duhmi nan ti maw? Bible pakhat te kan hi kan khua hi a rami pastor pakhat zong ka khal bal cang nain a ka lehmi khi Bible ca nan rel tikah cung le tang he pehtonh in ṭha tein rel u ti ka rel lengmang ko nain ka lung a fim thiam lomi te si. Okay. Kan nih he zei kan ti la kan chan Khi ngakchia bantukin pakhat le pakhat pawng i pahnih ti ṭha tein hrilhfiah kan hauh tik ka lung a fiang thiam lo i Matthai a ngan pariat a hme 12nak te kha. Okay. Mah hi cacang hi a tak ah atu nai ka vun kawl mi kha mah hi cacang hi si. Na vun ka bawmh i na vun ka hal i ai kaih ngai. Tahchunhnak ah pakhat te vun lak piak kan duh hna i hihi mah hi cacang hi kawl ka duhmi le vun chim ka duhmi ka si. Hlei ama um ka ti 28 kha ka vun nawn nok i na vun ka hal i ai kaih ngai. I Matthai, Mark, Luke, John cu thawngṭha chimtu Jesuh a si. A chimmi cu pennak thawngṭha kong a si i a ngaitu mipi hi Jew an si ti kha na philh lai lo i kha Matthai dal relrelnak in hi ka van rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti. A tang kha van rel ve. Cun Jesuh nih ralbawipa a thawh i, Inn ah va ṭin law na zumhnak cu tuahpiak na si lai, tiah a ti. Relnak 11 kha van rel ta. Hihi va philh hlah u, nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i vancung pennak chungah cun rawldanghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhuṭi lai. Ha thinhun lo tein relnak pahra kha. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mi zapi hna cu hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo. Kha hi pa tlukin zumhnak ngan a ngeimi khoika dah ka hmuh hna lo ti? Ka hmu rih hna. Israel mi hna lakah ka hmu hna lo ee ti pakhatnak. Siahcun hi pa hi mi zeidah si ti kawl na duh siahcun a cung deuh ah khan na hung kal lai i panganak kha rel ta hmanh. Jesuh cu Kapernaum khua i a va luh ah khan Rom ralbawi pakhat nih a rak ton i. Hi relnak pahranak i zumhnak ngan a ngeimi pa hi mi zei a si? Zei ralbawi? Rom ralbawi. Rom cu gentleman si maw Israel? Rom mi cu mi zeidah an si? Gentile maw Israel? Gentile mi an si. Gentile mi a simi ralbawi pa kha ra i zumhnak nganpi a ngei, zumhnak nganpi a ngeihnak kong kha cu ka hei lonh ta ko lai. A sin pa damternak kong kha si. Jesuh nih Gentile mi Rom ralbawi pa tluk in zumhnak ngan a ngeimi hi Israel mi hna lakah ka hmu hna lo ee a ti. Relnak he khatnak vun rel ta ṭhan ve. Hihi va philh hlah u, nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i vancung pennak chungah cun rawldanghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhuṭi lai. Kha nichuah nichuah zei nitlak chaklei thlanglei in a timi hi nichuah nitlak chaklei thlanglei ah cun Jew ma um maw Gentile dan um? Mi zeidan um nichuah nitlak chaklei thlanglei in mi vialte an ra lai timi hi Jew maw an si maw Gentile nan si? Okay, Gentile an si. Jew hi khoika dan um te cun vawlei cung i a laifang bik ah a ummi an si. Jew hi vawlei cung i a center bak ah khuasa an si. Nichuah nitlak chaklei thlanglei a timi hna mi zeidah an si tiah cun Gentile mi an si. Nichuah nitlak chaklei thlanglei in Gentile mi hna hi an ra ciammam lai khoika dah an ṭhu lai ti vancung pennak chungah Abraham le Isaac he rawl dumnak cabuai ah an ṭhu lai ee ti relnak 12nak. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna cu a ti. Vancung pennak chung i a um hnga dingmi cu mi zeidah an si? Jew pawl. Jew mi an si. Vancung pennak chung i um hnga dingmi Jew mi pawl tu kha khoika dah hlonh an si lai ti? Mei ah hlonh an si lai, hacang an riam lai ee tiah a ti. Cucaah cun vancung pennak chung i a um ding a timi hna hi Jew mi pennak cu aho ca dah kamh si? Jew mi. Vancung pennak ca van pennak hi aho dah kamhmi an si? Jew mi kamhmi an si. Cucaah kamhmi miphun kha vancung pennak chung i um hnga dingmi hna tiah ti. Kei hika Bible ka tlaihmi ahcun zeitin dah ti cun the sons of the kingdom of God tiah ti. The sons of the kingdom of God ti cu pennak fale hna tiah ti. Na ca nak man kan hi ka tlaihmi ca hi tlawmpal te nang na ca ta tlaih na ti. Hleihnihnak. Nanganotaro a ti. Kei zong the sons of the kingdom of God tiah ti. Pennak fapale pawl kha tiah ti. Pennak fapale pawl hi piangtharmi pawl khi si loin pennak chung i lut ding ah kam Jew pawl tu kha an lut lai lo. An lut lai lo nak a ruang cu zei ruangah? Zeiruangah an zumh lo ca si. Pennak chung i lut lo ding timi Gentile mi a zummi tu kha pennak chung an lut lai le ti. Hihi khamhtlang cacang si nemmam loin Jew mi hna nih pennak Jesuh an rak co lonak kong kha si ti kha chim ka duhmi si. A fiang ma? Oh, fiang ka lo khi kan nih cu zei kan ti la atu na chim bantuk in khan Jew mi kha khuazei dah um i Gentile mi kha khuazei dah an rak um tikah zei bantuk na si timi kha ka rak hngalh ka rak Okay. thei ton thiam lo. Okay. Si si si. Hi Bible nan rel tikah a ṭhatnak bik ahcun bawlphen le catla he rel u law. Bawlphen le catla he rel u law relnak panga nak hi zei dah si Rom Rom mi zei dah si Gentile a hleikhatnak ah pahranak a tin tial a phi hi Bible a tam deuh cu amah ah hin a phi um hi. A tam deuh cu. Cun amah a cungtang a phi um lo si ahcun a pawngkam cauk ah hin a phi hi um peng. Cucaah cun Bible hi Bible in a sullam na leh lo a si ahcun na phungchimmi le na kalpimi aa tlau peng ah an su peng. Bible cu zeidah na leh lai a sullam? Amah Bible lila khan a sullam na leh lai cu. Daniel na fian khawh lo si ahcun Biathlam in na leh lai cu. Biathlam na fian khawh lo si ahcun Ezekiel in na leh lai cu. Ezekiel na fian khawh lo ahcun Matthai na leh lai. Bible hi amah le amah hi ai bawmmi lawng an si. Nangmah thluak le ruahnak in thla na cam i langhnak na hmuhmi na fiannak na hmuhmi Bible na leh ahcun na tlau thluahmah le Bible kha Bible in na leh lai cu. Na zum lo ahcun pakhat Korin kha kan zoh ta kan. Kha kuatkhat Korin dal hi relnak 13. Kuatkhat Korin dal hi relnak 13 kha van zoh ta hmanh. Thang nawn te nih kan van rel ta lai. Cucaah thlarau a ngeimi hna sinah thlarau lei biatak kha a sullam kan chim tikah minung cawnpiakmi bia kha hmang loin thlarau cawnpiakmi bia tu kha kan hman. Nan fiang ma cu? Nan fiang ma? Ah, na fiang lai lo. Bawmi pa na fiang lai lo. Voi khat te lian ta le hmanh si. Tu sa ten. Cucaah thlarau a ngeimi hna sinah Kha ka lo ma kha thlarau a ngeimi hna sinah ti kha zeidah si ka ti kha? Thlarau a ngeimi hna sinah kan timi kha biafang hmaan zeidah si ka ti kha? Spiritual, spiritual ti cu Lai holh na leh seh cun zei? Thlarau mi, thlarau a ngeimi hna ti khi si loin thlarau mi hna sinah bia kan chim tikah tiah ti a tanglei kong in rel piak ta rih hnan. Thlarau lei biatak kha a sullam kan chim tikah Kha thlarau lei biatak cu Bible kha kan chim tikah ti. Minung cawnpiakmi bia kha hmang loin Kha minung cawnpiaknak kha hmang lo ti cu vawlei bia kan hmang lo ee ti khi si. Hi Bible pakhat ka vun rel tikah thlarau mi hna sin i ka cawnpiak tikah vawlei tahchunhnak tu si loin vawlei lei fimnak in a sullam la loin ti khi a chim duhmi cu si. Vawlei lei fimnak in A sullam la loin a ti a tanglei khong rel ta hmanh. Thlarau cawnpiakmi bia tu kha kan hman. Thlarau cawnpiaknak tu kha kan hman tiah ti. Kei hika ka hmanmi Bible ca cun comparing spiritual thing with spiritual tiah ti. Thlarau lei thil kha thlarau lei thil he compare kan tuah ti cu cuai kan khai kan tuk kan ton i a fawinak in Bible le Bible kha kan peh ton i a sullam kan fianter ti khi si. Kawl i dah zeiti? Kha thlarau le thlarau bia kha thlarau lei thil kha zeidah na tahchunh lai? Amah thlarau lei thil lila kha na tahchunh lai. A deih pe kha a sullam kha na lak lai. A sullam cu Bible kha zeidah a sullam na lak lai? Bible kha Bible lila in a sullam na lak lai. Bible sullam pakhat na lakmi hi bawmtu kep kawp a ngeih lo ahcun cu Bible sullam na lakmi cu a tlau tinak si. Bible a sullam na theumi kha khatalei na kalpi ai suk, khatalei na kalpi ai khawn a si ahcun a hmaan ti lo. Bible kha Bible in na kheu cuai na thlai si ahcun na Bible kheu hmanmi a phi hi a hmaan ko la ti kha Bible rel ning tawite in chim ta chih a si. Kha dang. Okay. Ave chiatsernak kong hi tlawmpal te Bible chungah zeitindah a langhter ti kha chim u ke generation curse kan ti ko lai. A foinak in zumtu kan rak si hlan nih kan pi le kan pu hna nih zei kan ti lai an khuachia biak nain thlarau a rak kalmi te hna atu chan tiang i an fale cungah a langmi tete hna hmuh khawh si. Tabo ah ani sat sung hi chim selaw a fiang ve hnam hnam ngeimi nih an nu an hnam a zulhmi te hna Bible ah a langter hna maw? Cu hi generation curse e ti ko selaw chiatsernak hi cun hi hi min a zeimaw pastor okay, Africa ram te hna kha cun deliverance timi an tuah ah khin anmah chung lila i khuachia nih ka tam tuk an konglam kha a phuanmi te hna khi um. Khi khi ka zoh dawt tiah khi Bible chungah zeidah a langhter ning si. Cu minung hi kan kan hrin ṭhan kan ti ko nain ṭemṭawngtu Satan le mi khi zeidah mi yopha in a rami khi ti bantuk i Satan nih a rak kan tlai cia ti bantuk khi bantuk te hna phoih hau a hau lo. Khi generation curse timi khi a um um lo ti khi Bible ah zeitindah a langhter ning si. Bible ah ta Bible ah ta zei vun kep chih awk hal chih awk na ngei mi ma? A Bible chung ah ngai cu number number 14 chung kha cu pakhat cu ngai kha kha ka rel khi ka fiang sa sai ve lo number 14 18 kha. A zawn te kha te kan kawl karlak ah pakhat chap kan chim duh a tapo ah Van chim ko. A doctor hna nih khin kan zawfah a um tikah na nu le na pa amah cu a zawn ah an ngei maw ti bantuk Myo sing sen in a rak chuahmi zawn ah ti bantuk Myo sing sen in a rami khuachia rianṭuan ah ti bantuk khakha kanmah minung zumtu hna kan chan ding hi keimah ka hmuh in kan zulh ti ka lo ter i khakha Bible chungah zeitindah nangmah a hleice Bible hna pa a um le um lo ka bantuk tete kha kan i hal kan duh bikmi cu si. Zawtnak hika hi zawtnak na lak ah hnam na lak i kha ka lawm ka lawm. A dang cu lak awk Bible ca in an chimmi na theihmi ah cuka zawn Bible a ṭha example an lakmi ti lak awk na ngeih mi lo. A um lem lo tu kha ka man zo number chung kha pakhat cu ka hmun in ke a hram thawk ding ka man ril hman lo ca khin a kong lam kha fiang lo ka man thei ko lo ka number hlei hlei ruat ka man ti kha. Khakha zeidah chan chan thum i chan li tiang ti bantuk in siasernak khakha Bawipa sin i a rami si maw, kanmah minung fale hna nih zei khuachia Satan lei siasernak zong a cang khomi si maw ti kha. Okay, Chiatserh zeitindah ka ti lai nih cun chan chiatserhnak hi chan chiatserhnak nih chan zeizat dah a pehzulh ti khi maw? Asilo sile chiatserhnak hi chah khawh si maw ti khi. Aw ti duhmi cu a chah khawhnak zong si thiam ko seh. Hi chiatserh timi a um maw? Zumlotu kan rak si lio tampi le kan pu hna nih an biaknak thawngin kan chung i kanmah hna kan hrin ṭhan lo kan rak kal tikah anmah nih an rak biakmi thlarau nih tuchan tiang hin kanmah hna hi a kan zulh khawh ko ti kha chim ka duhmi cu si ko. Hai tham hai khan ka van fiang deuh lai. Hnam in ka vun la ta lai. Hlan lio kan nu le kan pa chan i hnam a ngeimi hna hi mi zeidah an si tiah cun khuacha tlangbawi an si. Khuacha tlangbawi ka ti duhmi cu nihin ah on a himnak nakin ai dawh deuhmi biafang cu hlan Jew mi hna chan ah khan Levi mi hi tlangbawi an rak si. Cu bantuk cun nihin i kan luan a luancia kan nu le kan pa kan pi le kan pu chan i hnam a rak ngeimi hna kha mi zeidah an si tiah cun khuachia nih a hlei tein chiti ai rak i thuhmi hna rian ai rak i khinhmi hna a tlangbawi phun kha an si. Cu hnam a ngeimi innchungkhar cu an vun hnam hi hrin chihmi a si lo. Zeitik hmanh ah hnam na hrin chih kho lo. Hrin chih khawh a si lo nain na pa hi hnam a ngei i silo sile khuavang a ngei a si ahcun na pa fale pali panga lakah hin khuavang a ngei ṭhanmi le hnam a ngei ṭhanmi kha pakhat maw pahnih maw nan um lai. Um khawh si. Zeicahtiah cun a pa nih thisa a hrin chih khi si loin khuacha tlangbawi an si caah a pa zong kha khuacha tlangbawi a si ve caah a tlaihchan hleice hna i a fale lakah khan a rualrammi te maw zeitik chiti a vun thuh ve ṭhan tu khi si. Cucaah hnam ngeimi khuavang ngeimi fale lakah hin panga an si pakhat hrawng maw khuavang ngeimi le hnam ngeimi an um ṭhan lai. Mahka hnam ngeimi le khuavang ngeimi um ṭhannak ruang cu khuachia nih khan an family kha thlah a siang ve hna lo. A dawt tuk hna caah chiti kha a thu ve lengmang hna i power tusanmi kha a pek hleice hna caah a si. Sinain cu hnam ngeimi le khuavang ngeimi cu an dihlak tein an pianthar ahcun a cat. A cat nain A cat nain fa a vun ngei ṭhan i cu a fa cu a pianthar ṭhan lo a si ahcun a pa san ah khan a piangthar nain a tupa kha a pianthar lo si ahcun khuachia nih khan a philh in a philh kho ve hna lo i a vel a philh kho hna a dawt tuk ve hna caah khan a ven peng hna. Mah kha khatalei in chiatserhnak na ti hnga maw? Khuachia nih khan a siang ve bak hna lo. A rak hman vemi a tlangbawi phun an si caah a vel lengmang ko hna. Cucaah cun a hlan i khuachia hman tukmi innchungkhar khar in a chuakmi na si siah cun nan dihlak te khan nan pianthar ah hin hawi dang nak nakin a ṭha hlei khun. A ṭha hlei khun ti biafang hung cu hman awk zong cu si hmasa lo cu ka hngal lo nain hnam ngeimi le khuavang ngeimi innchungkhar chung na chuakmi na si siah cun na ca ṭha bikmi cu nan dihlak te khan nan pianthar peng ah khan a ṭha. Culo ahcun an ven khun hna lai i a dang nak nakin ka usaih deuhmi innchungkhar kha an si caah nan pi nan pu kha tlangbawi lian ngan a rak hmanmi a si caah khan atu na fa tiang kha khuachia nih mi a veng peng ti kha nan philh lo ding ah ka duhmi si. Cucaah cun hlan i dohdangh khuachia dohdangh pawl khi khuachia dohdangh a rak tuahmi hna tu na fa pawl khi an pianthar lo ahcun a tlau hna an tlau, cakei nih a puak hna, cencen hna hi ramlak hna an riak, zan thum zan li hna a zarh hna an tlau, cakei nih sa hna va bengh piak hna ti khi si. Kan khua zongah ngakchia pa te tlau i khi sau pian kan kawl le a donghnak ah kan hmuh ṭhan te hawi dah khua nan sak ti si cakei he khua kan sa i sa a ka bengh piak i kan ei hi ti te hna khi A taktak la ngaingai kanmah hna chan hmanh ah khan um rih mi si. Zeicahtiah cun pupa chan lio i khuachia nih rak hmanmi hna tu le fa hi a ven hna ning hi a hleice ti kha vun chim ka duhmi hnam kong ah mah cucu a vun fiang ko rua te ka ruah. Khuavang hnam. Khuavang hnam timi kha tlangpi kha nai khat. Khuavang hnam timi kha tlangpi nai khat i zeiruang ah dah hnam ngeimi tufa a hleice in Pathian theih kan hauh te cun Pathian na theih lo a si siah cun khuachia chiti thuknak kha na ton ṭhan sual a si siah cun thu san tuk in rian na ṭuan ṭhan sual ding kha saherh ngai na um. Cucu khuachia nih nu le fa tiang a kilven hna ning le a zohkhenh hna ning a si. Cun zawtnak te hna hi lungleng ngaingai si tak i sibawi sin i kan kal tikah zawtnak le ci le ruang hi zeitin dah um taktak tiah cun zawtnak nak nakin zeitindah ka chim lai tiah cun biadawh deuh in ka chim lai. Ṭhawn zawtnak kong chimnak cun ṭhawnnak kong chim ṭhan deuh ma zawtnak kha ṭhawnnak ah kan thlen lai, a ngei nuam deuh seh ti. Ana a sullam kha cu ai khat ṭhiamṭhiam lai. Paṭhawng chungkhur kha cu na pa hi paṭhawng a si seh cun a fa na ṭhawn lo hmanh ah atu silosile atu chin tal ahcun paṭhawng aa chuak ṭhan. Cun tha um kal ding si. Mui kan ti zong si le mui dawh fa le cu na fa a mui ai dawh lo hmanh ah na tu na fa khin mui dawh an ra chuak ṭhan tawn. Cu bantuk cun zeidah ka chim rih lai na cun aw ṭha ka ti lai i hlasak thiam cu na nupi aw chia em em in na vun ṭhi ding. Nan fale vialte kha aw chia dih sinah na tin phang ah next generation ah khan na pu a lomi na pa a lomi pa ṭha an chuak ṭhan kho ti kha chim ka duh i si. Cucu ci le ruang a umtuning Pathian nih thil a rak ser ning a si ti kha chim ka duhmi a si. I a ṭhalei khel kong kha ka chim i a ṭhalei khel kha cu nangmah nih khan vun i tahchunh ve ko law cucu ci le ruang nan i umtuning si. Cun cathiammi innchungkhar kha na si siah cun nan nu hi cathiam lo bakmi si nan i um i nan fale caan thiam lo zongah hmailei ahcun nangmah cathiam pa thluak bantuk a ngeimi tefa kha na vun ngei ṭhan. Cucu ci le ruang um timi a si ti ka chim a si. Cucu thil ṭhalei kong lawng te kha ka chim i kha bantuk khan a caan ahcun chiatnak lei zong ah hin a kal e ti ka chim. Tampi ka lawm. Kaka atu ka van halnak kha keimah zong khua tampi ka ruahmi cu pa pakhat nih nupi pahnih te hna thi tak cangmi mu mino te an si ti bantuk hna an fale hna hri hna nih an thah ti bantuk mu khi pawl hna ka zoh ti ah khin aziah hihi Pathian bia an ngai ṭung e zeidah a baumi si an innchung ah zeidah cang ti kha khua ka ruahter mi ko. Innchung ah hi pakhat kha hihi anmah hi ṭhingchuktu khi a ṭhat lei si lo ṭhalo lei a um lai ti khi ruahnak ngeiter. A ruang cu hiti ruah cu thihnak cu tabau a si ko kan ti nain nupi te hna pahnih an thih tak ti bantuk, fale te hna mah le mah hri van i thah ti bantuk he innchung ah kha zei keimah ka van ruahmi cu nu le pa chan i pi le pu chan i anmah le anmah cungah maw Satan chungah pekchanhnak maw an ngei maw chiat ni sernak le kong Satan nih a control mi innchung hna a si kho maw ti bantuk zong kha atu kha ka van chim duhmi cu a si. Mah kha zawn te khan biadang in vun chim ka duh ta te nih. Ah Zumtu le nganfahnak te ka ti lai. Nganfahnak ka timi cu zawtnak kong si kho, chiatnak ti ko. A zumtu le nganfahnak ka ti lai maw, suffering ka ti lai maw? Christian and suffering ka ti si ahcun zumtu a piangtharmi hi ziah kan awl a ṭam, cun ziah kan ti a hal, ziah ca kan thiam lo, ziah kan dam lo, ziah hawi kan bang lo ti. Nang le kei cu Pathian si u selaw, nang le kei cu Pathian si u selaw zeitin na kan tuah ngai te cun a kan zummi paohpaoh hi ngandamnak kan na pek hna. Keimah zong hi Pathian si ning law a piangtharmi paohpaoh cu ngandamnak chachin kan pek hna. Zeidah kan pek rih hna hnga? Rumnak kan pek rih hna hnga. Cun zeidah kan pek rih hna hnga tiah cun chaw le va zong tampi kan pek hna hnga. Piangthar fale paohpaoh hi ca kan thiamter dih hna hnga. Mah cu Pathian hei si ning law nangmah zong na seipui in cu si ding cu. I piangthar paohpaoh kan ngan a dam i kan hlawh a tlin i kan fale caan thiam a si si ahcun zumlotu vialte nih hin Pathian an thei dih hna. Pathian an thei dih hna i zei ruangah dah Pathian an theih dih hna? Zei ruangah? Zei ruangah dah piangthar vialte hi kan hlawhtling seh, ca thiam u sih, kan ngandam dih seh law piangthar lo vialte hi an kan zoh lai i piangthar ah an i cang dih lai. Zei ruangah dah piangthar lo vialte piangthar ah an i cang dih lai? Zei ruangah? Hlawhtling Makhatte kha Pathian nih a duh lo taktak mi si. Pathian nih a duh bak lomi cu thluachuah ruah le ngandam ruah i amah a zummi le a zulmi cung ko ah hin Pathian hi a di a riam lo. Mah cun piangthar hi kan si zong a fa a hauhnak cu amah Pathian sinak taktak hi vawlei nih a hmuh i amah Pathian sinak taktak ruah ruah lawnglawng in an bia kan zumh khawh nakhnga ding caah piangthar hi hrem zong kan hauh khun hlei cenak le kan mui zong te na chiat khunnak le kan pianthar bu i kan rawl hna ṭam lengmang nak hi Pathian sinak a langh khawhnak caah a si. Piangthar paohpaoh hi rum dih usih, piangthar paohpaoh hi kan aw ṭha dih seh, vawlei hi piangthar nih ṭem usih law mi vialte Pathian lei an kal lai, zeiti ruah dah an kal lai? Thluachuah hmutu an kal lai, a Pathian sinak vialte ai thup lai. Hi ruangah hin piangthar hi kan rawl a herh ahcun ṭam ko seh, kan si zong phak ko seh, a zawt zong zaw ko usih. Macu hnu lawnglawng ahcun a Pathian sinak hi fiang tein a lang lai. A Pathian sinak hngalh taktak buin zumlotu nih Pathian an zumh lai ti kha ka hmaisa in chim ka duh. Job kha van kau ta hna chikkhat in Satan theology kan van zoh ta lai. Te si vun vun ka rel piak ta maw? Satan Satan theology hi nan vun theih bak ding ah ka taktak i Satan theology hi zeidah si? Theology ti cu Pathian kong ti si. Satan nih piangthar le Satan nih zumtu le Pathian le thluachuah hi zeitindah a kan hmuh ning si? Hika hin Pathian, hika hin zumtu, hika zei? Chuah. Pathian zumtu zei? Thluachuah. Hihi Satan nih zeitindah a hmuh ning a si ti hi zoh ka duh a si. Job cu kan hmu maw? Job cu kau fawi ti sam pawng a um lai. Kha Zaangfahnak tein nan vun kan rel piak kho ten kan rel lai cun relnak pakhatnak te khan kan rel ta lai. Pakhat paohpaoh nih. Pakhat a hme a ngan pakhat ma? A ngan pakhat a hme pakhat. Uz ram ah hin mipa pakhat a min Job a simi a rak um. Cu pa cu soisel awk um lo, miding, Pathian a ṭih i ṭhatlonak kha a hrialmi a si. Kha cun Job hi mi zei a si? Job hi mi zei a si? Pathian ṭih ti hi na hun philh lo dingah ka duhmi cu Biakam Hlun i Pathian ṭih timi hi Biakam Thar he zeitluk in dah zei he dah biafang ai lo mi si tiah cun Pathian a ṭihmi ti Biakam Hlun na hmuh paoh ah hin Biakam Thar cun spiritual man ti he a khing. Thlarau mi. Thlarau mi ti he khan a khing na duh ko lai ti kha ka chim duhmi si. Biakam Hlun ah cun thlarau mi ti hi rak hmannak nakin zeidah rak hman ahcun Pathian a ṭih tiah an rak ti hna i Pathian ṭih ti cu Biakam Hlun biafang a si i. Biakam thar ah zei biafang dah hman? Biakam hlun i Pathian ṭih ti le biakam thar i ai tlukmi biafang cu zei? Thlarau mi wingin lu ti he khan ai tluk kha nan van philh lai lo. Job cu Pathian a ṭihmi thlarau mi bak a si. Cun mei kha van zoh ta hmanh u sih. Relnak paruknak kha a tanglei relnak paruknak kha a cunglei kha cu a ngeihmi a chia pawl khan si kan ruat lai. Relnak paruknak te kha. Cun Pathian fapa hna cu Bawipa hmai i an chuah ni a hung phan i Satan zong an sinah cun a ra ve. Hodah Pathian hmaika chuak? A fapale. Pathian fapale hna kha an chuak i cu Pathian fapale hna sinah cun hodah chuak ve? Satan. Satan a chuak ve. Satan ti cu zeidah sullam si kha? Pathian a dotu. Pathian ral, Pathian a dotu tinak si. Satan hi Satan hi a min tampi lak i a min pakhat a si. A min hi a character an si. Satan cu cu hna lakah cun a chuak ve. Relnak pasarihnak. Bawipa nih Satan cu a thawh i, Khuazei in dah na rat? tiah a ti. Satan nih cun a leh i, Vawlei cung khuazakip i kaa chawhnak le kaa lehnak in, tiah a ti. Relnak pariatnak. Cun Bawipa nih Satan cu a thawh i, Ka sal Job hi na ruat bal maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhat lonak aa mer, a mertakmi hi an um lo, tiah a ti. Kha ai lawm. Pathian nih Satan a hmuh tikah bia a halmi cu vawlei i ka mithiang zumtu tampi lakah Job hi na ruat bal maw tiah a ti. Ah ruat bal e tiah Satan nih a ti. Pathian nih Job kong a chimmi cu Job ka fapa cu keimah a ka ṭih i ṭhatlonak a hrial i a ding a fel bakmi a si kha na ruat bal maw na hmu maw a kong na ruat bal ko lo maw tiah Pathian nih ai chawr tukmi Job kha khoika dah chuahpi? Khoika dah chuahpi? Satan hmai ah chuahpi. Aho hi dah nganfahnak a tuar tawn tiah cun Pathian nih ai bochanmi le ai chawmmi lawnglawng hi nganfahnak an tuar ti hi na vun philh lo ding ah ka duhmi si. Nang nganfahnak na tuar lomi hi thluachuah ka hmu ti lai ci. Pathian nih an seihchiah lo tuk atu tiang na rawl ṭam bal lo nak hi rawl ṭam ter ahcun Pathian hmual pho phun mi si caah rawl khim tein an pek ti a si kha na philh lo ding ah ka duh. Kan nih lei ruah ding ahcun kan rum le kan pawkhim le kan dam ah hin Pathian mi hmanh ah kan vai lo a rak si lo ning hin yong pian bak si. Zeiruangah dah Pathian nih Job hi Satan hmai ah a chuahpi ti cun zumtu mithiang tampi lakah ai chawr bakmi a si caah Job kha vun lak i Satan hmai ah chuah hi ka fapa kong hi na ruat bal maw tiah Satan hmai ah khan a mithiang pa Job kha a vun chuahpi. Ar kan rak cukter ah hin nan ar lak i chuang kau pipi khi maw cuk ah nan vah pi maw nan ar lak i chuang minung mi cak bak mi kha dah inn lak ah nan vah pi tawn? Ar kan rak cukter ah khan ar tampi kan ngei ar le kawng cu tampi kan ngei na ar hi kawng lakah a ṭhawngmi kha maw inn lakah na vah pi maw a dermi kha dah inn lakah na vah pi? A ṭhawngmi lawnglawng inn lakah kan vah pi. Mi ar he kan cukter hna zanlei cu a lu thi he an ṭin. A lu thikhat te a hung ṭin kha maw a hung ṭinmi ar kha maw ar ṭhawng si maw a thi pakhat hmanh a chuak lomi kha dah ar ṭhawng si? Mah cun Pathian le thluachuah le Satan kong ah hin na fian a biapi ngai. Nang cu na nu zong ah thi chuak bal lo ti. Tu tiang ho zong nih ning ti bal lo. Na paw zong khim zungzal. Cun na ngan zong a dam ngai ngai mi zeidah na si? Aa ning kan tahchunh si ahcun vahpi tlak lo. Cun mi he cukter awk zong a tlak lo i chuak kaupi arpi farual hram i a um sawsawh mi lawnglawng a si. Cu a rak si cu kan rak hngalh lo cang si cu a re theimi hi Pathian nih ai chuangmi tu pei rak si ko cu. Kanmah pawl tu hi Zeihmanh a si lomi, a piangthar menmenmi, Pathian hman tlak lomi kan si ko hi. Kan rawl rak ṭam bal lonak, kan ti rak hal bal lonak hi thluachuah kan rak kuan kan rak kuan hi inn lak vahpi tlak lo, mi he san rak ngam lo, san rak tlak lo mi pei kan rak si ko hi ti hi na fiang ngai ngai ka ruah. Cucaah cun Job hi zei ruang ah dah Pathian nih Satan hmai ah chuahpi tiah cun Pathian nih ai bochan tuk i a uar tukmi si caah zapi hmai ah chuahpi rak tawng rak tawng tuah tesa ko lai lo tiah ai bochanmi a si caah kan a si. Pathian nih Job cu Satan sinah a chuahpi a kong na ruat bal maw tiah a ti. Relnak Pahranak hi relnak pakua le pahra hi Satan theology cu si. Kha vun rel ta hmanh. Khi tikah Satan nih Bawipa cu a leh i, Job nih hin Pathian cu a lak in maw a ṭih? Kha zeitin Pathian nih Bawipa Job nih hin a lak in maw an ṭih tiah a ti. A sullam cu ṭihtlak na si caah an ṭihmi a si ṭung lo. Thluachuah tampi na pek caah pei man phalh ruangah pei an ṭih ko cu. Mah cucu zei a si? Satan theology a si. Kha vun rel rih a tanglei te kha. Amah le a inn le a ngeihmi vialte cu hau in na kulh hna lo maw? Kha a ngeihmi le a chaw le va hau na kulh hna lo maw ti cu him tein na pek i thluachuah tampi na pek i sathil run na pek i fanu le fapa na pek caah pei thluachuah tam tuk na pek caah pei an ṭih ko cu ti si. Satan theology cu zei na si? Thluachuah ruang i zei? Pathian ṭih. Thluachuah ruang i zei? Pathian a ṭihmi le a biami si hi Satan theology bak si. Cucaah cun nai hawng i YouTube i sermon na ngeihmi hi cuai rak thlai hmanh. Jesuh kha co law na rum lai, na dam lai tiah na theihmi sermon hi Satan theology he an neihmi sermon hmanh a si sual ma ti hi chim ka duhmi si. Satan nih Bawipa a lehmi cu Job nih an ṭih tikah hin ruang loin maw an ṭih? Thluachuah tampi na pek caah pei an ṭih ko cu. Thluachuah tampi na pek ruangah an ṭih ti hi Satan nih Job a hmuh ning a si. Relnak a tanglei tu rel dah hmanh thei thei khat na. Nangmah nih a kut rianṭuannak cu thluachuah na pek i ram chungah hin a ngeimi thil cu an karh. Sihmanhsehlaw atu cu na kut hei chuah law a ngeimi thil vialte hi tong tuah na hmai hrimhrim ah an bawlpamh ko lai, tiah a ti. Pathian nih Job Satan nih Pathian a lehmi cu Job nih a ngeihmi thluachuah vialte khi lakpiak dih law zeitin thluachuah vialte khi lakpiak dih law Job nih chiat an serh ko lai. Job nih an ṭihnak le an biaknak thithang cu ngandamnak na pek, sathil run na pek, thluachuah tampi na pek ca pei Pathian an ṭihnak a si ko cu ti. Cucu zei theology na si? Satan theology a si. Nang dah nihin ni Pathian na biaknak hi na ngandam caah si maw? Fanu le fapa he na um caah si maw? Nai lawmhnak a ruang hi hawinak in na dam deuh caah si maw? Ti na lungthlim tein Pathian nih an pek caah Bawipa ai lawmmi na si ahcun aw a Pathian sinak ruang ah si loin thluachuah a ka pekmi ruang i ai lawmmi ka si ti kha i hngal law thluachuah pek ruang i ai lawmmi cu ho theology a dirmi na kan si Satan theology ningin Pathian a biami kan si ti kha na philh lo dingah ka duhmi si. Hiti a ti tikah Pathian nih a lung a fak tuk i thluachuah ruang i biak cu Pathian lung lung ah a duh bak lo. Atu ah nu le va kan um hna i a tam deuh cu nu le va kan si hna i nupi fate le nupi va pasal a ngeimi kan tam deuh i nu le va ka tahchunh lai ho na ka tahchunh lai te cun Sungsung nu le pa an ka vun tahchunh lai. Sungsung nu nih hin Sungsung pa a ngan a dam chung le lahkhah ṭha te a ei chung paoh kha daw sehlaw a dam ti loin a hung dam deuh lo le a la kha a vun ṭhat deuh lo khan kaltak ding khi siseh law sungsung pa ca cun a na taktakmi dawtnak le umpinak si. Pa nih kan huat taktakmi cu kan ngeihmi ruang i nu nih rak duh. Kan dam ruang i nu rak duh i kan sinak taktak ruangah si loin chaw le va a ngeimi an si ruang i nu nih duhmi si cu pa nih kan duh lo taktak cu bantuk cu nu zong nih an duh ve ṭhiamṭhiam lo. Pathian zong nih a duh bak lomi cu hi a thluachuah ruang i amah a zulmi cu paohpaoh an Pathian hi a di a riam lo. Biakam thar tahchunhnak kha ka vun la ta lai i voikhat cu Jesuh nih chang panga le nga pahnih a karhter i khim tein an ei. A thaizing ah khan minung tampi nih an zulh i a hei mer i mipi a timi hna cu ziah nanmah rual hi nan ka zulh peng. Nan ka zulhnak a ruang hi chang le nga tampi nan ei caah nan ka zulhmi a si tiah fak in a rak sawm hna i Jesuh zong siseh, Biakam Hlun zongah siseh Pathian nih a rak duh lo taktakmi cu thluachuah ruang i Bawipa a biami le a zulmi si hi Pathian ai cenat lo taktakmi, a duh lo taktakmi zulhmi a si. Cucu Satan theology a si ti kha chim ka duh i Satan theology a hmaan lonak hi Pathian nih ka te bia duh. Na theology hi a tlau bakmi si. Pathian le zumtu kan i pehtlaihnak hi thluachuah ruangah si lo, keimah Pathian ka sinak ruang bak ah Job nih a ka ṭihmi a si le si lo hi tette piah ka duh i vung kal law a ngeihmi vialte kha vung lakpiak dih law a fanu a fapa vialte vun lakpiak dih tiah a ti i a vung kal ciammam i a tuurun le a fanu le fapa vialte kha an thi dih. Relnak men kan zoh ta hmanh. Relnak 21nak kha relnak Job dal kha relnak 21nak. Cun aa thawh i ka nu paw chungin taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Kha ka nu ka chungin taklawng bak in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Kha Job nih a ngeihmi vialte a dih tikah a thinlung ah zeidah chuak ti cun a nu pawchung in a chuah lio te kha lung ah chuak i Bawipa kan nu pawchung ka rak chuah lio ah hin caw pakhat zong kai chuahpi lo i kalauk pakhat zong kai chuahpi lo i taklawng in ka chuak i ka hung cu zai satil nu le fanu le fapa na ka pek i nangmah pekmi an si caah na lak ṭhan zong hi nangmah nawl ṭhiamṭhiam a si. Na ka pek ruangah le na lak ṭhan ruangah le ka ngeihmi vialte cung i nawlngeitu Pathian na si caah na min thangṭhat si ko seh tiah a ti. A tuahmi vialte kongah Bawipa thangṭhat i Satan theology a palhnak kha thangṭhatnak in Job nih a langhter. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Na zawt tik i Bawipa na thangṭhat ah khin Satan a ning a zak taktak. Na zawt i na zai ah khin Satan theology a hmaantertu na si. Atu ah hin Satan nih a ṭhin ah a kan luai kanmah rual hi. A ṭhin a kan luai i zei ah dah a ṭhin a kan luai tiah cun hi kanmah zumtu le Pathian kan i pehtlaihnak a ṭhin a kan luai. Pathian rian an ṭuannak cu Pathian nih thluachuah a pek hna caah si, ngandamnak a pek hna caah pei Pathian an biak ko cu tiah Satan kan ralpa nih hin Pathian le zumtu kan i pehtlaihnak hi a fiang kho lo i thluachuah ruah Pathian na zulmi an si tiah Satan nih a kan hmuh. An ngan a dam ca pei biakinn an phak ko cu thisen thisen an tian pei an peknak kha cu an pawkhim ca a si an ngan a dam ca a si tiah Satan nih a ṭhin a luaimi minung kan si. Cucaah na paw a ṭam ve bak i na zai ah khin hodah na chawkhan? Na zawt i na tawh ciang ah khin aho theology a hmaannak kong dah na aupi? Rin philh bak hlah law na zawt i cancer na ngei zong i na dam lo lio Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Damnak a ka petu zong na si, fahnak chungah luhnak nawl a ka petu zong na si caah na min kan thangṭhat na ti ah hin ho ning dah zah? Makhatte kha vun philh hlah ti. Mehi biatak hi pei hlan zumtu nih an rak theih i vai hling cung i an thlai hna zongah hin mei nan rak hrem hna i datsi nan rak khangh hna zongah hin Bawipa an rak thangṭhat ṭhiam. Chiandeih ka chung an luh lai zongah hin Bawipa thangṭhatnak ka caan an hmang i chiandeih rawl le sahrang rawl an rak i cang. Nihin zumtu cu thluachuah kan thi. Nihin zumtu nih kan zulhmi hi Satan theology nih a nawlnok dihmi zumtu kan si ti hi sim ka duhmi a si. A biapi taktak. A ngeihmi vialte a lak dih tikah Job nih Pathian a thangṭhat ṭhiamṭhiam i Satan a ning a zak taktak. Sinain ai cen a ṭhiamṭhiam lo. Zeitin dah ti tiah cun relnak palinak kha van zoh ta hmanh. Dal hi relnak palinak kha. Khi tikah Satan nih Bawipa cu a leh i, Cuar, cuar, cuar caah cuar, mi nih cun a ngeih, a ngeihmi vialte cu a nunnak caah cun a sian ko lai dah. Kha, mah cucun zeidah sullam si na fiang ma? Cuar caah cuar, mi pakhat nih cun a nunnak caah a ngeih vialte a pek ko lai dah tiah ti hna cu. Job Thangthang cu a cuar ngaingai na tawng lo i na lakpiakmi cu a satil run le a fanu le fapa lawngte an si caah chiat an sak rih lonak a ruang hi amah ngaingai na thih lo caah a si tiah Satan nih ai cen a ṭhiamṭhiam lo. Pathian nih khan Satan a palhnak kha bia a vun duh ṭhan i a si siahcun Job hi a lu in a ke tiang fahnak va pe law a nunnak tu na la lai lo a ti i Satan kha zalonnak a pek ṭhan i relnak nih khan zoh hna hmanh relnak pasarihnak kha. Cuticun Bawipa hmaika ah cun Satan cu a chuak i fih a nungmi hma in Job cu a kechik in a luthluk tiang a hrem. Cun amah le amah i huan ah aa pek. Pei pahau. Pei pahau si. Pei pahau kha aa lak i vutcam lakah a ṭhu. Kha a lu bakin a ke tiang hma tein a khahter i a tha zong a that, a hma zong hi a luan in a luang i pei pahau ti cu tlak um kan tuahmi hi tlak um kan rak tuahmi hlan lio fang kan rak leunak tlak um kha a khuai ma cu a kuaimi cun a hma kha a huah. Cun a celh lo i vutcam ah khan a thak tukmi kha dai seh ti vutcam ah khan amah le amah kha Pathian minung pa thlarau pa hi ai polh. Zeiruangah dah Job hi nganfahnak a tuah? A nu le pa chiatsaknak ruang a si. A pu le pa ṭhatlonak tuah ruang a si. Zeiruangah dah Job hi nganfahnak a tuar? Job nih nganfahnak a tuarnak a ruang cu Satan a ning a zahnak hnga ding caah Pathian nih tinhnak nganpi he nganfahnak a tuarter. Cucaah vawlei ah hin zumtu na unau khatkhat kha nganfahnak a tuar tik ee a pu tuahsernak si tiah maw bia ka ceih lai ci nang na ṭuan ko si lo. A ngan a fah tikah a pu nih a pa nih hringtu pi le pu nih an tuahsernak a ṭhat lomi tuahsernak ṭhalo an rak ngeihmi kha an tu le an fa cung a tlung tiah maw biaceihnak hi va ngei tawn lai ci. Pathian nih program phun a ngei tawn hi na van philh tawn lai lo ti hi chim ka duh. Relnak pakuanak kha van rel ta hmanh. Pakuanak le pahranak kha. Cun a nupi nih amah cu a thawh i, Na tlinnak cu fek tein naa tlaih peng ko rih lai maw? Pathian cu volpam law thi ko cang, tiah a ti. Sihmanhsehlaw amah cu a thawh i, A hrutmi nu bantukin pei bia na chim cu. Pathian kut in ṭhatnak kan hmuh kan hmuh i ṭhatlonak zong kan hmuh awk a si hnga lo maw? Tiah a ti. Kha kha zoh law hi vialte ah Pathian nih Thil vialte ah hin Job nih a ka in sualnak a chim lo. Kha vun ka zoh piak hau lo. Ka. Kan nupi le zong mihrut biachim in bia nan chim lo ding kha biapi ngaingai. An pa hi a san vialte tlang dih. A fanu le fapa vialte an thi dih. Macu pin ah cun a lu in a ke tiang hma lawng a khat i a kut ah hin zeihmanh a ngei ti lo. Satil zong a ngei lo, fanu le fapa zong a ngei lo. A ngeihmi cu a ngeihmi a ngan a dammi cu a nupi lawng a si. A kam te a ṭhumi a nupi lawng lawng kha Job nih a ngeihmi si i hnemtu dang zong a ngei lo, thloptu zong a ngei lo i a dawt bakmi a nupi ai bochanmi nih zeitin tiah cun kha atu na Pathian biak le na umtu ning hi kan hmaan ti lo hi ta na fanu le na fapa vialte a la dihtu Pathian hi biak a tlak maw? Na saṭil vialte a la dihtu Pathian hi biak a tlak maw? Biak a tlak ti lo caah Pathian hi chiatserh law nangmah zong thi law ko hen tiah a dawt bikmi a nupi nih a hun ti. A nupi hi khoika lei dah ṭan? Satan. Satan theology fehter. Kan nupi le hna i ralring bak u. Hlawh kan tlin ahcun kan nupi le cheukhat cu ramlak kan vak i saruak te kan hin put ahcun i sakhi te kan kah ahcun nan kan don ding mak tak te. Inn chungah kan lut leng ah kan chuak i sa nan so phanzi nan tuah sakhi te he sakhi ruak te kan tlin ahcun kan pa he a ba tuk na ne ama cun ama kal a va kah ko ai tiah. Sinain sakhi ruak te he inn kan phak ahcun nan i nuamh ning cu nan taw nan i per le rak phak ding kio le men lo taktak. Sinain sipuai kan tuah kan khuasaknak te kan ti caw te ram te sipuai kan va tuah kan sungh siah cun zan ah nan tlok chun ah nan tlok nan tlok hlawhtlinpi awk cu nan ṭha ngaingai hlawhtlin lopi awk i a ṭha lomi nupi kha Ngandampi ahcun nan ṭha ko ee. Ngandampi awk cun kan nupi le nan ṭha ko. Kan ngan a dam chung le kan cabuai cung i thingthei tete le me um chung cu simpi ko ti. Sinain cabuai cungah me kan vun chiah khawh ti lo, sa kan vun chiah khawh ti lo, kan bank ah phaisa um ti lo ah khan cun nan zia kha thap khat hnu thap khat in Ralrin Nganfah lio i a zaimi paohpaoh cu mihrut kan si. Rawlṭam lio le nganfah lio i Bawipa hi kan cung a timi hi mihrut kan si. A fiang maw? Zeiruang dah kan hruh tiah cun zeiruang dah kan hruhnak cu si? Kan hruhnak cu Pathian sinin ṭhatnak zong kan hmuh awk a si i zeizong dah kan hmuh awk si? Nganfahnak zong kan hmuh awk si ti na hngalh lo caah mihrut na si. Cucaah cun Job nih an nu timi cu ka dawt te zeiruang ah dah mihrut bantukin bia na chim ee? Mihrut bantuk biachim hi na fiang ko lo mei? Thluachuah lawng i a viu a raak i rawlṭam i a tlokmi ka ko hi mi zeidah na si? Mi zeidah na si? Na hruhnak a muru a san cemnak cu Satan theology a dirpitu na sinak kha na hruh cemnak a lawng si. Mifim mi cu nan rawl a ṭam zongah Hallelujah Bawipa kei cu na mithiang ka si na mithiang pa hi na mithiang nu hi rawl ṭamter na ka senh siah cun na min thang kan ko si ti a ti thiam a rawl ṭam zongah Bawipa thangṭhat lai a paw thim zongah a Pathian a thangṭhat lai Pathian a thangṭhatnak cu a paw le a ril ah si loin amah Pathian biak tlak a sinak ah khan Bawipa a biami kan si ko a si ti hi chim ka duhmi si. Cucaah Job nih nganfahnak a tuarnak a ruang hi ai tinh cemmi cu Satan ningzahter awkah Job nih nganfahnak a tuar ti kha khi hun chuah ka duhmi cu si. Cucaah nganfakmi le hawi a bang lomi, mit a ngei lomi, kut le ke a ngei lomi, hawi a bang lomi na hmuh hna tikah hin maw Pathian airawl in biaceihtu na si sual lai ci? Mit hawi bang lo na hmuh ahhin na kaa kha na chim lo ding na chim sual lai ka phang taktak i na vun zoh le hawi bang lo na vun hoih hrimhrim hlah Nangmah nih zeidah na hngalhmi um? Atu le a mit a caw ko lai te sertu Pathian um i a nu sual ruang a pa sual ruang ti maw ti ci ciat lai ci nangmah cung tuah Pathian thinhunnak a tlung sual lai ti kha zumtu le nganfahnak kong ah chim ka duhmi a si. Cunak hmanh in a phi vun chuah ka duhmi cu na pianthar hnu i kan pianthar hnu i a ngan a fakmi hi Pathian nih ai bochan deuhmi mithiang a si ko. Nang na ngan fah bal lomi hi i celat awk a si lo. Na rawl zong a ṭam bal lomi hi celat awk na pianthar hnu zong i nuam em em in na nun peng rihmi hi nun man ngei lo piangthar sawhsawh na si ti ko. Pathian minung cu a rawl zong a herh ahcun a ṭam awk si. A lungre zong a thei awk si. A ngan a fah tu ah khan aw Bawipa na ka hman cang lai maw? Ni ni tiang a ngan fak lomi phaisa cungah ai liomi ni nem tangah khua sami retheihnak tong bal lomi cu pian cu na piang thau nain van hi na kai sawhsawh te lai i zeihmanh na nun chungah Pathian ca teminnak a tuar manh lomi si hi cenak awk cu a um lo taktak ti tu kha na philh lo ding ah ka duhmi si. Mah cun tampi hmailei kar kan hramnak kha a kan thlen lai. Voikhat cu Jesuh le zultu an i zul i mitcaw pakhat an hmuh i Bawipa, mihi mitcaw pa te hi amah sual ruangah maw si, a nu le pa sual ruangah dah si ti a pahnih te nan palh lai ti. True or false kha Jesuh khan pek. A phi pahnih cu a luai lo pakhatnak cu amah sual ruangah a si lai. A pahnihnak a phi cu amah sual ruang i a si lo si ahcun techa ko a nu le pa sual ruang a si lai. Mah pahnih an Bawipa a thim. A phi nan ka pekmi a pahnih te hin a palh lai. A nu a nu le pa sual ruang zongah a si lo. Amah sual ruang zongah a si lo. Zei ruangah? Pa sunparnak caah a mit a caw ve. Pathian thangṭhat Mah cun nganfahnak, mi nganfahnak na hmuh tikah hin na thinlung zong an nuam bia na chim sual lai ti. Na kaa cu pahnihnak si. Na kaa in na chim hlan ah khan thinlung in rak chim cang tawn i na thinlung hrimhrim in mi bia na ceih sual lo nak hnga ding kha Laimi cu ruang in nan kal zong ah hin pangken ah ṭhut in khik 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 tiah hika hin an fapa maw an fanu maw an ṭah lio ah Lainu ruak hum cu pangken ah capo a rak sami an thihnak kong bianuam a rak saimi nan si. Nan hruh taktak si. Laimi hi na ruak in kal a thiam lo cemmi kan si lai tiah ka ruah. Hika maw ka ṭa te ka fanu te te an ṭah lio ah khika khin te sawng an rak tlawng ve i mah cu le sawng tlawngnak hmanh a sual chin rihmi cu mi hna chung mu A ṭa kha na thei maw? Kan hnu le khan thi cang kha. A pu kha nai ni ah thi ṭhan kha atu hi pathumnak si. Hei ti, na hei chim duhmi cu indirect khin mi hna chung hi cun an pu kha na thei maw? Kan ngakchiat lio ah a rak cang tuk cangmi cu amah zong thingkung a rak tla i a phei khiak i sau tuk a rak Na hei chim duhmi cu mi hna chung hi mi vanchia hrimhrim an si ti khi indirect khin na va ceih cu Job dal thum relnak hei ruk hmanh va za tung lo ah khin mi kong vialte cu na va na va bai hat i ruak in ahcun na va phon tawn a poi taktak si. Pathian minung hna Pathian rian hi maw sang i tim in biaceih tu ah cang sual lai ci ti hi chim ka duhmi si. Job hawi le pawl an ra i Job an thawhmi cu palhnak na ngei ko lai, Pathian nih hin na ding nan fahnak an tuar bal lo tiah an ti. A donghnak ah Pathian a thinhung tuk i ka problem a thei lomi na hawile cung i chimhhrinnak a tlun lonak hnga ding caah nangmah tu nih thla cam piak hna law. Pathian minung hna nganfahnak hi tampi a ngei. A taktak ahcun Khrihfami nih kan herh cemmi hi thluachuahnak in retheihnak a si. Atu i vawleicung pumpuluk hi Khrihfami hi kan i ṭhang i revival a tlun khawhnak hnga ding caah thluachuah a si lo. Zeidah kan herh? Hrem kan herh. Teminnak kan ton lo ahcun vawlei Khrihfabu hi revival taktak a tlung in Khrihfabu ai ṭhang kho ti lai lo. Khrihfabu ai ṭhang khawhnak hnga ding caah hrem le nganfah kan hau. Kan ngan a fah ruangah ai ṭhang phun dirhmun a phanmi kan si. Pathian. Pathian minung hna nganfahnak hi tinhnak tampi a ngei. Kan sual ruang zong ah cun a si caan a um, chimhhrinnak in harnak kan ton caan zong a um, nu le pa tuahsernak in kan ton caan zong a um lai. Sihmanhsehlaw a tampi cu an si zungzal lo ti kha na hngalh lo caah mi nganfahnak na hmuh tikah hin maw bia si lo si lo chim ko ti ti kha chim. Siahcun thluachuahnak kan vun ngei hna lai. Kan thaw kan vun chuah ta hna lai. Kan vun thawk ṭhan te hna lai. Cun zun duhmi hna kan inn salai kan zun kan zung hna lai. Siahcun kan vun peh hna lai. Biahal ding te pakhat te an biahalnak pakhat te a ngei. Cu biahalnak cu zei a si tiah cun minung hi kan thih tikah kan thih tikah ka ti lai maw? Minung kan thih le kan nun hi ruah lo piin Silo sile a caan hlan ah kan thi tawn tiah an timi hi a hmaan maw tiah a ti. Mah cu tawi tein nan chim ta ka duhmi si. Minung hi kan thih caan a cut hlan ah ruah lo piin a caan hlan ah kan thi ko ma? A question a fiang lo. A question cu sikan na ngeih lo ruangah na chan a tawi kho maw? Tawi kho. Na chan tawi kho maw? Tawi kho. Cun na chan a tawi khawh si ahcun na sikan na ngeih lo ruangin na chan a tawi a si si ahcun na chan saunak hnga ding ca zeidah na ngeih hau? Sikan ngei tein um si ahcun zei lai? Na chan sau lai. Mah cucu a si maw tiah kan hal hna. Si. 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 A si. A si, si. Si lo. Mah kha pahnih leng kha cu ti ti lo ve. Ah. Van zoh ta ka duhmi cu kan thih ni le caan le kan chan tawi le sau kan chan a tawi le sau hi kanmah sikan kan ngeih le ngei lo le kanmah ralrin tein kan nun le kan nun lo cungah rak i hngat siseh law kan nunnak hi ho kut ah dah um lai? Kan nunnak hi ho kut ah dah um lai? Kanmah kut ah um lai. Ṭha tein na nunnak na hman thiam cun saupi na hman lai. Ṭha tein na hman lo ahcun tawi tein a liam ding a si caah kan nunnak hi ho kut ah dah um tinak si lai? Kanmah kut ah um tinak si hnga. Sinain kan nunnak hi ho kut ah dah um? Amah Bawipa kut ah ummi a si kha nan philh lo ding ah ka duh. Ah Salm chikkhat te van zoh ta hmanh u sih. Salm 139. Salm 139. Salm 139. Relnak, relnak kan thawk lai, cun relnak 14 in kan thawk hna lai. Hi bantuk thil khuaruahharmi thil ruangah hin nangmah cu kan lawmh. Keimah kong hi khuaruahhar a simi thil le nangmah nih na tuahmi thil khuaruahhar a simi hna kong ah hin kan lawmh. Kha, mah kha zei dah si tiah cun Bawipa nang cu kan thangṭhat lai zeicahtiah cun khuaruahhar ah amah bia ning ka leh siah cun ṭihnung tuk le khuaruahhar tuk in na ka ser caah na min kan thangṭhat lai. Paul ah zeiti? kha a chim duhmi cu na ka ser tikah hin ṭihnung ti cu aya a mi chiat ka ṭih ti khi si loin kan i dawh ning hi a lian a ngan tuk i dawh tuk in le lian ngan tuk in le khuaruahhar tuk in na ka ser caah na min kan thangṭhat lai ti ding. Voikhat cu sianginn kai lio ah hin kan hawipa pakhat hi exercise tuah ngai mi pa a um i cu exercise tuah ngai mi pa cu Pathian minung ngai khi si. Bible siangkai an ti cu mi sui tete khi kan hmang tawn i hawikom tete a mit hawi a bang deuh lomi, a lusam hawi a bang deuh lomi, a hna mit hawi a bang deuh lomi tete ha tah tuah i mi capo a hmangmi khi an um tawn i An hawikom pawl kha hawi an bang deuh lo nakin an i soi, an i capo a cun mah hi Baibal cacang hi ai put i ziah nangmah hi na hawinu na soi Pathian nih khuaruahhar tuk in na dawtu na sermi sin na hmu lo ziah nangmah hi soinak nawl na ngei maw ti vel bak in a zuam. Ziah Pathian nih dawh tuk cio in a kan sermi minung hi Nuamhnak men ah na hman. Ziah a mit hi capo ah na sau. A mit hi Bawipa sermi si. A hna hi Bawipa sermi si. Ziah na hawinu na hawipa hi capo le nuamhsaihnak ah na hman tiah ti Bible ai putmi cu Salm 139 rel in a theimi hi a put i mi a soimi paoh kha a va sawhpiak hna i heh tiah a herh ning paoh in i ti ding ah khin a ot hna. Ruah lengmang tikah hin a ṭha ngai in kan ruah i kannih kan ngakchia lio ahcun Christmas le kum thar kan rak tuah le kan rak tuah le cun kebei nawl hna kan rak cawng i khual hna kan rak cawng hna cun hawi a bang lomi kal hna kan rak cawng hna i tukum kan Christmas cu a nuam taktak kan ti. Zeidah nuam kan timi cu si mi bang lo cawn kha mi bang hawi a bang lomi hna nun cawn kha kan khua Christmas cu nuam tak kan rak timi khi si. Lamkaltu chan ah rak um selaw thah dih ding kan rak si hnga. Ananias le Sapphira nih lih an vun chim i an thih bantuk phun khan thihter ding khi rak si selaw Christmas ah khan Laimi vialte kan dihlak in thah dih ding khi kan rak si hnga. Asinain Bawipa cu bia ngeitu Pathian si caah kan nunnak kan cu a si. Cucaah na minung hawi hi zeitik hmanh ah a mui, a sam, a kut a ke pawi a bangh lonak kha capo ah va sang tawn hrimhrim hlah ti zong kha ralrinnak kan pek kan duhmi a si. Voikhat cu khual kan tlawng i ka rak tlun lei ah Hakha phak lai ah khin ka ngakchiat lio te i rang kan rak khal ṭimi pa ka pa rang ka rak khal ve cu cun pastor pa rang a rak khal ve mi pa nih keimah nak upa deuh pi khi si anih cu ti khua zoh ah hin khika hika lei a zoh duh siah cun amah hi hika lei hi a her i sir in khua zohmi khi si. A mit kha a khua zoh ning hi ti dir siah cun a hmuhmi hi hmailei hmu lai lo i a sir lei hmumi khi si. I keimah na upa deuh pi si caah ka philh ve lo i Hakha luh lai ding kan i tong i a kut ka tlaih i na ka philh maw, kei zong ka pa lam ka rak cong i nang zong pastor pa lam na rak cong kha kan ngakchiat lio i khual kan rak tlawn kha na ka philh maw tiah a kut ka tlaih i ka chawnh ta maw. Mah cu kan i chawn aw si tak tak khan a ti. Kan vun i ṭhen i kan i ṭhen lai deh bia hun ka cah tak mi tlung na ka philh lonak hi ka mit hawi a bang lo caah si. Atu tiang i na ngakchia tein na rak tlon leng le tu tiang na ka philh lonak a ruang hin ka mit hi a kei i mit mi mit kei ka si caah atu tiang na ka philh lonak si tiah ti. Ka hei tlaih ṭhan i a si hrimhrim lo, na mit a kei caah kan philh lo kha si loin kan philh lo hrimhrim caah kan philh lo bia si tiah zalam ah cun kan ngawl ta. Ka chim duhmi cu hawi a bang lomi hna hi na tluk na chawnh hna le na capo hna hlan ah khin aa nih chet an rak ngei cang. Hawi kan bang lo ti an i theih cang, ai thei cang mi an si. Anmah anmah kha an tha a rak nau cang i a a anmah tein an tha a hmet pi nih nang nih a lu te khi a sam te khi a mit te khi capo na sam siah cun sertu Pathian hi a di a liam lo ti khan a philh lo ding ka duh ngai. Relnak 15nak kha relnak 16nak kha van rel ta duh sih. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Kha zeiti ka ca i na sermi ni ni hna hi an zei cang ti na ca um chungah an rak i khumh cang ee. Cucaah cun Na nu pawchung na chuah bak hin kum zeizat dah na nun lai ti hi Bawipa program ah tling tein um i hi program hi na hngalh a si siah cun na ralchiat awk pakhat hmanh um lo. Vanlawng na cit zongah ṭih hlah. Thih na duh zongah na thi kho ko. Ne? Tinbaw na cit zongah caan cu ka cu lung ah na thi lai lo. Thih na duh zongah lukhawng tampi hmu ning ti duh zongah vanlawng lung ah na thi lai lo. Sanain na thih caan a phak siah cun ralring tein na um zongah na inn ka hram te khan nai teng lai i na thi ko lai. Cucaah cun kan nunnak le kan caan hi kanmah fel le fel lo nih a thawnmi pakhat hmanh um lo i Bawipa program cungah ai hngatmi an si ti kha chim ka si. Pakhat te ven ka duhmi cu Pakhat pa cu zu a ding i kum 40 ah thi. Zu ding mi si cang kum zeizat a thi? Kum 40 a thi. Ruak hum pawl nih kan i ceihmi cu zu a din tuk ruangah a thi kan ti. A hmaan maw hmaan lo? A hmaan maw? Zuding pa kum 40 a thi i ruak in a kan i ceihmi cu zu a ding tuk i zu ruangah a thi. Zu rak ding hlah seh law kan ti. Zu a din caah zu nih kum 40 a thah kan timi hi a hmaan hmaan lo? Hmaan hmaan lo? Zu a din caah a thi maw? Zu a din ca thi maw? Thi lo. Zu a din ca thi maw? Thi lo. Zu a din caah a thi cu. Zu zu a din cu. Zu a din caah khan a thin a car i a zei? Thi. Zu a din caah thi a hmaan a hmaan lo? A hmaan. Zu a din caah a thi. Sinain zu a din caah thi kan timi hi minung lei in a langmi kha si. Minung lei in na zoh siah cun hi a min ah John kan ti lai i John cu zu a din caah kum 40 ah a thi ti hi minung lei in na zoh tikah zakhat ah zakhat in a hmaanmi si. Pathian lei in na vun zoh a si siah cun Pathian nih John hi kum 40 tiang nung dingin a cauk chungah a rak ṭial cangmi si. John hi kum 40 tiang nung dingin a cauk chung a ṭialmi si caah cu a cauk chung i a ṭial ning tein a thih khawh nakhnga ding caah zeidah din? Zu a din. Pathian nih zu a dinter khi si loin Pathian nih a break a thlak. Atu zu na din lo nak a ruang in Pathian nih na break an tlaih ca si. Na break in thlah seh law nangmah le keimah zu tama bak kan si. Zu tama kan si cia, lu maih kan si cia. Lu maih a simi kan maih ning tawk in kan maih lo nak hi Pathian nih zei na break a kan tlaih? Thlarau in break a kan tlaih caah kan maih ning tawk in kan maih lo nak a ruang a si. Cucaah Pathian nih John hi kum 40 kum 40 tiang nung ding a cauk chungah a ṭial i cu a cauk chung i a ṭial ning tein an nun a hman khawh nakhnga ding caah sikan ngeih lonak sikan a ngeih lo nakhnga ding caah a break kha Pathian a thlah i cuticun zu a ding i Pathian biakhiah ning te ah a thi. Cucaah cun nihin vawlei in na nun tikah hin sikan na ngeih a si siah cun na nun hi sikan ngei tein na hman a si siah cun na chan tawi le na sau lai. Sikan na ngeih siah cun na chan tawi le na sau lai. Na sau lai. Sikan na ngeih siah cun na chan a sau lai. Na chan a sau lai nak hi minung lei zoh cun sikan ngei rua a lo nain sikan na ngeih cah na chan a sau ti si loin Pathian nih chan saupi nung dingin an timh caah zeidah an pek chih? Sikan ngeihnak kha an pek chih. Sikan na ngeih ma cun na chan sau. Atu ei nei sum lo i sikan ngei lo na cheihnak kha sullam thei maw? Pathian nih parik an thlah caah na ei lengmang i tuan te na thi khawh nak hnga ding caah parik thlahmi na si ti kha Pathian program le minung kan ning khan philh lo ding ah ka duh mi si. A fiang ma? Ei kan ha? Okay. A sullam cu pakhat pa cu kum za le kum 20 a nung. Kum za le kum 20 a nung i kum za le kum 20 a nunnak tuanbia kan zoh tikah hinti hi yot lawng te ei. Sikan a ngei taktak. Minung nih kan minung nih kan i ceih tawnmi cu sikan a ngeih tuk caah kum za nung na ti za le kul an nung na ti. A hmaan maw? Hmaan minung nih cun sikan a ngeih caah khan kum za le kum 20 a nung. Kum za le kum 20 a nunnak cu sikan a ngeih ruangah si loin Pathian lei na zoh set cun kum za le kum 20 nung dingin Pathian nih ri a khiah piak caah kum za le kum 20 a nun khawh nakhnga ding caah Pathian nih zeidah pek? Sikan ngeihnak kha pek. Mah tikah sikan a ngei a kum kha kum za le kum 20 hman kho. Honak a hmasa le cun Pathian planning kha a hmasa. Chan tawi le chan sau kong ah khan Pathian nih tawh ngeitu a si i minung lei kan ṭuanvo zong hi amah i barik a kan tlaihnak cungah ai hngatmi a si ti kha chim ka duhmi a si. Fiang ko lo mei? Cucaah ruah lo pi in thi khawh si lo. Thi hlah. Herh lo khan na thi lo hrimhrim. Cun na thih caan a phak ahcun na hrial zongah na ihkhun hram te ah na thi te ko lai. Ti hrimhrim hlah. Mah cun mihi biatak na hngalh si ahcun ralchiat ding zong pakhat lo um sawsawh ding khi si ko. Te sese te khin kal ko asinain ka thih ni ah ka thi lai lo tiah maw tlang lawng lam ah cun ka it lai ka cu hi phun dang a si bia ka si. Na i taktak a si si le Pathian nih tuan tein thi ding ah an rak timh kha si bia tu ka si ko le kan nunnak hi ho kut ah dah um amah Bawipa kut ah um. Minung hi kan thih caan a phak lo ahcun meithal in kan kah i chuah dih zongah kan thi ko lai. Zeitluk i zen puan puan nih a pek dih hna zongah an thi caan phak lo ahcun thi lo. Kan thi caan a phak ahcun ihkhun hram ah ngak tiah kan tu a thi zong chuak lo a bo zong bo lo kan thi ko. Cuticun kan nunnak ka um tikah na ra zong chia tuk tu hlah. Aa chia dawh ve hmanh um lo. Cun i lek duh tuk fawn hlah. I lek awk zong lo kan nunnak khan a kawi ko ko dah si ti kha chim ka duhmi si. Okay. Sarthi thimi ke sarthi an ti ma Sarthi. Sarthi Si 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 ka thei. Ke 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 ka bantu a thimi hna te Bawipa nih an rik ca a tlai piak ti lo ca. Se a vawlei thihnak nunnak vialte hi amah Bawipa kut lawng te si. Sarthi thi zong thi si, pulthi thi zong thi si, Bawipa kut lawng te kan si ko. Bawipa kut lawng te kan si ko. Ka zawt te kha thihnak thihnak a chuahpitu he Satan si lo maw? Thihnak a chuahpitu hi Pathian nih Satan kha a hman caan a um ko. Tahchunhnak ah Paul nunnak kan zoh si ahcun Paul tak chungah khan zeidah um hling a um. Hling a um i makha hling kha Paul nih zei hling na ti tiah min a kawl cun Satan hling tiah a ti. Nan makha Satan hling kha ho nih dah Satan kha nawl a pek ahcun Pathian nih Satan kha a min permission a phun a pek lawng ah zumtu cungah khan fahnak a pe kho. Kha zawn te kha te na kan chimmi zawn ah khan ka thei fiang ko nain khin phut in ka lung ah um ve mi cu. Satan hi thihnak chuahpitu Satan si i Pathian nih Pathian keimah ka fiang le cu Bawipa hi a lo daw le a khun daw timi a kan pek ti hi ka theih ning si. Bawipa nih cun aho paoh hi chantlung tiang in nung i ama ram kauter ding hi a kan duhnak si lo maw ti hi kei cu ka zumh ning si. Cucu sinak belte kanmah nih kha Pathian duhsaknak lam chungah zulh loin mah zalong tein Pathian bia kal tak in kan kal tikah khan kan nunnak kha Bawipa nih a break a kan thlah piak cang a pungsan cu. Kanmah nih khi Bawipa lam kha zulh ko si law Bawipa nih hi mi zei kan ti lai cu ama ram caah hi Saupi a minung hna he chantlung tiang in lut nih amah caah dir ding hi Bawipa nih a kan duhpi mi si lo maw ti kha. Ti kha na ruat i asiahcun na ruah ning in na ruah ning kha pawl peng in ka vun chim ta lai. Nang na ruah ning ahcun mi vialte hi Pathian duh ning tein nung usalaw kum za le kum 20 lawng te a nung ding kan si. Ti duh mi cu kum za le kum 20 theng bang ka ti khi si lo in maw? A si lo si le 80 te ko seh. Chantlung te na hei ti ca. Chan chantlung te kha 80 hei ti ko si te. Pathian duh ning tein kan um a si si ahcun piangthar vialte hi kum zat nung ning 80 lawng te nung ding kan si ti kha atu i na vun chimmi ka si. A silonak kha ka vun piah tak duh bia ka si ti. Cun nangmah le keimah kong kha cu argument ah khan tlawmpal te suai kan tlak lo ti ko sawh Pathian minung pawl kha ka van lak lai. Apostle pawl kha Apostle pawl kha Pathian minung bak an rak si. Minung vialte lakah a thlarau mi cem cu apostle pawl kha rak si ṭheo lai te ka zumh i apostle pawl kha chan tan timah sau thi lawng te an thi dih. 80 cu kan ceih tuah hlah. Sau thi nan thi dih. Cun Khrihfabu a dir ka te i AD kum 60 hrawng ah cun Nero nih a rak rem ciammam he zumtu a thi nih rak tam ning khuaruahhar tak a si. Mahka zumtu a rak thimi hna pawl kha thlarau mi tampi an rak si. Hi mahka zumtu thisen kha nihin Khrihfabu i a thlaici a si tiah Pathian minung nih phungthluk bantukin an chim. Cucaah cun chansau hi khatalei in Pathian thluachuah a si bu ah hin mi vialte ca kum 80 tiang nun hi si dawh a si lo hi ta ti kha vun suai men kan duhmi cu si. Cun kan nun ah hin zei can dah kan nun tinak nakin a rak sunglawi deuhmi cu zeitin in dah kan nun ti tu hi nangmah zong ka rak sei ka duhmi si. Kum zat ah ka nun ka chan a tawi maw sau tinak nakin kum 50 na nun si le kum 50 chung kha zeitin dah na nun? Kum 70 na nun si le kum 70 kha zeitin dah na nun ti kha Pathian caah hin a rak biapi deuh rua ti hi na philh lo ding ah ka duh ngaingai mi si. Kum 80 nun zong cu thluachuah si ve ko buah cu nakin thluachuah si deuh mi cu kum 50 na thih zongah na pianthar nun na thih tiang tasa ngei ding na um a si siah cun Pathian caah hin na sunglawi ti kha ka philh lo ding ah ka duh ngaingai. Cucaah cun vawlei i kan chan hi Pathian nih sawmian tiang dihlak te nung ding hi a rak kan tinhmi a rak si hrim hrim lo ti kha vun langhter ka duh ni si. Jesuh a chuah lio zongah Herod siangpahrang pa nih ngakchia kum nih tam tam taktak a rak thah. Cu zong cu Pathian khuttu chiamchiam a si. Prophecy a rak tuah cangmi si. Rama khua ṭahnak hamnak um lai a timi prophecy an rak tuahmi biaphuan chungnak a tlin khawhnak hnga ding ca Herod siangpahrang pa nih ngakchia kum hnih tang kha rak thah hna i nu le pa vialte an rak ṭah dihnak kha Pathian biakam hlun i biaphuan a tlinnak hnga ding ca khan si. Sullam cu Pathian planning ah ai tel dih kan si mi ka si. Cucaah zumtu hi kan chan 80 tiang te a si mi hi Pathian planning a si hlei lo ti kha vun sui mei ka duh mi cu a si. ကျွန်တော်တခုမေးဆရာရှိတယ်ဒီဟာကျွန်တော်ဆရာဘုရားသခင်ပြရတိတ်မကောင်းဘူးထင်တယ်။ဘာပြရကြီးလားနည်းနည်းနောက်ကျမယ်လို့ထင်တယ်။ဘာလဲကျွန်တော်အကောင်းနဲ့အဆိုးရှိတယ်။အဲကြမှာကျွန်တော်တို့ကအဆိုးဖက်သွားခါနေမှာသူကပြရပြရကြီးဖို့လို့ပဲ။ဒီပြရမနေတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအဆိုးဖက်သွားရတယ်။အဆိုးဖက်သွားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအသက်80 90အသက်ရှင်ရမယ့်ဟာ40 50နဲ့တည်ရတယ်ဆိုတော့သူကလေးကတိတ်မကောင်းတဲ့သဘောဖြစ်သွားတယ် E kha ma kha na cun Bible ca kan vun zoh lai. Rom dal kua kan vun zoh ta hmanh u. Rom dal kua nan rel ahcun nan fiang ko lai dah kai Pathian ling khuaruahhar a si ning kha Rom dal kua vun zoh na hmang a si. E keimah hrithi a zong bia hau lai lo na rel lai. Na ta ko ko lai Pathian bia hi a taktak ahcun ṭha tein na rel ahcun kan fiang ti ko umnak tu kha kan rak hngalh hna lo caah khan si. Rom dang khua relnak rei kha kan rel hmang lai. Relnak hleikhatnak te kan relnak hmanh si. Kan dihlak tein. Sihmanhsehlaw pakhat cu a thi kha Pathian nih lawmhnak i a sinak caah Pathian nih Rebekah cu a u nih a nau kha a ngeihter lai tiah a chimh. A kha a u nih a nau a rem lai tiah tinak cu zei ruang a si? Zong cu na vun hngal lo, an na rel ko na khan na vun hngal lo. Ah, Pathian zei ruangah dah a u nih a nau a rianh lai a ti tiah cun Pathian nih planning a rak suai ning in thil a kal khawh nakhnga ding caah a u nih a nau a rianh lai. A u nih a nau a rianh lai timi cu Jacob le Esau kong kha a chim duhmi si. Jacob tu hi bawi dirhmun a dir lai i Esau hi sal dirhmun a dir lai i a u nih a nau a rianh lai, rian a ṭuan piak lai tiah Pathian nih a tinak a ruang cu Pathian nih election a rak tuah ning in Pathian nih planning a suai ning in thil a kal nakhnga ding caah a si ee. Zeidah a ra hmasa? Thim mara Pathian nih Jacob a thim a ra hmasa maw planning dah a ra hmasa? Planning kha Pathian nih a suai i cu planning in planning ning in a kal khawh nakhnga ding caah minung kha thim ko cu. Pakhat te kha na vun tlaih ahcun a piang ngai. Relnak hleihnihnak run rel ta rih hmanh. Ah, kha kan rel ta hmanh usih. Relnak 12 13. Cucaah Pathian nih pakhat a thim cu anmah an tuahmi ruangah khan a si lo, amah nih a kawh ruang tu ah khan a si ko. Cathiang nih Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat tiah a si. Cathiang nih Jakob kha ka dawt i Esau ka huat tiah tinak a ruang cu Pathian nih planning a suai ning tein a kal khawh nakhnga ding ca si in thil sual thil ṭha an tuah ruangah si loin thil sual le thil ṭha zeihmanh an rak tuah hlan ah a duhmi paoh kha a thim i a duhmi paoh kha a thim lo bia tu a si tuahsernak ruangin a si lo ee. Relnak hlei ti kan rel hna hmanh a si. A si ahcun Pathian cu a ding lo kan ti kho lai maw? A si ahcun Pathian cu cuti tuahnak tel lo i a duhmi paoh thim i a duh lomi paoh a thim lomi Pathian a si si ahcun Pathian hi a tei lo kan ti kho lai maw ka ti kan rel dah hmanh. Kha makha ti kho hlah na timi kha Greek cun a strong taktak mi si i Greek cun me kenoito ti si. Me kenoito ti cu kha bantuk idea Pathian cung i lungawlṭawmnak ruahnak thluak le thinlung kha na thluak hmanh ah hin a sem rimrim in sem ter hlah ti khi si. Greek cun very strong word si. Mirang cun God forbid a ti. Kha bantuk ruahnak ṭhalo ngeih kha Pathian nih a kham. Pathian nih a tei aa rung lo timi hrimhrim kha na thluak ah a chuah in lung ah chuak hlah seh ti khi si. Khi a cak taktakmi biafang expression a si ti kha na philh lo ding ah ka duhmi si. A tang kha van rel hna hmanh seh relnak hlei ngan ah. Zeicahtiah Moses sinah pei zaangfah ka duhmi cu ka zaangfah ko hna lai i zawnruah ka duhmi cu ka zawnruah ko hna lai a ti kha. Kha Pathian nih Moses sinah zei rak ti? Zaangfah ka duhmi kha ka zaangfah lai i zawnruah ka duhmi kha ka zawnruah hna lai i zawnruah ka duh lomi kha nan zawnruah hna lai lo. Kei cu Pathian ka si, keimah duh si ti khi si. Ka duh ahcun hi ka zaangfah lai i a pawng i a farnu kha ka duh ahcun ka zaangfah lai lo. Keimah cu Pathian ka si, ka duhmi paoh kha ka zaangfah hna i ka duhmi paoh kha ka zawnruah hna lai. Kha pakhat kha van rel ta kan. Cucaah mi nih an hmuhmi thawng le an ruahmi thawng in si loin Pathian zaangfahnak thawng lawng in a si ko. Kha pakhat te ka philh hna. Mi nih zaangfahnak an co cu an i hlawh caah si lo ee ti. Mi te lo nan vun fiang hrim lo. Mi nih khamhnak kan co le Pathian nih a khamhnak biatak a kan theihter hi kan duh ca zongah si lo, na kawl ca zongah si lo, zei ruangah? Pathian nih nangmah kha minung tampi lakin an hei zaangfah kherkher caah a dawtnak a velngeihnak ti kha na cungah an pheh in cu si ko. Kawl siseh law kanmah rual nih hin zeitindah Pathian dawtnak cu va hmu kho si nan si lo khawh na thiam lomi tuhmui zung thum he lo a thlo pengmi nih zeitindah Bawipa vel cu va kawl in va hmu kho si kan ti. Cucaah cun Bawipa vel le zaangfahnak khamhnak kan conak a ruang hi nangmah nih na kawl ca si loin nai zuam ca zong a si lo. Zeiruangah Bawipa nih a kan zaangfah ca a si ee ti philh hlah u ti a tang van rel hna hi. Cathiang nih Relnak he rian. Cucaah Pathian nih cun zaangfah a duhmi kha a zaangfah ko hna i an lung ṭhawnter a duhmi kha an lung cu a ṭhawnter ko hna. Faro siangpahrang pa kong a timi cu Faro siangpahrang pa siangpahrang i kan cawinak a ruang cu ho ruang ah na si ti ho nih dah siangpahrang ah an cawi ti keimah Pathian nih siangpahrang ah kan cawi. Cun Israel mi hna he tiah ramcar in na dawi lengmang hna nak a ruang kha ho nih dah na lung an khawnter ti keimah nih na lung kan khawnter i na lung kan hahternak a ruang cu na lung hahnak cung khan ka dir lai i mi vialte nih Pathian ka si kha ka hmu hna seh ti ka duh caah na lungkhawnnak kha pulpit caah hman ka duh i na lungkhawnnak cung ka dir. Ka duhmi paoh kha an lung ka hahter hna i ka duhmi paoh kha an lung ka nemter hna i. Ruah si. Kha na buai laimi cu relnak he tuahnak kha si. Relnak he tuahnak kha. Nan lak i pakhatkhat nih nan zaw i hi bantukin thil a si kun ahcun zeitindah Pathian nih minung cu sual a pawt ko kun? Kha a si ahcun mi zeimaw kha Pathian nan lung a ha lo i mi zeimaw kha zaangfah hna a khamhnak a coter hna si ahcun Pathian nih zeitindah a lung a hahtermi pa kha bia a ceih tikah zeitindah bia a ceih khawh kun? Pathian duhnak cu ahohmanh nih kan al kho lo si kaw Pathian nih sual a phawt hnga dingmi lunghak pa kha hell a kal te tikah hell a kal lainak a ruang cu Pathian nih a lung a hahter caah hell ah a kalter a si lo maw tiah mi zeimaw nih khan nan ka hal men lai ee. A thi cu relnak kulnak kha thang ding an rel hna lai. Sihmanhsehlaw ka hawi nangmah cu Pathian bia a rel lengmang cu a si. A sullam cu ka kawi nangmah hi Pathian planning cungah bia a hal lengmang tu Bawipa zei ruangah dah mah cun na tuah zei ruangah dah mah cun na ti tiah biahaltu biahal ngam ding man si ṭhu dai te khan ṭhu ti khi si. Pathian khuakhan ning hi zeitindah ma cun na si zeitin na si tiah hal lengmang hlah ṭhu dai te khan ṭhu na kai cim law Pathian planning tu kha kal i zuam law ti khi si. Zei he dah vun tahchunh tiah cun kannih cu tlak kan si i Pathian cu umsertu si. Umsertu nih tlak cu a duhmi um paoh ah a ser i um nih complain tuahnak nawl an ngeih lo tuk hin nanmah rual cu tlak um nan si i Pathian nih a duh ning paoh in an ser hna i an ser hna hnuah Bawipa zei ruang dah kei ka dam lo, zei ruang dah kei ka dam, zei ruang dah hawi ka bak lo te tinak nawl pakhat hmanh na ngei lo. Kei cu Pathian ka si i Pathian a simi nih ka duhmi paoh kha ka duh ning in keimah sunparnak kha ka ser ti khi si. Ai lo. Mah hin meita caang hi hlaphuahtu pa nih hla a phuah i Have thy own way Lord timi kha Lai nangmah duhnak bang ka siter ko umsertu na si kei tlak ka si timi kha Bawipa nang cu umsertu na si kei tlak ka si na duh ning paoh in ka ser law ka hnuai ko na duhmi design paoh ah ka ser law kei cu nawl ngeimi ka si lo i kei cu tlak ka si um ka si caah nang cu umsertu na si na duh ah ka damter na duh ah ka zawtter na duh ah ka chan ka tawiter na duh ah ka chan ka sauter nangmah duh ning in ka kal awk si ti hi la hawi a ṭha Mithi ka pa hi a rak ngam lo lio ah hla rak kan sak ti tawn i hla duh cemmi cu umsertu na si kei tak ka si ti hla he kan rak sa tawn i a hung dam lo fa te hi ihnak khaan ah a kan pum i nangmah duhnak ka si ter ko timi hla kha kan rak sa. Pathian minung hna ai dawh. Kannih cu kan hla sau thla kan cam zongah Bawipa hi hi atu bak ka pe ti le hi Bible cacang cu ai kalh. Thla nan cam tikah nungak nih vaca thla na cam tikah a tung pe cu zet, a cang a catang cu zet, a lahkhah cu zet na hal lai ti hi khatalei cun cawnpiaknak um i a lo ngai a lo ngai Bible le cun ti le tlang in ai hla. Nangmah nih maw na ca a ṭhami na hngal deuh maw? Na pa nih hin na ca a ṭhami na hngal deuh? Kei cu thla ka cam hna hin ka hal ning tein Pathian na ka pek lai ti pei thuphan cun. Zeitin kan thlacam zong hi ai dan hna ti hi chan a tlak. Kei cu thla ka cam ah hin ka hal ning tein Pathian nih a ka pek lai ti ka thinphang bak. Zeicahtiah cun keimah hngalhmi nak nakin ka Pa nih a ka duhpiakmi tu kha ka duh deuh caah a si. Kei cu tisa ka si caah a caancaan ahcun tisa thla ka cam ṭheo. Tisa thla ka cam i ka hak a kau ṭheo. Hak kau khomi ka si ka ka philh lo caah ka halmi hi ka caah a ṭha maw ṭha lo ti hi a ṭha maw ti ka ruahmi zong hi an ṭhat lo caan a tampi ka hngalh caah Thla ka cam ko nain Bawipa, kan halmi nak nakin nangmah nih na ka duh piakmi tu ka duh deuh tiah thla ka cam. A ruang cu keimah nih ka duhmi nak nakin Pa nih a ka duh piakmi tu ka duh deuh caah a si. Kei cu ka thlacam hi a hrahsa lo. Hrahsa ti cu Lai lei pawl deuh sin nan thei fiang maw thei fiang lo ding. Hi a tin a dam ah in thla ka cam lo. Bawipa he bak siseh, thei ding bak ah atu bak ah ti hi ngakchia thil hal a si. Ka cu Bible he ai hla ngai ngai. Kanmah nakin dawk a van i ummi kan ti kan duhmi le a caan le zeizong theih cu kannih thatham cu hmuh ah a za ti thiam lo pe cu ko cu. Nikhat ah thong nga hmu lawng zeidah na duh rih lai nikhat ah thong hlei nga hmuh a duh chap mi men voi hngal lo minung sawh si. Kan hal ning paoh in Bawipa nih kan pe seh a rak sual ngai ngai hna. Kan halmi tu pek loin kan halmi tu a kan pe thiammi Pathian kan ngeihmi hi a lawmawm taktak ti hi sin a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih hin zeizong vialte hi amah nih pale nih a sui ning tein a kalmi a si ti kha chim ka duhmi si. A brik a ṭha lo le ṭha ti kha si loin zeizong vialte hi Pathian plan in a kal i a duh set cun a lung a hahter i a duh set cun a lung a nemter i a duh set cun a zaangfah i a duh ahcun vel a ngei kho. Amah a duh paoh rian a ṭuanmi a si. Kannih cu tlak kan si, um kan si, Pathian nih um sertu si. Amah a duh ning paoh in kan ser. Cu in a vun hngalh dingmi cu cu tluk i Pathian nih a duh ning in a kal lio ahcun maw kanmah rual cel hi a kan thim tiah vun i hngalh i i lawmh tuk ding tu hi Pathian biathli cu a si. Bawipa, hi tluk mifim mithiam tampi na ngei hna lakah hin maw hi bantuk mi ban lo tete hi na kan thim tiah i lawmh tuk ding tu khi i lawm na kuannak hi biathli cu a si. မကောင်းတဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့ကလုံးမိတယ်ဒီဟာလေးအခုဆိုရင်ပါလာမပါဘူးလား Atu i a vun halmi cu zumtu zumtu pakhat nih amah duh lo ningin khua kan sak tikah amah duh lo ningin Pathian duh ningin kan um lo tikah cu Pathian duh lo ningin um cu a palen si maw tiah ka hal. Hi phundang deuh in kan leh si ahcun hika vawlei mi kan um i hika hin hell um i hika hin van um i hi vawlei mi vialte hi van ah kan kai dih lai lo i micheu cu hell ah kan kal lai. Hi van ah kai dingmi hi mi zeimaw kan si, hell ah kal dingmi hi mi zeimaw an si. Hell kal ding ah hin planning suaipiak a hau lo. A lulu in hell kal ding sinak kha an chungah um cang. Vawlei mi vialte hi kan dihlak tein hell ah kal usalaw Pathian hi zakhat ah zakhat in a teiami Pathian si lai. Zeicahtiah cun kan nun le kan sining hi hell tla ding bak ah kan si. Nang hell ah va kal tiah plan in suaipiak hau lo. Fial zong hau lo. A lulu tein kanmah sinak hi hell ah a kal ciami kan si. Kan chuah le cangka tein hell ram lei a kal ciami sinak kan ngei. Cucaah hell ram i a kal hnga dingmi chung tu khan vel a kan ngeih caah van kai ning ah planning suaipiak kan hau ti kha chim duh a si. Hell kal ding ah planning suaipiak hau lo. Ani kha hell va kal seh ti planning suaipiak kan hau lo. Zeicahtiah cun a lulu te khan misual an si caah hell ram hruan a kal ciami khan si. Ho caah dah planning suaipiak a hau tiah cun hell a kal hnga ṭungmi zaangfahnak ruang i van i kaiter ding tu kha Pathian nih planning a suaimi cu a si ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah zumtu pakhat hi Pathian dawtnak a theih tikah sualnak tuah ding ah khan Pathian nih planning chiahpiak a hau mi si lo. Kan vun pianthar bak ah hin Jesuh Khrih Thlarau kan ngei i cu Jesuh Khrih Thlarau nih hmunhma a lak a si ahcun amah duh ning te khan na kal lai. Cun Jesuh Khrih Thlarau nih hmunhma a lak lo i na minung hlun nih hmunhma a lak a si si ahcun Jesuh Khrih nih hmunhma a lak khawhnak hnga ding caah hi na pum le na nunnak tete kha chimhhrinnak a ngeih tawn bia tu khi a si ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun minung hlun nih sualnak ka tuah seh ti kha pale in suaipiak a hau lo hrimhrim mi khi si. Zei he dai lo cun hell kal ding i pale in suaipiak a hauh lo tuk ti khi si. Zei lawng ah pale in suaipiak hau? Van kai ding i pale in suaipiak lawng a si. Biadang in pakhat ka vun chim si ahcun Jesuh nih zultu 12 a ngei i pakhat kha tesa pho i Judah Iskariot si. Zultu 12 an dihlak tein Pathian nih a hman hna. Judah Iskariot zong hi Pathian nih a hman. Zeilei in dah a hman tiah cun Jesuh zuartu ah a hman. 11 tu hi thawngṭha chimtu ah a hman hna. 11 hi Jesuh rawitu ah a hman. Vawlei mi vialte hi Pathian nih a hman lomi a hman. A kan hman dih. A planning tlintertu ah kan i tel dih. Zu le din zong ah a planning tlintertu an si. Na chei bang ah hin a planning a tling. Zeicah tiah cun na din bu te khan hell ah na kal lai a planning a tling. Pathian tu nih khan a pennak kauhtertu ah maw a kan hman lai maw, hmanmi na si lai maw, a pennak dotu ah dah hmanmi na si lai ti lo kong. Nebuchadnezzar hi Pathian nih ka sal tiah ti. Paul zong amah le mai kawhnak ah zei ti Jesuh Khrih i zei a sal tiah ti ve. Pathian nih Nebuchadnezzar kha ka sal tiah ti. Zei zawn ah dah Pathian nih Nebuchadnezzar kha ka sal tiah a kawh tiah cun Nebuchadnezzar kha Pathian nih Israel mi hna fungtu tu ding ah a hman. Van a kai lai maw Nebuchadnezzar cu? Kai lo. A kai lai lo nain a hman. Zei ruang dah hman? A mithiam hna fungtu tu ding ah khan. Cucaah Pathian nih hin a sermi minung vialte hi a zapei chungah a duhnak paoh ah hmanmi kan si i a planning tlintertu ding ah hmanmi lawngte kan si. Ṭhat lei ah maw Pathian nih an hman maw, chiat lei ah dah Pathian nih an hman ti tu kha cuai na thlai dingmi cu an si ti kha chim ka duhmi si. Judah Iskariot zong kha Jesuh nih a hman. Pathian nih a hman. Amah rak um hlah sehlaw Jesuh kha zuartu dang a hau ṭhiamṭhiam. Zuar a si te lai nak kha biakam hlun ah rak chim chung ti si cang i mah kha prophecy te puan a tlin khawh nakhnga ding ca Judah Iskariot kha Pathian nih a brik a thlah i a tuah tawn ning tein cu program lei ah cun a kal. Mah cun lungrethei um hlah u, Bawipa nih a duh ning tein khua khan i cu tluk i a duh ning tein khua khan lio i kei te nang te Pathian theitu i a rak kan thim hi aw lawm um tuk aw kan i lawm ning tuk a si ti kha biathli a si ti ka chim. Okay. Tunai san ya pengtai ya tum si ko le. Johan thawngṭha dan nga na rel na pasarih na kha. John thawngṭha hei na kan ti lang na kau na mun si. John hei na pasarih kha. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a um a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Hika zong te hi ka bia kha nan chungah a hmun ahcun nan halmi paoh nan hmuh ko lai tuah kan hi catang hi a sual mi hi zumtu hna zen bantuk an i lak ah a tlangpi cu Jesuh le Jesuh lawng taktak ti ka si. Hi nih hin tahchunhnak ah thlacamnak i nifa kan nunnak thlacamnak kan harnak ah maw kan i lak hnga maw asiloah zei bantuk le pei dah thei ṭha kan ser Kha ṭha. Eh, ha ka lawm John dal hlei nga nak hi Bible cacang bawh ngai ngai si ka van chim lai. A tlawmpal te cu a caan cu van la pah lai nain van theih fiang awk a biapi ngaingai. John dal hlei nga nak Pakhatnak in pahranak tiang kan ti ko lai. Na hmaisa chim ka duhmi cu Baibal ca na rel tikah tahchunhnak na rel tikah khan tahchunhnak kha tahchunhnak ning tein na lak lai. Tahchunhnak Jesuh zong a si ah lamkaltu zong nih chim ah tahchunhnak nih hin tinhnak hi Zeitindah ngei tawn? Tahchunhnak na chim tikah hin na tahchunhnak nih tinhnak pa zeizat dah a ngeih tawn? Zei le zei? Salo ka chim duh ah kan bia ai tong deuh lo in. Nangmah zong cawnpiaknak na ngeih tikah cun phung na chim tik zongah tahchunhnak na lak tawn. Tahchunhnak na lak tikah khin na tahchunhnak nih thil ai tinhmi va zeidah um? Pakhat a um. Zoh tahchunhnak kha tahchunhnak dang ka van chim lai. Voikhat cu titla pa kong chim. Titla pa kong ti pak kan hawipa pakhat ti a tla i titla pa ka pilh i ka charnak kong ka chim. Titla pa kong ka chim tikah zeidah chim kem a hau tiah cun ti kan i lio tikah kan hawile kan kan hawile an tlak tikah keden he tipil phung si lo. Ka hawipa tla i ka pilh ti ai ah khan zeitin na ka chim nawn ahcun ka hawipa tla ciammam i ka zeidah kai phoih ka ti ka angki kai phoih ka keden kai phoih ka bawngbi kai rek i tiah ka pil tiah ka ti. Cu ti tla pa kong ka chim tikah ka bawngbi phoih le ka angki phoih kha sullam a ngei ma? A ngei ma? A ngei ma ngei hlah? Ngei lo. Ka chim duhmi cu ti kan i lioh tikah hin punghman tein kan tuahmi cu angki leng phoih le keden phoih kha ti lio lai paohpaoh nih normal in kan tuahmi kha si. Cucaah keden phoih kong le angki phoih kong kha titlang ka khamhnak kong ka vun chim tikah ka chim duhmi te cu ka khamh tinak te ka chim ka duh nain Cu ka chim khawhnak hnga ding ca nan fiannak hnga ding ca keden phoih le angki phoih vialte kha ka chim kem tawn. Cucu tahchunhnak chim tik i umtuning a si. Tahchunhnak pakhat in na rel tikah tinhnak pakhat a ngei ti kha hmasa bik ah na philh lai lo. Sinain cu tahchunhnak cu na vun kalpi lai i na hrilhfiah i na cheu na hmal i na zam tikah Baibal dang he ai suk lo tiang ko kha zamnak nawl na ngei. Tahchunhnak kan vun chim hna lai. Jesuh nih tahchunhnak a chimmi cu nuhmei nu nih tangka thlau Fapa tlau pa, fapa tlau kong, tu tlau kong cu zei tlau kong? Phaisa tlau kong. Phaisa a thlau i phaisa cu zei? Phaisa cu zei? Phaisa na sawh duhmi cu zei? Phaisa na sawh duhmi zei? Misual. Cun nuhmeinu a sawh duhmi cu nuhmeinu cu zei? Nuhmeinu cu zei? Pathian. Nuhmeinu cu Pathian. Nuhmeinu nih zeidah hman phaisa kawlnak ah? Phaisa tlaumi a kawl tikah khan nuhmeinu nih zeidah kawl? Zeidah hman? Hmunphiah. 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 Hmunphiah cu kan innchungkhar khal ah zei a si? A thur bik. Pathian nih misual a kawl tikah hin mi vialte lakah misual bik cem a hman. Hmunphiah cu kan ngeihmi vialte lakah a thur bik cem si. Evangelist hi misual bik cem, hmunphiah bantuk. A lo ngai te. Na na thei thiam ma? Sinain hmunphiah kha Jesuh nih tahchunhnak a chim tikah sullam ngei ma? Sullam ngei ma? Hmunphiah cu nuhmei nih thil a thlau tik i punghman tein kawlnak a hmanmi thilri kha a chim kem ti a si. Kan tuai chin hna ma cu ka hngal lo ve. Mah cun tahchunhnak na rel tikah hin tahchunhnak nih tinhmi fapi pakhat a ngei i cu fapi pakhat cu zeidah a si ti kha na philh tawn lai lo. John dal hlei nganak i a chim duhmi cu John dal hlei nganak i mitsur ruang le a tengmi nih a chim duhmi cu khamh tlau le tlau lo kong lawng khi si loin thlarau zei kong Thlarau zei kong a si? Thlarau zei kong? Thlarau theitlai kong lawnglawng kha theitlai kong te kha chim duhmi a si. Cu pa ahcun mitsur nih a ngeih tawnmi tuucawngtu nih a riam tawnnak le khamh tawnnak kha chimkem ah ai telmi thil tampi an um ti kha na philh lai lo. Jesuh nih Hi cu zeidah ka si ti? Mitsur ruang a ti duhmi cu zei khi a si ti cun hi a pumpi kha mitsur ruang a ti duhmi cu si. Cun zumtu nang le kei hi zeidah kan si? A nge kan si. A tlai si lo a nge. A nge kan si. Mitsur nge hi a ruang i ai peh lo ahcun ee ti amah lawng hin a tlai kho lo ve. Mirang cun abide in me a ti. Abide in me ti cu hmun u tinak a si. Hihi piangthar kan si, mitsur peng kan si. Hi mitsur nge hi a ruang a simi Jesuh he an i peh zungzal lo ahcun, hawikomhnak an neih zungzal lo ahcun, dat an i tun zungzal lo a si si ahcun, Thlarau in dat an i tun zungzal lo ahcun hi mitsur ruang nih hin tlai a ngei kho lo ee ti. A tlai lo ahcun a riam lai i a car lai, meiphu a paih si ko lai a ti. A riam lai i a car ahcun hihi zumtu kan si caah a zumtu kan si caah a riam ahcun a car lai, khoi dah paih si lai? Meiphu ah paih si lai, kham a tlau tiah a phi ah chuah hoi te. Khamhtlaunak a si lonak kha hmasa bik ah na vun fian ta khawh nakhnga ding ca bia hmaisa ka vun chimmi a si. Cun Jesuh nih a timi cu nan chungah ka chungah nan hmunh i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan ka halmi paoh kha kan pek hna lai tiah a ti. Mitsur ruang cung i na hmunh i mitsur ruang he nai peh a si siahcun thei na tlai lai tiah timi kha biadang in a vun chim ṭhanmi cu Jesuh hi mitsur ruang a ti a tang deuh a vun chim ṭhanmi cu ka bia kha zeiti ka bia kha nan zei ah nan chungah um a ti. Jesuh le ka bia timi hi Jesuh le a bia kha ai khat. John dal khat na rel a si siah cun Jesuh cu zei a si ti? Bia a si i bia cu minung ah ai cang ee ti. Cucaah cun Pathian bia hi Jesuh he ai khat. A bia ka zumh ti cu amah Jesuh ka zumh tinak a si. Jesuh ka chungah khua sa ti le Jesuh he pehtlai tein kan um ti cu a bia nih ka nun ah hmunhma a lak tinak a si. Cucaah na a bia kha na chung i a um peng a si siah cun Jesuh duh ning tein le na chung i Jesuh thlarau cawlcangh ning tein cawlcangh kha ka bia kha nan chungah a um ahcun ti khi si. Jesuh bia kha na chung i um ahcun na dang na chim ahcun Jesuh bia kan chung i um cu thlarau i khah he khan ai khat. Thlarau in a khah i thla na cam tikah hodah thla cam lai ti cun nangmah thla na cam ti lai lo i hodah thla cam lai? Na chung i ummi amah Jesuh Khrih thlarau lila kha thla cam tikah thil na halmi hi pumsa duhnak in zeitik hmanh ah thil na hal lai lo i amah Jesuh Khrih thinlung bakin thil na hal lai, na halmi paohpaoh kha an pek lai. Nihin i kan halmi a kan pek lonak a ruang cu thlarau in kan khah lo caah kan minung hlun duhnak in thla kan cam i kan minung hlun duhnak in thla kan cam fate hi kan duhmi pek kan si tawn lonak a ruang a si. Duhzia kan thiam lo i kan duh lo ding tu kha kan duh tikah kan thlacamnak Bawipa nih a tlinter lonak a ruang cu a hal zia kha tisa in kan hal caah kan si. Jesuh he nan i pehtlaih peng i a bia kha na chung um si ahcun nangmah duh ning in thla na cam ti lai lo i ho duhnak na thla na cam lai? Amah Jesuh duhnak bak in thla na cam si ahcun na thlacamnak hi a tling zungzal a si. Atu kan thlacamnak a tlin tawn lonak a ruang cu thlarau duh ning in thla kan cam lo i kanmah tisa duh ning in thla kan cam tikah kan caah a ṭhami kan i hngalh kho lo i cucaah cun kan thlacamnak a tlin tawn lonak a ruang a si ti kha nan lei kan duhmi a si. Kha dang a ding an ngei nim ti maw? Suimilam pakhat kan ngei i suimilam pakhat chungah hin zeidah kan chimh hna hnga aw, zeidah kan chimh hna ti hi keimah zong khuaruah a har ngai. Okay, kha pami nih vun hal salah ngakchia deuh kha usa kan vun pek lai. Cawnpiak na kan cawnpiak ti kanmah zong thei lo nain US lei ah saruan ah kan cawnpiak mi Bible kong Genesis in Revelation in cawnpiak mi ti hna kan si lo mah lio an rak hlun mi hna a um ṭha lo in kan ngai kho ti lo. Mah kha cu zarh khat chung in kan cawnpiak mi kha si. Khi zei bantuk Bible na kan rel le ti a dihlak a thuk a dihlak si lo le a cung na kan chim le ti. Okay, okay, okay. Okay. Kan ruahmi ah ti mai na kan thuk na kan thuk chih lo ah kan kha lai. Okay. Eh, okay. Ka cu atu kan ha ding mi cu Bible ca kha rel kho in kan rel ko nan ti. Tahchunhnak ah. How to study Bible. Tahchunhnak ah Bible ca kha kan mi cheukhat pastor pawl nih khin ah nan nunnak biatak te ti nan i lak khawh nak hnga ding ahcun a hmasa bik ah hin Salm in rel u hei ti bantuk Efesan thawk u hei ti bantuk mah bantuk tete zong kha a um. Cun kan vun rel tikah khin atu i Matthai, Mark, Luke, John te hna kha zei Jew mi pawl pennak thawngṭha a rak chimhmi hna si. Hei ti bantuk te hna kha kannih nih khi kanmah ca khin maw kan i relmi kha tampi hei ti bantuk. Cun atu ah Bible ca hin zei bantuk kha dah dek a auh i ti, zei bantuk kha dah kan lak lai, zei bantuk kha dah atu ah kan i lak lai hei ti bantuk te hna pawl kha. Cun a cung le a tang te hna zong kha hi zeitindah kan rel ah khin kan ca kan i lak. Si si si. Ah, okay, lung a si cun suimilam khat chung kha a tlawm a tawi khawh chung khan zohnak kan van ngei lai. Atu i na vun halmi kha biapi ngaingai i atu nai hrawng i chun i cawnpiaknak kan ngeihmi cu Bible uk 66 chung i caan chung i Pathian nih biathli a phuanmi tete kha zarhkhat chung chun cawnnak um ah khan cun zarhkhat chung kha kan cawng ṭheo i mah kha zarhkhat chung chun i kan cawnmi Bible caan le amah le umtuning i Pathian nih bia phuan ning vun theih ta hin Bible carel ning cu phundang tak ka si. Mah kha vun theih bal lo ahhin cun nan i nuam nok pah peng lai. YouTube zong ah an thlah tawnmi um ṭheo lai te zong i tiah a ngai YouTube i thlahmi hi zeitluk in dik fian a ṭhat zong kan hngal lo i YouTube na kan ngaih khawh ko in zuam te hna u. Kan Bible hi uk sawm le uk a si tikah khika zawn hi na kanmah ca a si lei ce cun khoika hi dah dei a uk cangmi si, dei a uk cangmi ka ti tikah a biafang in hman awk a ṭha ti lomi, hika biaphuan a si, khoika dah a tling cangmi si ti pawl thleidan thiam lo ahcun a mak khawh ngai. Tahchunhnak ka chim cun Joshua kha Kanaan ram an luh lai ah Pathian nih bia a kamhmi cu na lamhmi vawlei paoh kha an pek lai tiah a ti. Mah kha arpi a sual fawn ti kha Pathian nih Joshua sinah bia a kamhmi cu na lamhmi vawlei paoh kha kan pek lai tiah a ti. Nihin Bawipa nih kan palmi vawlei paoh kha kan pek lai tiah na au ahcun a lo ngai nain na amin lai nain na amin cu sawh si zeihmanh na ca a si. Na vun theithiam ko lai tiah ka ruah i biakam vialte hi Bawipa biakam an si ko ruah aho caah zeitik zawn ah dah a rak kamhmi an si ti a ṭhen zia na thiam lo ahcun a si lo le si lo ah khan na au lo a poi ngaingai a poi taktak. Cucaah cun Pathian bia hi a caan zohthiam ngaingai a haunak a si. Hi a tawinak in ka vun chim lai. Vei kha van zoh ta hmanh law na Bible content kha van zoh ta hmanh khi Bible biahmai bik hi Genesis Exodus ti ai tlarnak kha van zoh lai. He zong ka rak zoh ve lai. Mah kha Bible content kha kan cawng lai mu. Hi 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 kan cawng lai a chung bia si lo khan Bible min tete kha kan cawng hna lai. A tlangpi in a te sei cu si lai lo nain kei ka ca hin lo. Kha kan vun zong hna lai. Vun ka zoh Adam a ra i Adam dih in minta deuh kha kan vun thim hna lai i Adam dih in hodah ra kha? Adam dih in Noah ra te ko si ti. Noah dih in zeidah ra ti cun Babel a ra i Babel dih in hodah ra? Abraham a ra i Abraham dih in hodah ra? Moses a ra i Moses dih in nawlbia pahra, Joshua a ra ko nain minung kha ka vun rat lai. Nawlbia pahra a ra i nawlbia pahra dih khan Egypt ram i saltan a ra i Egypt ram khan an sorry ka vun thlen sual. Abraham nih khan zeidah na tiah cun Egypt a ra i Egypt nih khan Egypt khan hodah ra Moses a ra i Moses chan khan zeidah ra Nawlbia pahra a ra i cun Kanaan ram ah an va phan i Kanaan ram ah an phan i Kanaan ram dih hnuah Jesuh Khrih a ra i Jesuh Khrih a rat dih hnuah zeidah ra Khrihfabu a ra i Khrihfabu dih hnuah thianglawl a ra lai i thianglawl dih hnuah kum sarih harnak a ra lai i kum sarih harnak a dih tikah Jesuh Khrih voi hnihnak a ra lai i kum thongkhat uknak a ra lai. Hihi Bible uk 66 le uk ruk kan ngeihmi cu si. Mi uk 66 le uk ruk hi tuanbia bantuk in minute hmai ah khan na chim khawh i khoika zawn ah dah zei cauk he an um ti na hngalh hi a biapi taktak i mi hi phung chungah hin Bible kha kan vun chiah hna lai i Kha cauk min kha panga tiang kan ka rel piak ta hmanh u. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kha uk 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 sang uk kha uk ni uk thum uk li uk nga. Hihi Genesis in Deuteronomy tiang hi a tlangpi in Pathian nih zei kong dah hi uk nga hin a langhter ti ahcun sernak le sual i kan tluknak le Pathian nih hi kan zei kong dah si ti ahcun hi Genesis in Deuteronomy lakah zeidah um sernak. Cun dah zeidah kan hmuh? Sernak kan hmuh in zeidah kan hmuh? Sernak tein sernak Genesis ah zeidah na hmuh? Sernak sernak kan hmuh cun dah sernak ti zeidah kan hmuh? Sualnak kan hmuh. Sualnak ai thawknak kan hmuh. Cun sualnak lawng cun zeidah kan hmuh rih? Zeidah kan hmuh? Khamhnak kan hmuh. Cun zeidah na hmuh rih tiah cun Israel mi hna, Israel kha Jew tiah ka ti lai i Jew an chuahkehnak le Egypt ram i sal an tannak le an chuahnak kong kha uknak chungah hin na hmuh. Cun mei khan nan ka rel piak ta law a tangmi uk kha van ka rel piak ta lai hnan. Ka van rel ta Joshua kha ta law Joshua Joshua ta Biaceihtu Ruth Samuel kha pakhatnak le pazatnak pahnihnak cun ta siangpahrang siangpahrang pakhatnak pahnihnak cun ta chanrelnak pakhatnak le pahnihnak cun ta Ezra cun ta Nehemiah Ezra Nehemiah cun le Esther cun ta kha uk zat a si vun rel ka tau uk khat uk hnih uk thum uk li uk nga uk ruk uk sik uk riat uk kua uk hra 11 12 uk zat a si kha maha mihi uk 12 tiang hi zeidah si zeidah a langhter tiah cun Joshua hi Kanaan ram an va phak ka te kong a si. Biaceihtu hi Kanaan ram an va phak i uktu kong a si. Ama ṭhan i Ruth hi biaceihtu kong i biatanam rak ton lio i cauk thusanmi te ai telmi si. Samuel le siangpahrang le chanrelnak hi Israel mi hna nih biaceihtu in Israel mi hna kha Bawipa nih lam a hruai hna i biaceihtu in hodah lamhruaitu Pathian nih a hman hna? Biaceihtu kha ho nih an chaan hna? Biaceihtu kha siangpahrang nih. Siangpahrang kha pazat dan ngei. Israel mi hna i siangpahrang ram ai ṭhen hna pazat dan ngei. Israel siangpahrang i chaklei pennak le cunglei pennak ai ṭhen hna ah hin Israel mi siangpahrang pazat dan ngei. Pazat? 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 Pathum. Hodah hodah si? Siangpahrang kha Saul, cun David, cun Solomon. Solomon chan khan pennak kha ai cheu i cunglei pennak le tanglei pennak ai cheu. Kha vun rel ta law cauk min kha vun rel piak ta ṭhan. Job, Salm, Phungthlukbia, Phungchimtu, Solomon Hla, ha? Kha, Ukzat, Job, Salm, Phungchimtu, Phungthlukbia, Solomon Hla hi an ram a rak nuamh tuk lio sui hihi Saul siangpahrang pa le David siangpahrang pa le Solomon chan hi an min ah sui chan ti si. Mah sui chan hi Kanaan ram an rung lui an i nuamh tuk saling thluachuah hi a tam taktak in Bawipa nih an cungah tlunter hna lio si. An sung bal lo, an tei zungzal. Saul siangpahrang pa, David siangpahrang pa, Solomon siangpahrang pa nun ah hin an ram chungah thluachuah hi a luan bak in a luan lio caan si. Cu Saul le David le Solomon chan cu Israel mi hna chan ah min an bunhmi cu a min ah sui chan tiah an rak ti i cu sui chan ah cun Job, Salm, Phungthlukbia, Phungchimtu Solomon hla hi an rak hmanmi an si ti kha nan philh lo ding ah ka duhmi si. Hi Salm hla te hna hi temple an rak sak lio le temple i Pathian thangṭhatnak an hmanmi hla an si hna. Phungthlukbia te hna khi cawnpiaknak an si. Cun phungchimtu te hna hi Solomon siangpahrang pa nih min a um vialte rumnak zei a si lo zia, fimnak zei a si lo zia, Pathian ṭihnak ai tel lo ahcun vawlei cung chawlama vialte hi a laka pok lawnglawng te sinak kong kha a cawnpiaknak ah sui chan lio caan i a cawnpiakmi hna a si ti kha a vun chim ka duhmi si. Kha Solomon chan cun pennak kha ai cheu ciammam i Solomon chan pennak kha ai cheu i cunglei pennak le cunglei pennak le tanglei pennak ah ai cheu i tanglei pennak hi Judah pennak tiah kawh a si. Cunglei pennak hi zei pennak? Israel pennak tiah kawh a si. Cucaah Israel le Judah hi an pahnih i an min ah hin Jew a si. Na vun theithiam ma? Israel le an rak i ṭhen hlan i ram min hi Israel ti zong kawh khawh a si i Jew ti zong in kawh khawh an si. Asinain pennak ai ṭhen hnu ahcun tanglei pennak hi Judah pennak ti si, cunglei pennak hi Israel pennak ti si. Cucaah na Baibal caah khin Judah, Judah, Judah tiah na ti lengmangmi khi a taktak ahcun zei na si ti cu Jew, Jew, Jew ti si. An pahnih min i an miphun min kha zei? Jew Lumyo ti si. Jew Lumyo, Jew na ti si ahcun Israel zong a huap i Judah zong a huap. Judah lawng na ti si ahcun Israel a huap ti lai lo. Israel na ti si ahcun Judah a huap lo caan kho mi atu i kan Lai Baibal ca i Judah, Judah, Judah na ti lengmang mi khi a taktak ahcun Judah si loin Jew rak ti ding khi an si ti zong kha von fial ta ka duh mi si. I hi cunglei pennak le tanglei pennak hi nawlbia chungin Sabbath le Jubilee kum le Sabbath kum le Jubilee an ulh lo caah chaklei pennak hi Assyria sal ah an tang. Assyria sal an tang i Assyria siangpahrang pa a zer taktak i pa paohpaoh kha a ram ah ai kalpi hna i Israel pa pawl kha a lak hna i nu a tantak hna i anmah ram i pa pawl kha an ram ah vun thlah hna i mi zeidah an i can? Kahpia an i cang i cu kahpia pawl cu an min ah zeidah an si? Samaria an si. I nainganzi vialte lakah a sang cemmi cu kahpi ai minung canter kha nainganzi vialte lakah a sang cemmi si. Siangpahrang pa nih Israel pa vialte kha a ram ah sal a ṭuanter hna i nu lawng kha khuachung an rak tang i cu lio ah cun a miphun pa pawl kha a vun thlah hna i an thi i cawh seh tiah a ti. An thi an i cawh i cu an thi ai cawhmi hna cu Samaria an si. Samaria hi nurul lei in Jacob tefa an si nain parul lei cun zeidah an si? Gentile mi an si. Cun tanglei pennak hi khoika dah sal an tang tiah cun Babylon ah sal ah an tang. Nebuchadnezzar nih a ra hruai hna i Babylon ah sal ah an tang. Chaklei pennak hi Assyria sal ah an tang i cu sal i an tan lio ahcun a tangmi cauk vialte hi ṭial an si. Van rel ta hmanh a tanglei na van relmi kha kha van rel ta. A khat ah lo Isaiah, Jeremiah, Ṭahnak hla, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, ha? Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malakhi kha. Zoh law, mah hin cauk ngan deuh paohpaoh hi Mirang nih cun major prophet an ti, a fa deuh paoh hi minor prophet an ti. Hihi vialte hi prophet cauk an si. Hi prophet cauk pawl hi prophet pawl hi zeitik ah dah bia an phuan tiah cun Israel mi hna chaklei i sal an tan lio caan ah le Babylon i Judah mi hna Babylon i sal an tan lio caan ah phungchimtu lawng te an si. A cheu cu ram chungah phung an chim, a cheu cu ramleng ah phung an chim, a cheu cu chaklei kong ca phung an chim, a cheu cu thlanglei kong ca phung an chim i hi pawl vialte nih a tlangpi in an chimmi cu Israel mi an sualnak le an sual ko hmanh ah Pathian nih a hlawt hna lonak le Messiah a thlah te lai i a pennak a derh te lainak kong kha profet pawl vialte nih an chimmi biamuru cu si. Nan vun theihthiam lai na ter ruah in Isaiah te hna Jeremiah te hna a dihlak tein an chimmi hi zeidah si? Israel mi hna nawl an ngeih lonak le sal i an tannak a ruang le sal an tannak hi an donghnak a si lo i nikhat khat cu Pathian nih Kanaan ram ah a kirpi ṭhan te hna lainak le pennak a derh te lainak kong kha hi profet pawl vialte nih an chimmi hi a si. Kha van zoh ta ka duhmi cu Adam in, Noah in, Babel in, Abraham in, Egypt in, Moses in nawlbia pahra a chuahpi hna i Kanaan ram an va phan. Hi sal an tan i Kanaan ram an phak hnu ah a si i Kanaan ram an phak hnu ah Bawipa nawl an ngeih lo caah sal an tang i sal an tan lio caan ah profet pawl nih bia an chimmi a si. Kha ka vun lan ta lai i vun i cinken rih law hi vialte uk sawm biakam nun cu uk zat 30 le 30 le ukuan na kong ai tel maw? Na kong ai tel maw ma hin? Na kong ai tel ma? Na kong ai tel lo. Pathian hi khattelei cun Hi tlar hin a kang in Jew mi kong hi Babel bu le bang cun Jew kong lawnglawng ah Pathian hi a buai. Nangmah kong ah zei nangmah hi bia in kammi zong um lo. Zeihmanh an pekmi zong le zeihmanh kanmah hi biakam leng thla si. Biakammi kan si lo. Paul nih tette khan cu kannih cu biakam zong a ngei lomi kan si. Zeihmanh a ngeimi kan rak si lo. Pathian nih a buaipimi cu Abraham chung a chuakmi Jew pawl lawnglawng hi a rak khalhmi hna le ka duhsaihmi an si. Hi Babel hin holh phun le miphun ai thawk i kannih Gentile mi cu khen kan pial i kan pial i lamthlang le lamchak ah kan pial i Pathian nih hodah khalh? Jew mi lawnglawng a khalh hna. Hi pawl kong he zeihmanh a khalh ding lo. Jew kong lawng ti si. Fiang ko lo mei? Lungleng ko tak che. Uk 39 hi Jew mi kong lawng ti si. Jew mi le thawngṭha biakam hlun in rak chimmi zong hi zei si? Pennak thawngṭha lawng si. Zei thawngṭha man um lo pennak lawng ti si. Hi prophet pawl nih chimmi zong hi pennak thawngṭha lawng ti si. A ra i hi biakam hlun le biakam thar ah hin biakam hlun le biakam thar lakar ah hin zeidah um tiah cun kan kan maw tiah fa ti. Hika zawn ah hin zeidah um tiah cun a cat. A donghnak bik cauk kha zei a si kha Baibal i a donghnak bik kha Malakhi khan Malakhi in Matthai lakar hi kum 400 ai hlang. Mah kum 400 cu zei kum tiah dah auh si tiah cun muihnak kum tiah kawh si. Mah cu muihnak kum ahcun RC nih Baibal an ngeihmi khi muihnak kum chungin an ṭialmi cauk an si ti kha nan philh lo ding ah ka duhmi si. Cucaah cun ruangah dah RC nih Baibal tam deuh an ngeih tiah cun RC nih Baibal tam deuh an ngeihmi Apocrypha pawl hi muihnak kum kum 400 chung i ṭialmi cauk an si caah Pathian nih bia a phuan lo lio i minung nih an phuanmi bia le hla an si caah nihin ah kan lawng kan co lonak a si ti kha na philh lai lo. RC nih Baibal ah an ngeihmi kha zeitik ah na ṭialmi si? Biakam Thar le Biakam Hlun lakar i muihnak kum timi kum 400 lakar ah ṭialmi an si caah doctrine zong in a hmaan lo, pathui a ne ṭha zong in palhnak tampi ummi si caah nihin ah uk 66 ah kan telh lonak le kan co lonak a si ti kha nan run philh lo ding ah ka duhmi si. I Matthai rung chuak i Matthai, Mark, Luke, John a hung phak tikah hi thawngṭha pali chung i thawngṭha chimtu hi Jesuh a si. Jesuh nih thawngṭha a chim hlanah Jesuh cu siangpahrang a si caah siangpahrang cu khual a tlawn tikah zeidah a ngeih phung si? Zeidah a ngeih phung si? Siangpahrang cu khual a tlawn tikah zeidah a ngeih phung si? Zultu. Zultu, oh yes, zultu. Siangpahrang cu khual a tlawn tikah zultu ma ngei lamsialtu dah ngei? Lamsialtu. Lamsialtu ma ngei zultu? Bawi khua nan tlawn tikah zultu man ngei maw lamsialtu dah ngei? Lamsialtu bawi le siangpahrang cu khual an tlawn tikah lamsialtu an ngei i Jesuh cu siangpahrang a si caah zeidah a ngei? Lamkaltu a ngei i hodah a lamkaltu si? Johan. Johan. Johan kha bia an hal i nangmah hi Messiah na si maw? Ti Messiah ka si lo ti. Elijah dah na si maw? Ti Elijah zong ka si lo ti. Cunain Jesuh nih a timi cu Johan hi John hi rak zum law John hi Elijah a si ko lai a ti. Sullam cu John cu Jesuh lamsialtu a si caah Jesuh siangpahrang a simi ca lam rak sial i a bomi kha zeitin? A bomi kha thlam law a puangmi kha silh law. A bo a timi cu mi paohpaoh nawlbia zulhnak i ka ding ka fel lai timi pawl kha zei nan si lo kha i hngal law ti. Muihnak i a nungmi vialte kha kan sual tuk ti kha i hngal law mui lak i a kalmi zong kha nan sual i hngal law nawlbia ka zul kho tuk a ti i tlangsang bantuk in mi nak i sang deuh ai hmumi pawl zong kha nan tuahsernak zeihmanh a si lo kha i hngal law bok ve u law siangpahrang kalnak ca hin lam hin ding tein um seh. Keimah hi siangpahrang ca i lam sialtu aw bantuk ka si tiah John nih a ti. Sinain John kha a hngawng an cip. Siangpahrang lamkaltu John kha a hngawng an tan i a hngawng an tan dih hnuah siangpahrang cu lamsial a ngei ti lo i amah tein a pennak kong kha chim hram a thawk. Cu a pennak kong chim hram a thawknak cu Matthai, Mark, Luke, John ah hin si. Matthai, Mark, Luke, John ah hin pennak kong lawng te a chim. A ruang cu Isaiah te hna, Jeremiah te hna, Habakkuk te hna, Daniel te hna nih an chimmi bia kha amah Jesuh nih a hun pehzulh ṭhan. Nan vun ka zul ma zul lo ti ka thal lo i Biakam Hlun prophet pawl vialte nih an chimmi sermon kha amah Jesuh nih a hun pehzulh ṭhan i Jew mi lawnglawng kha thawngṭha chim hna. Gentile mi an rak rat tikah zei a ti hna? Gentile mi an rak rat tikah ah nanmah uico pawl nih zeidah nan ra tuah ve atu hi nau rawl ka pek lio si nan hngal lo maw? Uico pawl tiah Gentile mi hi uico tiah Jesuh nih a ti hna. Pennak cu ho rawl a si? Jew mi hna rawl a si. Jew mi hna rawl a pek hna lio ah Gentile mi an va kal tikah ai uico pawl kha lo nan nih cu tiah a ti hna i Jew mi kha pennak thawngṭha a rak chimh hna. Sinain pennak thawngṭha rak chim tik hna hin thei hna seh tiah a chim hna lo i thei hna hlah seh tiah a chimh hna. A mak ngaingai. Matthai dal 13 na rel a si siah cun tahchunhnak aw tein a chimh hna i zultu khan khuaruahhar Bawipa ziah pennak kong na chim tikah hin tahchunhnak he na chimh hna hmaan tein fiang tein na chimh hna lo tiah ti Isaiah nih a rak chimmi a tlin khawh nakhnga ding ca a si. An hna nih cun ngai hna sehlaw i fiang hna hlah seh, an mit nih ka hmu hna sehlaw ka fiang hna hlah seh tinak caah pennak hi tahchunhnak he ka chimh hna. Pennak ah cawnpiak lengmang hna nain an fiang lo, an fian lonak a ruang cu fiang hna hlah seh tiah a ti. Zeiruangah dah fiang hna hlah seh tiah pennak kong kha cawnpiak hna tiah cun an fian a si siah cun Jesuh hi cross ah a thi lai lo. Cross ah a thi lai lo i nang le kei Gentile mi vialte hi caan kan ngei ti lai lo. Cu pinah khamhnak caah tuu a rak thah tawnmi taktak Pathian tuufa a sinak kha a tin khawh ding a si lo caah fiang lo ding khan a rak chimh hna i Jesuh cu amah miphun Jew mi hna sinah phan nain Jew mi nih an co lo i a donghnak ah Jew mi lila nih cross ah an khenh. Cross ah an khenh tikah Jesuh kha Jew mi hna caah tlukrilhnak lung ah ai cang. Cross ah Jesuh an vun khenh khan Jew mi vialte kha cross ah an i su dih. Cross ah an vun i suk dih khan Jew vialte kha an tlu dih. Messiah kan hngahmi cu siangpahrang a rat awk si an ti i an siangpahrang kha cross an khenh tikah Cross i Jesuh thihnak kha annih ca cu zei a si? Hruhnak cu milo si an ti. Cross an vun hmuh bak khan Jew mi hna kha kehlei le orhlei ah khan an pial ve cang. Hi vailamtah bak hin Jew mi hi lamthlang le lamchak ah an pial ve. Hodah pe hi lam phei hun zul ve ti cun khi ka i mipial pawl kha thawngṭha nih a kan pumh ve i hi Gentile pawl hi lam a pialmi pawl kha Khrih thawngṭha nih a kan pumh i hi lam phei ah hin atu hi mitlau pawl nih kan thil ding cang si. Jew pawl hi tu zeidah tuah ti cun Babel in Gentile mi kan tlau bantukin Babel i Gentile mi an tlau bantuk kan rak tlau bantuk khan cross in zei na tlau ve? Zei na tlau ve? Jew mi an tlau i hi Pathian program a phiawk chung a dingmi chungah hin hodah kal te cun kanmah Gentile mi he tu hi kan kal lio caan a si. Cu cross in Gentile mi hna cu Pathian nih khoika dah hun kan pumh tiah cun Khrihfabu ah hin a kan pumh. Cucaah Khrihfabu i a ummi hna pawl hi Jew mi hna unau an si bantukin thlarau le biatak in fonhmi Khrihfabu member hi mi zeidah kan si? Unau bak kan si. Cucaah Babel i nawl an rak ngeih lo lio i miphun thleidannak le holh phunphun a ummi kha Jesuh nih a Khrihfabu a run derh tikah Babel chiatserhnak vialte kan lakpiak dih hna tinak caah Khrihfabu a derh ni ah khan zei holh in an rak holh? Holh dang in an holh nain an holh kha an i zei? An i thei dih. A sullam cu Babel i kan ṭhennak hna miphun le holh nih khan Khrihfabu chungah lumyong quechianak um ti hlah seh tinak caah tikah hin unau a si bal lomi Gentile mi tlau pawl kha hi lam phei Pathian program zul ding ah hin Bawipa nih tu hi lam a kan hmuhsak mi a si. Kha Bible kan zoh mi si ta Bible ah kan kirnak hmanh a si lo. Na Bible kha van zul ta law Mathai, Mark, Luke, John cu khoika dah ai ṭial ti khan a van hngalh cang i Mathai, Mark, Luke, John cu hika zawn ah si. Mathai, Mark, Luke, John a nih khan zeidah ra kha? Cakap tein, cakap tein. Kha ka hin kan van zoh lai lamkaltu Rom a tawinak khan chim ko. Korin pakhat le pahnih. Galati peng cakuat. Efesa. Philippi. Kolos. Thessaloni kuat khat le kuat hnih. Timote pakhat le pahnih. Titus, Philemon, Hebrew, James, zei ah? Peter, pakhat, pahnih, John, kan ka ṭial lai, John pakhat, pahnih, pathum, cun Jude, cun kha biapuan si, biapuan, biapuan kha Zoh law, hi apostle lamkaltu na timi hi zeidah si tiah cun Khrihfabu a dirka te i Jew biaknak in Khrihfa biaknak ai thlengka te i a cangmi si. Na vun philh lai lo i lamkaltu hi zei kong na si? Jew biaknak kha hnu an vun chit bak i Khrihfa a um si hram thawk ka te Khrihfa a dir bal lonak tete i a vun dir ka te apostle pawl i rian an ṭuannak an ṭuan lio kong a si. Cun Rome, Korin, Galati, Efesa, Philippi, Kolos, Timote, Thessalon, Timote, Titus, Philemon, hi vialte Peter tiang le Jude tiang hi zei a si tiah cun khoika ṭialmi a si ti cun Khrihfabu sinah ṭialmi cakuat a si. Khrihfabu sinah direct a ṭialmi zong an um, pumpak sin i ṭialmi zong an um i a tlangpi in Khrihfabu sinah ṭialmi an si. Nang le kei khoika dah kan um? Khrihfabu ah. Nang le kei khoika dah kan um? Khrihfabu ah kan um. Khrihfabu ah kan um caah Baibal uk sawmruk le ukruk ah hin kan i hruai ning, kan cawlcangh ning ah khoika zawn hi dah kan ti le kan rawl a si cem awk si? Khoika dah a si cem awk si? Lamkaltu in. Lamkaltu in khoika tiang? Judah. Jude tiang hi si awk si. Zeicahtiah cun hi nangmah kong le keimah kong ruah a si cu. Nangmah le kong le keimah kong ka tinak cu Nang le kei cu khoika dah kan um? Khrihfabu ah kan um cu. Khrihfabu sin i cakuat kha nihin kan i ṭhithruainak le kan tirawl bik cem a sinak cu khoika dah si awk si? Cakuat chungah khin a si awk cem a si ti kha na run philh lo ding ah ka duhmi a si. Biaphuan hi dal 20 le dal zadang kha dal 20 le Biaphuan ka dal 20 le dal zadang um. Oh, oh mi pa nih a van philh. Ha, zoh law Biaphuan khi dal 20 le dal zat? 22. Biaphuan dal khatnak in dal thumnak tiang khi Khrihfabu kong ai tel rih. Kum sarih harsatnak kong khi dal linak in dal 19nak tiang na rel a si si ahcun hi kum sarih harsatnak kong na hmu lai. Dal 20nak in 22nak tiang khi kum thongkhat uknak le vanthar le vawlei thar kong na hmu lai. Zeidah hi kan vun a tlangpi in kan vun zohpi hna tiah cun Pathian Khrihfabu i Pathian kan biak le kan thangṭhatnak le Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah lak cem hnga dingmi bia cu khoika dah um ti khan an fian khawhnak hnga ding ca khan mi vialte hi ka van chim duhnak ka si. Hi tikha hna zong cu na lak ve ko lai nain a principle in na lak tawn hna lai. Hi chungah hin ai thlengmi tampi a um. Ai thlengmi tampi an um hna i cu ai thlengmi lak ai thlengmi tampi lakah biakam hlun thil ai nolhmi zong a um, ai nolh lomi zong an um caah ai nolhmi le nolh lomi na fian khawhnak hnga ding ca i Khrihfabu i kan umkal ning bia lo hna bik cem cu khoika dah kan hmu lai? Apostle rianṭuannak in khoika tiang June tiang ah hin a tlangpi in na ti le na rawl cem hi cakuat ah na zoh hna awk an si ti ka chim na duh. Cuti ka ti tikah biakam hlun kan hlonh lai tinak sama biakam hlun kan hlonh lai tinak sama sinain a bik tak i kan ti le kan rawl cu kan awk si. Cucu bia hal kan duhmi hna cu Matthai, Mark, Luke, John hi biakam thar mi si biakam hlun. Matthai, Mark, Luke, John hi biakam hlun mi si biakam thar. Biakam hlun mi si biakam thar. Biakam hlun, biakam hlun. Matthai, Mark, Luke, John hi a sinak ahcun biakam hlun a si. Asinain zeiruangah biakam thar ah ai tel ti ahcun Jesuh thihnak hi cauk dawh lei tete ah khan an i tel. Matthai na rel, John na rel si ahcun Jesuh kha zeitik ah dah a thi? Matthai tawh lei, cun John tawh lei tete ah khin Jesuh thihnak ai tel caah biakam thar ah an chiah tiah ka si. Jesuh thihnak hi vun lak hoi hna cun biakam hlun ma si lai? Biakam thar? Biakam hlun si lai. Sinain biakam thar ah ai chiahnak a ruang cu cauk dongh lei ah khan zeidah ai tel? Jesuh thihnak le thawhṭhannak ai tel caah biakam thar ah ai telmi a si ti kha na vun philh lo ding ah ka duh i thlarau rianṭuannak cun biakam hlun ah a lut hna i biakam thar cu zeitik lawng ah dai thawk? Lamkaltu thlarau rianṭuannak Pentecost ni hnu tu khin thlarau rianṭuan biakam thar taktak cu ai hun thawkmi a si zong kha nan philh lo ding ah ka duh ngaingai a si. Minute 10 ka ngei i pakhat te vun chim ka duhmi cu hika cross si kaw hika hin cross um i hi cross hlan paohpaoh hi zeitin an umnak in dah Pathian sinah an rak i din i zungzal nunnak an hmuh ve ti kha hal duhmi hna si. Biakam thar in ka chim siah cun biakam thar i zumtu hi zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zeidah kan tuah hau? Zeidah kan zumh hau? Ha? Biakam thar ah zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding ca zeidah kan tuah hau? Hrin ṭhan a hau. Na hrin ṭhan khawh nakhnga ding ca na zei hau? Na zumh hau. Zumhnak in Hodah kan zumh lai? Jesuh Khrih kan zumh lai tiah a tlangmi ti ko selaw. Biakam hlun in dah zeitindah zungzal nunnak an rak hmu? Nawlbia. Zeinak in? Zumhnak in. Nawlbia in. Cun zeinak in? Zumhnak in. A dang? Dinfelnak in. Dinfelnak in ti cu nawlbia he khan ai khat. Tuahsernak ti zong cu nawlbia he ai khat ṭhiamṭhiam. Okay. Raithawinak ti zong cu Nawlbia si ko cu. Ha? Nawlbia si dih ko. Raithawi zong cu nawlbia ṭhiamṭhiam. Okay, raithawinak. Biakam Hlun i zumtu pawl hi zeitindah van ah zungzal nunnak men maw an ruah? An zumhnak thawng bak an si ti Hi Biakam Hlun i a si ahcun an zumh. Biakam Hlun i zumtu pawl hi zeitindah van ah an va kai zungzal nunnak an ngeih tiah cun nawlbia tuahnak ruangin zeitik hmanh a si bal lo. Nawlbia hi Pathian nih zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a kan pekmi a si bal lo. Kan nun tu kha kan i fian i amah lei ah zumhnak in kan kir khawh nakhnga ding caah kan sinak hngalhtertu thlalang tu kha si. Cun dinfelnak thawng zong an si bal lo, tuahsernak zong an si bal lo, raithawinak zong an si bal lo. Zeinak in a si? Zumhnak in, biakam thar zong zumhnak in. Zeidah nan zumh? Jesuh an zumh. Pathian an zumh. Ni Pathian an zumh cu zeitik hin dah an zumh? Pathian nih a zeidah an zumh? A biakam kha an zumh. Pathian nih Pathian an rak zumhmi cu Pathian nih a zeimi hna? Bia zeimi hna? A kamhmi hna lawnglawng hi biakam hlun an rak zumhmi si. Bible uk 66 hi zeitindah ṭhen a si tiah cun biakam hlun le zeiin biakam hlun le biakam thar tiah ṭhen a si, ṭhen a si. Biakam hlun cu Bawipa nih bia a kamhmi hna biakam kha an rak zumh tikah an zumhmi biakam fehternak ah sa a rak thi tawn. Tuu maw, caw maw a thi tawn. Zei ruang dah thi? Biakam zeinak ah? Ha? Biakam fehternak caah bia kan kamhmi na zumhmi hi lung ah a luai lai lo. Bia kan kamh ningin na hmuh lai ti fehternak caah sathil thah sa kan comi si. Adam kha Pathian nih tuu a thah piak kha Adam Pathian nih bia a kamhmi fehternak caah tuu a rak thahmi si. Biakam hlun ahcun Pathian biakam paohpaoh kha sathi in rak fehter a si i sathi in fehtermi biakam paohpaoh kha a min ah biakam hlun ti si. Biakam hlun chan ahcun Bawipa biakam an zumh tikah biakam fehternak ah tuu an rak thah. Biakam hlun ah zumtu nih Bawipa biakam an zumh tikah zeidah an thah? Tuu an thah. Raithawinak ti khi si loin a biamuru deuh kan chim si ahcun biakam fehternak caah tuu an rak thah. Biakam thar tu ahcun na zumh hlan ah Bawipa biakamnak kha Jesuh nih a thisen in a fehter. Nihin ni nang le kei kan zumhmi biakamnak cu fehter cangmi biakam a zummi kan si caah kan hun zumh ah hin tuu a thi ti lo. Hodah thi cang? Jesuh. Biakam thar ahcun Pathian biakam kha Jesuh thisen in fehter cangmi a si caah sathi in fehter cangmi biakam na hun zumh ah hodah thi? Kanmah. Kanmah kan thi. Biakam hlun ahcun biakam an hun zumh poah ahodah thi? Tuu. Biakam thar ahcun fehter cangmi biakam a zummi kan si caah kan hun zumh le cang ah hodah thi? A zumtu kan thi ti khan a philh lai lo i na pianthar khawh nakhnga ding caah zeidah hau? Na thih a hau. Na hun zumh bak ah khan na thi i na thi bak ah Jesuh nih thaw an chanh i nunnak na ngei ti cu na min ah hrin ṭhannak kan ti mi a si. Biakam hlun cu hlanlio ah Pathian nih bia kamhmi hna a biakam fehternak i sathi a rak luantermi kha biakam hlun ti si. Biakam thar cu Pathian nih bia kan kammi a fapa thisen in a fehtermi kha zei Biakam zei? Biakam thar. Biakam hlun ah Pathian biakam an zumh tikah hodah thi? Hodah thi? Tu. Biakam thar ah cun fehter cangmi biakam a zummi kan si caah fehter cangmi biakam a zummi cu kan hun zumh tikah hodah thi tu ma thi kanmah? Kanmah kan thi. Piangthar hi na thawh ṭhan i zungzal nunnak na ngeih khawh nakhnga ding caah na zeidah a hau? Na thih a hau. Mithi cu kuak ai phiat bal maw? Mithi kuak an i phiat bal maw? Mithi zu nih phiat bal maw? Mithi rian an ṭuan bal maw? Cucaah cun pei i ti nu kan ti lengmang mi hna kha nannih cu nan thi nain nan nung i nan i zuam lengmang. Kuak zong an phiat ti hlah. Zu zong an phiat ti hlah. Zeitin dah nan um lai? A thih tu in na thih tak lai. Na thih tak si ahcun kuak sal na si ti lai lo i zu sal na si lai lo. A phiat in ai phiat na si si ahcun ṭha lengmang lai i sualnak sal ah tang ṭhan lengmang lai. Sualnak hi zaamtak hlah. Sualnak a um lonak vawlei a um lo pinah nangmah leng hi sual cikengtu na si caah ka zaamtak na ti lio ah hin sualnak bur he khua sami na si kha philh hlah law sualnak zong zaamtak hlah. Zu zong zaamtak hlah. Zu ca tu ah khan mithi na si kha philh hlah. Sualnak ca na thi si siah cun zu thawl cung i zong ah na ri lai ma? Ha? Na chan thing i zu nai kin zong ah na ri lai ma? Ri hlah. Na din lo ko le mi ruak cu zu thawl cung zong ah ih ta a ri lai lo. A ruang cu a din khawh ti lo nak a si. A din khawh ti lo nak cu ai phiat ca si loin a zei caah a thi tak tak si. Pathian bia na chungah a tawinak tein vun chim seh. Kan fian lomi um seh zaangah kan pe ṭhan ko lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika Bawi i zumtu mithiang u le nau vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun nan biahal ning ka zoh tikah hin yuyu tata tein nan thinlung chung i ummi taktak kha bia hal ning an si ka hmuh tikah kai lawm ngai. Nan Khrihfabu hi nan tuak ngai rua tiah ka ruah i ka palh a si seh nan ka hlen khawh ka si lai. Nan zoh hna hin nan Pathian bia ngaih ning le nan Pathian bia hal ning zong hi a taktak tein nan hal tiah ka ruah i a ṭha ngaingai. Khrihfabu hi mirum kan rum a biapi lo, cathiam kan rum a biapi lo. A bia tu ah khan a bia le thlarau ah hin nan run ṭhum law Lai lei i cu ka rak si, kha ka rak si tinak nakin nan kiar kha motor kiar na chim siah cun nan kiar kha neutral ah chia law free kiar ah khan chia law thlarau tu kha nawl ngeihnak pe u law amah nih biatak chungah lam in hruai hna seh law nan Khrihfabu hi ningcang tein nan rung kal ko lai ti hi a donghnak ah tawi te lunglawmhnak hun chim ka duh. Kan lung ka lung ai lawm taktak si kan zoh hna hin ka di a riam ka lung ai lawm ngai amah belte nan failure lo caan a si belte kha nangmah zong nih nan theihthiam i cun keimah zong nih ka theihthiam i Pathian bia cawnnak tawi tuk lawng kan ngeihmi tu kha cu sayamah tampi um nain khawhmanh tu cu media chan si ramdang i ka dangdang i cawnpiaknak kan ngeihmi tete zong kha na rak zoh ve tawn lai na rak bawi lai i tampi media chan kal siah cun Pathian bia kan chim hna dingmi hi lamkaltu chung a si men lai tiah ka zumh i lamkaltu chung kan chim zongah na rak dawi lai i hmun dangdang kan kal zong si le damte kan um ahcun Australia hi December thla kan kim ah kan kal lai. Cu ahcun cauk dang sa ṭhan lai. Cauk dang lengmang kan kal lai tikah na rak dawi lengmang a si siah cun Pathian bia hi hi voikhat rat i Noah le lawng kong voikhat ra i Abraham le Isaac kong lawng te kan theih tikah kan theihmi kha a karh kho lo. Ṭhat cu a ṭha ko nain a karh kho ti lo. Cucaah cun Pathian bia hi ukkhat hnu ukkhat bakin chim i dawi hi a biapi ngaingai i caan le rian tampi lakah na hna zong in maw na umkalnak kip ah khan Pathian bia khan rak i hawikom peng hna usih ti kha a donghnak ah ca kan duhmi hna si kan lungai maw taktak nan dihlak Pathian nih lam in hruai ko hna seh ti kha a donghnak bik ah biatawi te lunglawmhnak kan chim kan duhmi a si. Cucu kan chiami hna kan caan kan pek lai lunglawmhnak. Caan ṭha kan petu kan Pathian simi ka min thang in ko seh. Kan lak ah hin kan holh a thei lomi um dawh si. Zei holh dah nih hi hmangmi si la? Okay, a thu a kan telpi ding mi si. Okay, a si cun thlarau tu nih kan cawlcanghnak khan thinlung chungah rian kan ṭuan ve selaw, hmanhsehlaw Pathian bia ngaihnak in caan kan pe ṭhan hna lai. Tuzaan i Pathian bia nan sinah tlangtlak ṭhan ka duhmi cu vawlei cung i Khrihfabu a rak dir ka hi vawlei cung i Khrihfabu a dir in atu tiang i a karh a rang bik cemmi, a ṭhan a rang bik cemmi Khrihfabu kong tuzaan ah zoh ka duh i Zeiruangah dah hi Khrihfabu hi a ṭhan a ran hnga i hi tluk lawmmam in zeiruangah dah hi Khrihfabu hi a ṭhan a ran hnga? Zeiruangah dah kannih kan Khrihfabu hi an ṭhan hnga lo? Ziah kan ṭhan hnga lo i hlan hi hi Khrihfabu hi zeiruangah dah hi tluk in a rak ṭhan hnga ti hi tuzaan ah tlangtar ka duhmi a si. Tuzaan hi a donghnak bik Pathian bia kan chim a changtu a si. Tuzaan hi a hnu bik Pathian bia kan chim lai a changtu thangzaan he thaizing chun hi hnu bik si lai i tuzaan hi a zaan donghnak si. Tutan hi Pathian bia mawi tein kan chim rua ti ka ruahmi cu nan philh ti lai lo dah ti ka zum i Khrihfabu hi zeidah a si ti kha kan langhter i Khrihfabu a um hmasa biknak cacang cu Matthai dal 16 relnak 18 a si. Zankhatnak kan chimmi cu Khrihfabu hi zeidah a si ti kha kan chim. Cun zeitik ah dah Khrihfabu hi ai thawk ti kan chim i zeitindah Jesuh nih Khrihfabu hi a derh ti kha kan chim i a palinak kan chimmi cu Khrihfabu a ngeitu le a buaipitu cem hi ahodah a si ti kha a zan khatnak ah kan chim i nan philh ti hrimhrim lai lo dah tiah ka zumh. A zan hnihnak i kan chimmi cu Khrihfabu hi a min kep kan chim i Khrihfabu nih min kep tampi a ngeimi lakah min kep panga kan chim i pakhatnak a min kep cu zei a si? Khrihfabu Khrihfabu min kep tampi lakah min kep pakhat cu Pathian innchungkhar kha ti si. Innchungkhar kha timi a langhternak cu kan i dawt a hauhnak ca min kep a si. A pahnihnak min kep cu zei a si kha? Tuurun ti. ti cu nawlngeih a hauhnak langhtertu min te a si. Tuurun cu a tukhaltu nawl a ngeih lo si ahcun tuu cu cenghngia rawl ai cang i tuurun tiah tahchunh kan sinak cu member hi kan rak fim lo i tuu bantukin zeidah kan ton lai tiah ai hngalh lomi kan sinak langhternak ca le tuurun kan him khawhnak hnga ding caah tuukhal zulh in karhlan a hauhnak langhternak ca a si. A pathumnak min kep a si kha. A palinak min kep cu inn a si. Inn kan sak tikah a cunglei zeitluk hi ai dawh hmanh ah a foundation a ṭhat lo ahcun cu inn cu um ngam awk a ṭihnung a si. Cu bantukin Khrihfabu hi Jesuh nih min ke pakhat i inn a sak ah inn tiah min a saknak a ruang cu inn kan sak tik i foundation biapit bantukin Khrihfabu nih a foundation hi prophet pawl le lamkaltu nih an rak chimmi biatak cung i foundation ṭhumh thlak a rak hau zia kha a langhtermi a si. A donghnak min kep cu zei a si? Jesuh Khrih i zei? A mo, a nupi a si. A nupi tiah langhter a sinak a ruang cu zei a si tiah cun thianhlim a biapitnak langhternak min kep a si. A donghnak bik cu zei a si? Pum ti si. Pum tiah pum nih member tampi a ngeih i pum pakhat nih member a ngeihmi hi ai lo lomi lawng te an si. Kei cu ka fapa nih ka pa na mit le ka mit hi an lo tuk, khattelei na mit hi khattelei na mit nakin a bi deuh, kei zong ka si ve tiah ka ti. A cheu cu kan mit hmanh nih ai lo ṭhiṭha. Kan mit hmanh nih kan kehlei mit le kan orhlei mit zong ai lo lo, kan orhlei kut le kan kehlei kut zong ai lo lo. Cu tluk cun kan takpum hi lawh lonak lawng tein an khat, ai lomi pakhat an um lo. Ai lomi an um lo nain pakhat le pakhat kha an i herh dih. A sullam cu pum he tahchunh a sinak a ruang cu Khrihfabu hi pakhat le pakhat kan i bawmh a hau i unity i lungkhahnak kan ngeih a herhnak langhternak min ke an si ti kha Khrihfabu nih a ngeihmi min ke kha kan langhtermi a si. Zan thumnak i kan chimmi cu Khrihfabu chung local church pakhat chungah hin zeidah um ti cun minung pathum phun thum kan um i pakhatnak cu piangthar lo natural man kan si. A pahnihnak cu a piangthar hnuah thlarau duhning in a kalmi spiritual man, thlarau mi ti si. A pathumnak cu Khrihfabu ah hna hnok cemmi pian cu piangthar phot ve, hrin cu hrin ṭhannak a co phot ve nain amah duh paoh i a tlong a leng i a pawngkam zong a khel lem lomi mi bia hi ka chim lai i ka unau he ngeih tikah zeitindah a khan sa lai a khel lo i zalong em em in khua a sami piangthar hi Bible nih tisa mi tiah kan ti. Cu phun thum cun local church hi member kan si ti kha a zang linak a zang thumnak ah kan chim i zan Pathian bia kan chimmi cu local church kan i pumh tikah zeitindah kan program biapi a si awk si ti kan chim i zan pakhatnak kan chimmi cu kan i pumh tikah ralrin ding kan ngeihmi cu kan i pumh tikah hin zum lotu nih an kan zoh tikah Pathian a biami muisam kan ken hi a biapi ngaingai i biakinn in na kal lai tikah tu cu Pathian biak ah ka kal lai tiah nai thawh tikah Pathian a bia ding mi muisam le dirhmun he na kal awk a si ti kha cu theng khamang ti cu a ri ka ta lo nain a tlangpi thu in Pathian bia ding muisam le cawlcangh ning hi kan thinlung he kan cawlcangh kha a lang a hau ti kha zang pakhatnak kan chim. Pahnihnak kan chimmi cu local church in pumh tikah hin Pathian biachimnak hi a um hrimhrim awk a si. Preaching, Pathian biachimmi local church kan i pumh tik i program vialte lakah a biapi bakmi program a si. A pahnihnak program cu phung kan chimnak in thlarau tlau tlaihnak program hi a um hrimhrim awk si. A palinak cu local church kan i pumh tikah hin Pathian biaknak hi a um hrimhrim awk a si. Cu local church kan i pumhnak ahcun pa nu nakin pa nih hin leading nan kan tuah deuh awk a si ti kha zan ah kan langhtermi a si. A donghnak i kan langhtermi cu local church kan i pumh tikah lungfiang loin Zeitik hmanh ah kan i pumh ning si lo. Hodah zeitindah caan a hmang lai tiah a dotdot tein tawh tein kan i pumh awk a si ti hi local church kan i ton tik i program kan ngeih ding ning kha zahan ah kan langhter mi si. Khrihfabu kong ah a biapimi tete cu kan thinlung chungah a taang ṭheo lai ka ruah i atutan i ka chimmi hi a tawite si nain nan philh theng ti lai lo ti ka zumh i nan thin ahcun a caammi zeimawzat cu um hrimhrim lai ti zumhnak ka ngei. Tuzaan i Pathian bia chim ṭhan ka duhmi cu vawlei cung i Khrihfabu atu tiang rih ah ka ti i hmailei ahcun atu i ka chim hna dingmi Khrihfabu nakin a rak ṭhang deuh dingmi, a ṭhan a ram deuh dingmi Khrihfabu zong cu a um zong a um te men lai nain atu tiang rih i a ṭhan a ram cemmi Khrihfabu hi zei Khrihfabu dah si tiah cun amah Jesuh nih thlarau in Pentecost ni a rak derhmi Khrihfabu hi a ṭhan a ram bik cemmi Khrihfabu a si. Zeiruangah dah hi tluk hin an ṭhan a ran hnga ti hi an i pumh ning le an caan hman ning le an lungput hi pakhat tete in zoh ding ah tuzaan i sawm kan duh hna i tinhmi le hnatlak ka sian an herhnak mi cu hika Norway ram in an run i pumh tikah hin hi Khrihfabu hi a ṭhang lei ah maw a rung karh lai maw hi Khrihfabu hi cheu li ah maw nan run i cheu te lai maw cheu hnih ah maw nan run i cheu te hnga ai cheu ding phun khi maw nan si lai maw a ṭhangmi dah nan run si te lai nan ṭhannak hnga ding ca nan herhmi a ṭhang tawnmi Khrihfabu zohchunh in cawng hna usih ti hi tuzaan ah tanta ka duhmi a si. Khrihfabu Jesuh nih a rak derh hmasa biknak Baibal cacang kha rak hna selaw cun an hngalh ko lai ti ka zumh i Pentecost ni a umnak Baibal cacang te kha kan rak kau hna lai. Pentecost ni Jesuh nih thlarau in a rak derhnak Khrihfabu, Khrihfabu a rak derhnak cacang kha kan rak kau hna lai. Nan hngalh ṭheo lai ti ka zumh i Khrihfabu a um hmasa biknak cacang cu Matthai dal 16 a si nain Khrihfabu a derh hmasa biknak cu Pentecost ni a si. Pentecost cacang a umnak te kha rak kau hna usih law. Pentecost a umnak Baibal cacang relnak 41 khan kan rel hna lai. Relnak 42 in kan rel hna lai. Kan hmu maw? Pentecost a um hmasa bik Pentecost ni i Khrihfabu a dirnak cacang cu kan hmu maw? Kan hmu ti ti. Kan rel lai kan kan relmi hna hi dang sual hnga maw ti ka phang pah i kan dihlak te cun kan bochan ko hna nain kan bochan tluk hna nan rak si lo sual hnga maw ti ka phang pah ve i te khuaman nan hngalh ciami si ko zongah nolhnak nawl nan ka pek lai. Lamkaltu dal hnihnak kha rak kang u law 42nak lamkaltu dal hnih relnak 42nak in 47nak tiang kha hmunkhat tein kan rak rel hna lai. 42 in 47 tiang kha tuzaan i Pathian bia nan sin a chim ka duhmi cu si. Ei nasa tein kan chim pah tu khan kan rak rel lai i rel hna te le chim hna te ah Pathian bia kan ngeih khawhnak hnga ding cah thlacamnak tawite ka van ngei ta ve lai. Hallelujah tu Pathian vel ngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzaan zongah na mithiang hna hika hmun ah lam na kan hruai ṭhan i nangmah min thangṭhatnak in caan kan hman dih hnuah na bia ngaihnak caan ṭha na kan chap i kan lungai lawm tuk na min thangṭha ko seh. Na bia kan theihter ṭhan ko. Khrihfabu hi Bawipa na hnak karah na tenhmi le na thisen in na tlanhmi le dawtu Pathian na mo thiang caah nai hammi a si bantukin vawlei ah thianghlim tein le dawh tein dawtu Pathian a ṭhang a lianmi a si khawh nakhnga ding caah na bia kan theihter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Caan a ngeitu, kan nunnak a ngeitu, biathli a kan theihtertu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Na bia na kan theihter lai caan lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa, kan Pathian. Amen. Khrihfabu hi a ṭhan a hau ngaingai hi Khrihfabu ṭhan le ṭhan lo hi zeitindik na tah ve ning a si. Nannih Norway ram ahcun Khrihfabu ṭhan ka ti tikah atu hi Laiholh a theimi le Laiholh a hmangmi hi nan dihlak tein Khrihfabu pakhat ah nan um i hi Norway ummi Khrihfabu kanmah Laimi hika i 78 ai pummi hi ṭhenhmong ka chim lai tikah zei hi dah na chim duhmi si lai ti kha khi ho thlarau kha dah kan va tlaih lai i Norway thlarau maw kan va tlaih lai maw, kan unau dang kan holh a hmang lomi thlarau maw tlaihter na kan duh maw, zeiti khan ti ti kha na halnak zong na chungin a um kho men tiah ka zumh i zei khom hmanh sehlaw Norway ram a si zongah khuazei ram in kan um zongah Khrihfabu hi amah le awk in a ṭhan awk si rua tiah ka ruah i Khrihfabu ṭhang dingmi cu member zong in a ṭhang lai i cun member kip te zong kha nifate an nunnak ah Khrih nun a lawhnak ah Khrih muisam a kennak ah duhsah in a ṭhangmi kha Khrihfabu ṭhan ka timi cu a si. Khrihfabu ṭhan kan ti tikah hin chaw le va in a ṭhan khi a biapi si loin chaw le va le biakinn le thil le ri a ṭhannak nakin ṭhan ka ti duhmi cu pumpak cio member kan nun i tisami kan sinak in thlarau mi kan si zong khat ṭhan a si i a hlan i minung pahra kan simi local church chungah piangthar pakul kan um i piangthar pakul kan umnak in piangthar 30 kan hung i can zong kha member chung lila i piangthar kan karh zong kha Khrihfabu ṭhan cu si. Khrihfabu ṭhan kan ti rihmi cu kan member chungah 80 kan rak si i lenglei in minung pahra an run i chap zong khi Khrihfabu ṭhan ṭhiamṭhiam a si. Ṭhan kong ka chim tikah ṭhan ning muisam hi a phunphun a um kha na van philh lo ding ah ka duh mi si. Pentecost ni a dirmi Khrihfabu hi zeitluk in dah a ṭhan tiah cun a ṭhang ngaingai i lamkaltu dal khat relnak 15nak kha van rel hna hmanh a si. Lamkaltu dal khat Apostle rianṭuannak dal khat relnak 15nak kha hmun khat te van rel hna hmanh a si. Jesuh a zummi hna kha an i pum i an dihlak ah 120 an si. Kha Pentecost ni lai te tiang ah hin zumtu Jesuh a zulmi pezat an si tiah cun 120 an si. 120 rual hi thla an cam ciammam i Judah Iskariot aiawh ah khan mi kan thim lai tiah an ti. Anih mithim cu a mak ngaingai thla fakpi nan cam i kannih lei upa thim he cun ai lo lo ngai. Kannih lei cu upa kan thim tikah phone hna kan i chawn, text message hna kan i kua i atu i thim hnga dingmi hi na pu si kha na hngal ko lo mei, na ṭang si kha na hngal ko lo mei. Cucaah nihin mithim mi ah maw bau lai ci failure na rak la hrimhrim lai tiah chawnh a hmangmi zong tampi um a si. Lailei zongah pumh cu kan huam lo nain election ni ah cun ai pum bal lomi zong kan khat dih. Caka te ka vun chim ta lai Khrihfabu hi thlarau i a khatmi Khrihfabu na si a si siah cun mithim tu ah khin kan tlawm deuh lai i pum ah kan tam deuh lai. Sinain thlarau in a khah lo deuh te tikah cun pum ah nan tlawm lai i election ah khin nan tam te lai. Nan i boruak cu zei si kan hngal lo i Khrihfabu tampi cu pum ah an tha chia ngaingai nain mithim ah cun an tampi. Zeicahtiah cun thlarau le biatak tu nih fun loin nanganzi nih a funmi an si caah a si. Kalaram i siang ka kai lio ah hin mithimnak ah kai tel ve voi khat cu. Anih lei Kalaram i mithim cu a men lo ngaingai i convention mithim khi maw si hnga hngal hlah. Kan ṭang an kan benh i innka hen cawngh i ṭha te bak in me petu ding kha milu i rel bak si. An pastor kuttang in pastor ti pawl nangan hi an laih ning le leng in cawl ning cu thingkung tang kip ah bia an i ruah burbuk tang ah pakhat le pakhat khan i au i cu tluk bata hi biaknak in mi thi nih nangan hi a tam cu ka hmu ah hin ka lau taktak. Kei cu pastor ka rak ṭuan lai si oh ma ti hin maw biaknak lei mi thi mi si tiah ka ti ka lau taktak. Nangan hi a tam ning hi khuaruahhar tak si. Sinain mithim an hung dir i minung pahnih kha nominate an vun tuah hna i an thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan hna. Me thla lo tein anmah tu kha an i hoih i cu tluk i kan i check i nangan hi an tuah i thingkung tang i bia kan i ruahmi cu methlau tein pulpit cung a kaimi pahnih tu kha an i hoih i buai lo tein kan election kha a dih zau. Ka vun langhter duhmi cu Laitlang lei in mithim kan ngeih tik zongah a men lo ngaingai. Mithim hi dah Khrihfabu boruak ah hin kan nun nih a celh lo cemmi program lak ai telmi cu mithim a si. A tla hei ti zong khi upat a tlai ngaingai. A kai hei ti zong khi huat a tlai ngaingai. A co thiam lomi ca cun men vun nga an kai le ca ka te khin an mit au hna khi ṭha mi kip kut tlai bantuk mi ke peng bantuk mi a kai mi zong i huat a tlai taktak cun a tlami zong kha lahkhah ei le si ṭung lo ah khan ka tla timi thinlung te khi ngaih kha sin ning zak nawn bantuk khan um si ko. Khrihfabu program lak i ai dawh lo cemmi cu election hi dah si rua te ka ruah. Kei zong hi khunvei hi election tong ding ka si ve. Convention GS ka si i khunvei 2016 hi Rezua Matupi peng ah kan kal lai. Mah cu convention member vialte khan hna lai election um ve lai. Hmai ah ka ṭhu lai i kei cu GS a ṭuanmi ka si caah keimah kiang ding ah khan pakhat nominate a kai lai. Mi an khak ciammam lai. A tlak zong ka tla men lai, a hmun zong ka hmun men lai. Thawngpang cu hlat a si lo hmanh ah nan theih caan te ko lai. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun election kong ka fawk tahchunhnak ah ka vun lak tak cu. Cucaah cun nan Khrihfabu ah election um tik zong ah hin na tlak zong ah hin na zeihmanh poi hlah. Cun na kai zong ah hin i fak hlah, fak tlak zong si lo. Cun na ngah lo zong kha Pathian nih an dawt ca ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun unau rual kan si kha nan hngalh a si si ahcun kai zong kha aho cungah kan kai lo i kan u cung ṭhiamṭhiam ah si. Kan tlak zong kha kan u tang ṭhiamṭhiam ah kan tlak a si. U le nau rian i chawn si caah i fak awk zong um lo, ningzah awk zong um lo i i cuh awk zong um lo ti kha hmailei ah nan min philh lo ding hi ka duh ngaingai. Judah Iskariot cu zultu lak i 12 a si. Jesuh zuartu ai hun can tikah lamkaltu kha 11 lawng an tang. 11 lawng an tang i anih hlan lio i Pathian mi hna cu Pathian nih a thim lomi pa kan thim lai ti kha an thin rak phang tuk. A fawinak in kut thlir rak um sehlaw Pathian nih a thim lomi zawn ah ka kut ka thlir si ahcun khuachia lei kut thlir ka si lai ti kha an rak i rau taktak i an kut kha thlacamnak in saupi an rak ciah. Ka bia nan vun philh lai lo dah ka zum i an kut kha zei ah dah an chiah tiah cun thlacamnak ti ah saupi an chia i ka thlirmi ka kut hi Bawipa nangmah kut a si nakhnga ka thlirmi hi Bawipa nangmah thim bakmi aiawh ah ka kut hi a langh khawh nakhnga ka kut hi nangmah kut siseh tiah an kut kha thlacamnak in an nenh i thla an cam dih hnuah Judah Iskariot aiawh ah khan mithim ding kha program an ngei. Minung 120 cu thla an cam ciammam i annih lio tu ahcun kutthlir kha an hmang lo i voihfung camcuah fung kha an rak zuh i Matthias cungah khan nominate pahnih an vun tuah hna i nominate pahnih lakah pakhat a tla i pakhat a kai ko. Mithim ahcun pakhat kha nga phung, pakhat kha nga lo phung si i zeitik hmanh ah thusan tuk ah le i fak tuk awk ah le ngaihchiat tuk awk ah nan vun ruat hrimhrim lai lo ti kha hmailei ah nan vun philh lo ding ah ka duh i unau lawngte kan si ti na hngalh a si si ahcun anih nih a ṭuan caan um lai, anih nih a ṭuan caan um lai, kei nih ka ṭuan caan um lai, ka ṭuan zong si le ka u ṭhiamṭhiam, a ṭuan zong si le a u ṭhiamṭhiam ka si ti kha nan hngalh a si si ahcun na tlak zongah ningzah awk um lo, na kai zongah i fak awk um lo ti kha hmailei ah na vun philh lo ding ah ka duh ngaingai. Khrihfabu hruaitu hi racang bantukin ai pehmi kan si. Racang pakhat cungah pakhat, pakhat cungah pakhat kan si caah na kai zong kha a thusan lo, na tlak zong kha ngaihchiat awk a simi a si lo kha na vun philh lai lo i mi kan vun i thim tik bal ah hin thlacam bu tein mi hi nan vun i thim tawn lai i na kut hi nainganji kut si loin Jesuh kut Thlarau kut a si khawhnak hnga ding caah mi Khrihfabu ca i hruaitu ca i na kut na hlo lai ah hin na kut hi thlacamnak ti ah saupi na ciah ta hnu lawnglawng ah tlah kan hman lai i a caumi kan chia i tlah ṭemnak a ṭhat bantukin na kut hi thlacamnak tiah saupi na chia dih hnuah thlarau nih a duhnak zawn i hlermi kut a si khawh nakhnga ding caah thla na cam in na kut hi na run hler tawn lai. Thlacamnak tel loin na kut na hler sual a si si ahcun na kut kha khuachia kut ah ai cang lai ti kha biahmaisa in chim ka duhmi a si. Deacon pawl ka capo tawnmi hna cu deacon chuah nan duh ahcun nu pawl thlacam ah khan i tel ve lengmang u law nu bu thlacam ah khan i tel ve lengmang u law deacon cu nan ngah ko lai tiah ka ti hna i nannih zong a cian deuh kan duhmi hna cu mei nanmah ca zong nih mithim si cun Khrihfa upa ṭuan na duh si cun nubu thlacamnak khan i tel lengmang law me cu na ngah ko lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kannih hrawnghrang i kannih hrawnghrang i Khrihfa upa chuah le chairman chuah le hruaitu chuah hi cu a thu san lo tuk aw ti hi chim ka duh i a taktak ahcun atu Khrihfa upa nan si hna hi Pathian nih ma an thim hna maw Pathian si deuh lo vak mi hoi hna nan thim sual hna ma ti hi ralrin a tlak ngaimi dawh si cu. Cucaah cun Pathian thimmi taktak na si maw? Silo sile Pathian fa deuh vak mi hoi hna nih nu pawl hmang in thimmi cu kan si maw ti zong kha i ralrin a biapi ngai i zeidah nan sinah ka chim duhmi si ti cun hmailei mi nan run i thim tikah nan kut hlermi le mi nan i thim tikah hin thlacam bu tein hoih ngei loin hihi kan thim ahcun kan Khrihfabu caah thlarau lei in santlai seh lai nan timi kha fawh thlacam bu nan run i thim ko lai cu ti kha von chim ta ka duhmi si. Minung 120 an i pumhnak cu mithim ruah khan an i pum i he tiah thla an cam i cuticun camcawh fung an zuh i mi an thim. A thaizing kimtu ahcun Bawipa nih rian a run ṭuan i Khrihfabu a run derh i Khrihfabu a run derh cu Pentecost ni ah a derh i Pentecost ni ah Jesuh Peter thawngṭha chim ciammam i apostle rianṭuannak dal hnih relnak 21 kha van rel ta hmanh u. Apostle rianṭuannak dal hnih relnak 21 kha kan dihlak tein kan rel ta hmanh lai. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil kha an ing. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap. Kha 120 khan zeitluk ah an kal? 120 khan minung 3000 ah an kal i an kah taktak si i minung 120 in 3000 i an kar hi ni zeizat a rauh le suimilam zeizat a rauh hi a tlangpi in ka chim si ahcun sau a rau hrimhrim lo i Khrihfabu a dir le cangka tein Khrihfabu a rak dir ah hin minung 120 lawnglawng an si i 120 in minung 3000 ah hung karh cawk cu nazi tlawmpal ah caan tawite chungah minung 120 kha minung 3000 ah an i cang. Dal linak kha van zoh ta hmanh. Dal li relnak palinak kha van rel ta. Amah lamkaltu ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw an chimmi a theimi mi tampi nih an zumh i an dihlak ah 5000 hrawng an hung si. Kha minung 120 in minung zeizat ah 3000 ah 3000 in zeizat ah 5000 ah cuka Khrihfabu pastor cu ṭuan si lo cun a her bak in kan i her lai chawnh khawh zong kan si lai lo. Minung 120 in 3000, 3000 in 5000 cu vawlei cungah a karh a rang cemmi Khrihfabu cu Jesuh nih a rak derhmi Pentecost ni Jerusalem i a rak derhmi Khrihfabu hi a karh a rang cemmi a si. Kannih cu kan dirka te ah minung 60 kan si i kum nga zongah 60, a kum hranak ah 40. Hawi Khrihfabu cu 120 in 3000 in 5000 an karh lio ah kannih Khrihfabu cu a kum nganak ah minung zeizat 50, a kum 15 nak ah zeizat 80, a kum 20 nak ah cun kan zaw hoi i hnaucheu ah kan tang ṭhan. Cucu Lairam i Khrihfabu a kal ning a si. Kan Khrihfabu hi tah hi Khrihfabu hi a ṭhang lei ah maw kar a hung hlang te lai, a zor lei ah dah kar a hlang te lai. Nizan ti ni ah Norway le Karen le kanmah Laimi nan i pum i minung za le ka hei khat hmaan sawh ko lai. Minung 120 le 150 hrawng ah pumh dawh an si. Minung 150 cun kum zeimawzat nan i pum i kum zeimawzat hnu ah tu hi 70 ah nan ṭum. Na hin nan nun i pum lengmang lai tu hnu kum hra ahcun atu 70 hi 40 40 in ṭum khawh ṭhan ve a si. Hi Khrihfabu hi a ṭhang lai maw? A zor lai dah? Khrihfabu hi nan run ṭhanter lai maw? Nan run zorter lai dah? A cheutu maw nan si lai maw? A petu dah kan si lai ti hi pumpak cio Pathian le thlarau hruainak tangah cangpuai tuah tawn hna usih. Bia na chim ah hin simanking le suai program na ngeihmi hi Khrihfabu cheunak le piahtana aw si maw Khrihfabu ca vitamin le Khrihfabu thazaang chuahtertu dah na si ti hi pumpak cio camipuai run i tuah tawn law run i check peng law thlarau he thinlung vialte a hngal dihtu thlarau hmai ah khan X-ray run i zeih tawn u ti hi ca kan duh ngaingaimi hna si. Hi Khrihfabu hi a karh lei ah maw a panh lai maw? Hi nakin dah nan tlawm chin rih lai, nan karh le nan cheu cu vawlei kan i hlapi nain thawng cu kan theih te ko hna lai. Vawlei cu global a fa te si caah thawng kan i thei te ko hna lai. Khrihfabu hi a ṭhang lai maw? A zuam lai dah? Khrihfabu a zor ahhin Jesuh a ngaihchia ngaingai i minung kan tam tuk i kan i zohkhenh kho lo tiah dawtbu tein inn dang kan i chuah si ahcun cucu zor a si bal lo. Kha dawtbu tein minung kan tam deuh i kan i hlan kho deuh lo i kan tam tuk caah hi Khrihfabu hi inn dang kan chuak lai tiah dawtbu tein i ti cu Khrihfabu zor a si bal lo, karh a si. Sinain Khrihfabu zor timi cu tlawttlau le ningcang loin i tuai hmal khi Khrihfabu zor i a hmelchunhnak cu a si. Laimi cu thlarau tlau thar tlaih ṭung lo ahhin member cazin hi fonh cio lengmang u selaw Baptist nih an rak ngeihmi member le UPC nih an rak ngeihmi member le AG nih an rak ngeihmi member le CJC nih an ngeihmi member cazin hlun hi fonh u selaw Chin pine ummi lu u sinak in a let kan tam lai. Na ta ko ma? Kan cazin vialte fonh hna u selaw Laimi Laitlang a ummi lu uyi nakin double a si lai. Zeiruang dah double a si lai ti cun member kha thlarau tlau thar va tlaih khi si loin kanmah kha kan i ṭhial lengmang kan i ṭhial lengmang i khatalei nih thlarau tlau kan tlaih an timi kha hika lei ummi cia kha khin a hei ṭhawn sawsawh khi si. A taktak ngaingai cun thlarau tlau tlaih timi hi a piangthar lomi va tlaih i member i luhter kha Khrihfabu ṭhan ti cu si. Cun tisa minung a simi kha thlarau minung i ai can kha ṭhan ti cu si. Kan Khrihfabu chung i member sawsawh a simi piangthar lo kan fale an pianthar kha Khrihfabu ṭhan timi cu si. Nina hin Norway pawl cu nan member ah an lut men lai lo nain kan fale pawl hna thlarau tlau nan vun tlaih hna zong hi Khrihfabu ṭhan a si. Tisa mi kha thlarau minung in an i can zong kha Khrihfabu ṭhan a si. Hi hi nu hin tu hnu kum kua kum hra cun kan fanu le kan fapa hi innchungkhar kha an vun ser hna lai i fanu le fapa an vun ngei hna lai i nan lung tam deuh hrimhrim lai i zaleng 120 150 nan si te tikah hin cheu hnih ah buk tiah nan i cheu ṭhan cun atu nak zong in zor chin khawh hi a si. Hi Khrihfabu hi a ṭhang lei ah maw a kal lai maw a zor lei ah dah a panh lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Babel chiatsernak hi Laimi cungah hlah maw a bung in a luan ti hi a caancaan ah cun ka ruat i Babel chiatsernak hi tiva mi bantukin luang selaw aho miphun cungah dah tam cem a luan hnga aw tiah cun Laimi cungah hin a tom in a luang rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Laimi cu kan vanchia ngaingai ka ti lai minung bia ka chim si ahcun tlang thla dang ah holh dang holh. A meng in ka chim ahcun mengkua menghra hin pakhat nih ka va se ca ti mengkua menghra dang ah A dang holh a chim ṭhan. Mengkua mengma na kan holh ai dang dih i cu kan holh nih cun a kan ṭhen ciammam i a mak ngaingai. Mizo khi zoh law holh tampi an nei lo. Khuate zong Aizawl an rat tikah an thlarau ai khat, a ṭhin te hna zoh law an holh ai khahmi nih khin zeizong zeizong ah an kan tei ngaingai. Norway ram ah nan um i holh a tam ṭung lo. Hi vialte minung hi holh pakhat lawng an holh men ko lai. Kan i Laimi cu inn sawmmi kan si. Tlang khat ah inn kul an um i holh dang. Tlawmpal ah tlang a dang ah holh dang. Ah, Babel chiatserhnak hi Laimi ah hin a pum in a tla rua te a poi. Ah, kan pa nih chia ngai. Nangan hi zong ah, bata hi zong ah kan har taktak si. Kan tlawm lio ahcun kan i fon thiam nain kan tam deuh paohpaoh ahcun thlarau le biatak zong nih a chei lomi miphun kan si. Then cu kan duh ngai. Kan i ṭhen kho. A ruang zong ah kan i ṭhen, a ruang lo zong ah kan i ṭhen. Ka zan khatnak bia khan ka kir lai. Atu nan i pumh rihnak a ruang hi nan tlawm tuk caah si maw? Atu lakphak ti nan i hrawm khawhnak hi lui nan tlawm tuk caah si maw? Bang na ngeih lo caah si maw? Nan tlawm tuk rih ca dala nan i pumh ṭi. Nan tam deuh tikah cun ai ṭhen phun nan si maw? Atu hi lung le lung cet nih a setmi maw nan si maw? Simet le mirang vawlei nih ṭhen awk ṭhalo a setmi dah kan si? An pehtlaihtertu hna hi tlawm maw a si? Thlarau le biatak nih dah inn pakhat chungah an ṭhutter hna ti hi atu te hin thazaang pek kan si. Lungngak pipi le lungngan pipi cu Mirang vawlei pan tein na seh a si cun phalek phalek tiah na tla. Sinain lungfa nawn kha Mirang vawlei chahpi nih na fun in na seh a si cun lung le lung tuk bakhin a thong kho ti lo. An semtu hi na ke lei a ṭhumi kha zoh hmanh, na lei a ṭhumi pa kha zoh hmanh, mah kha na ke lei le na lei a ṭhumi kha Khrih ah na unau taktak an si maw? A si na ti si ahcun zei nih dah an seh? Na pawng i a ṭhumi pa he khan zei nih dah an seh? Khaan pakhat chung i nan ṭhutnak a ruang hi nan tlawm tuk caah si maw? Caan zeimaw te chung lawlaw se a ṭhu chungmi nan si maw? Yayi chat nan si maw? Mah sinu nih a van theih lai yayi chat ti cu um zong bal lai lo ti. Yayi in chikkhat te caan tawi te ai pum ta sawsawhmi a san in Khrihfabu a dermi nan si sual maw? Ti te mi si. Ka chimmi hi tuhnu kum nga kum ruk ahcun thawng ka vun theih ṭhan te lai. Silo sile Bible siang kaimi mino nan ngeih rih lo caah si maw? Nan hun ngeih tik cun Norway holh an vun thiam i ningcang le dir khawh cun a zaam phun dih ding an si. Hi Khrihfabu hi a ṭhang lei ah maw a kal lai maw a zuam lei ah dah a kal lai ti hi zuamcawh awk ngaingai a si ti hi biahmaisa chim ka duhmi si. Jesuh nih a rak derhmi Khrihfabu cu minung 120 hmang in a derh i a thaizing kip tu ah maw suimilam tlawmpal ah maw thongthum ah an cang, tlawmpal ah thong nga an cang i a ṭhan a rang taktak. An tam tuk caah cu Khrihfabu cu Pathian nih a zoh hna i hi Khrihfabu hi mission rian ka ṭuanter hna lai tiah a ti i cu Khrihfabu tampi cu biakinn le inn an hlat tikah atu cun Zagro chang a ti i hremnak kha Khrihfabu chungah a rung thlak ciammam i an i ṭhek ciammam i hi minung 120 in a derhmi Khrihfabu hi Asia ram pumpuluk i missionary ah ai cangmi Khrihfabu an cang. Pathian minung hna Khrihfabu cu khakha a si maw? Si. A si ahcun zei ruangah dah an Khrihfabu hi a karh hnga? Phungchim maw an thiam tuk hnga? Peter nih an mei phung a chim cu na ti sual maw? Kannih kan phungchimtu cu Peter nan tluk lo nan cu tiah maw nan kan ti? Peter tluk lo phungchimtu kan si caah maw Khrihfabu hi a karh tawn hnga lo ti hi tuzaan ah Khrihfabu a rak karh tuknak a ruang tete hi a tong khawh chung tein van zoh ka duhmi a si. Relnak 42 kha kan rel ta hna hmanh sih. Lamkaltu apostle rianṭuannak dal hnih relnak 42nak kha van rel ta hna usih. Kan dihlak in kan rel hna lai. Lamkaltu hna. Kha pakhatnak i Pentecost ni ah dirmi Khrihfabu a ṭhan tuknak a ruang cu an zumhnak hi apostle pawl cawnpiaknak a biatak ah khan an ke an ṭhumh i an ke chiahnak le Khrihfabu a dirnak hi apostle pawl cawnpiaknak cungah Khrihfabu hi a ke hnep tein a ṭhumh caah hi Khrihfabu hi a ṭhannak a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Hi Khrihfabu hi a ṭhan khawhnak hnga ding caah biatak a hmaanmi nan ken hi a biapi ngaingai. Cu biatak a hmaanmi nan ken khawhnak hnga ding caah nihin ni Baibal cauk 66 kan ngeihmi kan zoh bantukin Khrihfabu ti le rawl cu khoika dah um cem tiah cun cakuat chung a um cem i apostle pawl nih an rak cawnpiakmi hna biatak cungah nan hram nan thlak i fek tein a bia cung bak ah nan dir a si siah cun cu Khrihfabu cu a ṭhang lai i a bia kha nawlngeihnak nan pek i a bia nih an ṭem hna i a bia in nan kal a si siah cun Khrihfabu hi a ṭhang ko lai ti hi zan ah pakhat nih ka chim ka duhmi si. Ka khuaruah a har tawnmi cu ka khuaruah a har tawnmi cu zei a si tiah cun Kannih Laimi Khrihfabu cu Baibal i a ummi nak nakin Baibal ah a um lomi hi kan duh deuh. Von dal ṭhan nan lai. Kannih zumtu tampi cu Baibal i a ummi nak nakin Baibal i a um lomi hi kan duh deuh. Kan fianmi nak nakin kan fian lomi hi kan uar deuh. Na mak taktak si. Na fianmi nak na fianmi um ko bu ah hin na fianmi hi nai tlaih lai lo i na fian lo lengmang mi nangmah zong nih na fian lomi a tuahtu zong nih a fian lomi nan fianmi cung i ka chiahnak hna hin dawkaw nanmah zong nih nan fian lomi a chimtu zong nih a fian lomi lamkaltu zong nih an tuah bal lomi Jesuh zong nih a tuah bal lomi thil Baibal i um lomi cung tu ah nan ke nan ṭhummi ka khuaruah a har. Baibal lawng kan chim ahcun Sian in cun thlarau pum lo. Keimah zong thlarau pum lo mi ka si. Thlarau pum lo nan ka tinak a ruang hi Baibal a um lomi a tuahmi paoh kha a hmaan lo ka ti caah khan ka si cu. Nannih cu Baibal a ummi nak nakin Baibal kam te ummi kha nan duh deuh. Sia Baibal ummi nan duh ko lo ee Pathian minung hna. Khrihfabu ti le rawl taktak a foundation cu a bia kha si ko ee. Lairel zong i rel i a fiangmi, Kawlrel zong i rel i a fiangmi, Mirang rel zong i rel i a fiangmi Baibal ah hin shu tein hramchia ko kan mu. Nangmah zong nih na fial lomi, anmah zong nih an fial lomi ah hin nan kal lengmang. Hi Baibal ah pei a tial ko hi. Thil nan tuahmi hi apostle pawl nih an tuah maw? Jesuh nih tah an tuah a tuah maw? Prophet pawl nih tah an rak tuah bal maw ti cu Pathian a ṭha hodah carel kho lo nan um hika. Hlen a fawimi thamtham cu Bible a rel lomi kha pei hlen ding an si ko cu. Nannih cu Pathian a ṭha hodah Bible rel kho lomi um? Cathiam lo lakah cathiam hlei kan si dih hna hi. Atu ah cathiam lo na si tiah in ti ning law na duh lai maw? Kan dihlak in Pathian a ṭha i cathiam lo kan rak si bal zongah kanmah le kan tawk tein Bawipa nih ca kan thiamter i a hlan ahcun ca kan rak hmu tuk lo nain Bawipa nih khua kan chuah i kan mit khua a ceu cang ṭung. Baibal kan hngalh ko ṭung. Baibal hi ziah na rel lengmang lo ee. Baibal hin sermon vialte hi runtah caan a cu cang. Nan pulpit ah hin minung a phun phun kan ra lai. Mi zeipaoh kan ra men lai i kan lungchuak piak awk kan in chimh hna lai i nangmah lei i thleidannak taktak na ngeih lo ahcun hling kan tuh lai lo na or ah ai tang ko lai. Kei cu biathar ka ngei lo. Phung ka chimmi va, va ngai law biathar pakhat hmanh ka chim lai lo. Kei cu biaṭhing lawng te ka chim. Zei biaṭhing dah ka chim? Peter chimmi, Paul chimmi, lamkaltu chimmi pawl lawng kha a nolh ṭhanmi, sermon hlunpi a nolh sawsawhmi ka si. Biathar ka ngei lo. A ruang cu Khrihfabu a damnak foundation cu apostle cawnpiaknak biatak a si caah a si. Khrihfabu hi na daw maw? Khrihfabu na daw chiah cun Khrihfabu ke a simi nangmah kha biatak cungah na ke rin ṭhung law hi Khrihfabu hi tisa in tanpi hau lo. A bia te kha yuyu tein i tlaih law na ṭhang cio ko lai. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Amen. Cucaah cun thapek kan duhmi hna cu Pathian minung hna Bible na hngalh ko, Bible na ngei ko, Bible hi rin rel law na zumhnak hi Kawl holh ka vun hman ta lai, Lai holh nakin Kawl holh a tlin caan um i yuyu tein Bible cung tein rung dir law a za ko. Very simple tein a sawhsawh tein biatak cungah hin na ke run ṭhum law na ngeih ve ko ṭung e Bible hi na ngeih ve ko ṭung e Bible rel law Khrihfabu a dir hnu in zeitindah lamkaltu pawl nih Korin khua caan tial Galati Khrihfabu ah zeitindah tial caan tial Efesa caan tial ti cu na hngalh ve ko hin cu cu Bible chung ummi ah khan nang zong yuyu tein na ke chia law na ṭhang hrimhrim lai ti hi Pathian bia sin chim ka duhmi a si. A pahnihnak, Hlan Khrihfabu an rak ṭhannak a ruang cu lamkaltu cawnpiaknak i fek tein an dir ruang si loin a pahnihnak cu fellowship an ngei ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak i Pentecost ni a dirmi Khrihfabu a rak ṭhan tuknak a ruang cu fellowship an ngei. Fellowship ti cu Mirang holh a si nain Lai zong nih kan thiam tukmi si caah fellowship tiah ka vun ti ve ko i fellowship ti cu Mirang holh pahnih fonhmi si. Fellow ti cu hawi tinak a si. Ship ti cu boat fate khi si. Tinbaw tinak a si. Fellowship ti cu kan kawifa hin boat pakhat ah vokkuang lawng pakhat ah kan ṭhu ṭi i chaklei veve kan hoih set cun chaklei kan hoih veve i thlanglei kan hoih set cun thlanglei veve kan hoih i kan thachuahnak ai khat i hmunkha te ah lawng kan zat ṭi kan tha hmunkhat te kan chuah i the same direction ah kan kal ti khi fellowship ngeih ti cu si. Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding caah fellowship run ngei hrim. Fellowship hi a biapi taktak. Fellowship ti cu kan target ai khat lai i kan thachuah ning ai khat lai. Keimah le hi ka fanu hi fellowship kan ngeih si ahcun anih hi keimah nakin a der deuh mi si. Keimah nakin a der deuh zongah lawng kan i cit tikah Khika lei ka hoih, hmailei ka hoih si ahcun hmailei a hoih ve lai i lawng ka za tikah orhlei khel in ka za si ahcun orhlei khel in a za ve lai. Cucu fellowship ngeih ti cu si. Fellowship kan ngeih lo si ahcun kei chaklei ka hoih lai i anih kha thlanglei a hoih lai i kei orhlei khel lawng ka za, anih zong nih orhlei khel in lawng a za ve lai i kan lawng hi ti nam lai. Kan lawng ti lam lai. Khoika hmanh a phan kho lai lo i tilai fang ah ai mer lualmal lai. Khoika hmanh ah mipi kan chuahpi kho hna lai lo. Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding ca hin fellowship ngeih hi a biapi. Khrihfabu hi lawng bantuk a si. Hruaitu le member vialte hi lawng zaktu he kan i khat i a lakar ah hin piangthar lo le lungmawng tampi kha kan phorh hna i hruaitu le hruaitu member le member kha fellowship kan ngeih lo si ahcun kan ṭhut ning kha kawl tong le len kan ṭhu ciammam i lawng cu kan zah ciammam khattelei kha chaklei hoih i hallelujah ti khattelei pa kha ka lei hoih ve hallelujah ti a ṭang ve khattelei kha ṭang ve ciammam i lungmawng rual le piangthar lo rual kha tili laifang ah kan herhpi hna an lung mit cikcek in. Dinhmun tikam ah pakhat va chuahpi kho hna lo. Cucu fellowship a um lonak hmun Khrihfabu cu si. Pakhat kha tlang ah kai, pakhat kha ti ah kai. A mak taktak. Pakhat nih biakinn sak ti, pakhat nih mission na ti. Pakhat nih bawmh a ti, pakhat nih bawmh lo a ti. Ah, fellowship a um lonak Khrihfabu i um cu lu hi a fak kho. Pathian minung hna Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding caah fellowship nih hi a biapi taktak. Zumtu hi na unau vialte hin kawltung ai khat in lawng zahṭi khi fellowship ti cu a si. Laitlang ah fellowship cu paw he fellowship kan tuah ti si. Laitlang i fellowship kan ka paw cu bawlung chuih khi si. Bawlung hei chuih le lente vai celh khi fellowship ngeih kan ti. Bible nih fellowship ngeih timi cu hawikomhnak ngeih lawng si loin an ṭan ai khat i cu an ṭannak an i tinhnak kawltung lei ah cun tar nih an tar ningin, no nih an no ningin, a ṭhawng deuh nih an ṭhawn ningin tha i thunh cio i tinhnak khat he karhlan hi Bible nih fellowship a timi a si. Nanmah minung tlawmte Pathian mithiang vialte hna hi nan i tinhmi ai khat i lawng pakhat cung in nan ṭhut a si ahcun nan lawng hi a nganpi lo hmanh ah minung pali panga te nan phawrh hna zongah varal dinhmun ti pawng ah nan chuahpi hna lai i minung tampi nan chanchuah ko hna lai. Fellowship nan ngeih lo ahcun hi Khrihfabu hi khattelei vara zong phan lai lo, khattelei vara zong phan lai lo i tilai fangai hel lengmang lai. Lungmawng pawl hi an lung mit dihlak in khuika hmanh phan lo in tilai fang ah nan tar dih hna lai. Khrihfabu a ṭhannak hnga ding ca i a biapi bakmi cu fellowship ngeih hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak i Khrihfabu a ṭhannak a ruang cu fellowship an ngeih lawng si loin thla an cam peng ee. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Khrihfabu pakhat kan si siah thla hi kan cam peng ding si. Thla na cam tik bal te ah hin nangmah lawng nih Bawipa kha bia ruah si loin amah Bawipa nih khan bia in ruah peng ve seh ti hi thazaang pek kan duhmi si. Thla na cam na thla na cam deuhdeuh i Bible na rel deuh ve lengmang lo si ahcun na thlacamnak le Bible na rel ning hi balance um lo a si si ahcun thla lawng te na cam a si si ahcun biathli tampi a si he selo he cawhhlup in na thei lai i na pial deuhdeuh lai, thla na cam deuhdeuh lai, na pial deuhdeuh lai i thla na cam tuk i aw phunphun na theih i na pial cang hnu ahcun ahohmanh nih kham khawh na si ti lai lo. Cucaah thla na cam tikah hin thla na cam zat te hin Bible na rel piak chih lai, Bible na rel zat te hin thla na cam lai ti hi thazaang pek kan duhmi si. Thla na cam lo i Bible lawng na rel si ahcun a good fighter ah nai cang lai. Ka van nolh ta hmanh lai i thlacam loin Bible lawng te na rel si ahcun midotu special ah nai cang lai. Mido cu na cak taktak lai. Thla na cam lo ahcun midotu special ah nai cang lai. Cun Bible ca rel loin thla lawng te na cam a si ahcun na pial thluahmah lai i khamh awk ṭha loin na pial lai ti hi thazaang pek kan duh hna i Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding ca thla kan cam hi a biapi taktak. Thla kan cam tik bal ah Bible zong kan rel chih lai, thla zong kan cam lai. Thlacamnak le Bible relnak hi ai hmiah tein a kal lo si ahcun nangmah lei lawng i Pathian bia na ruah i Pathian nih bia an ruah ve lo si ahcun a si lo le si lo thawngpang tampi na thei lai i Bawipa nih caw that u a ti na ti lai i sia that u a ti na ti lai i aw phun phun kha na hnakhaw a ra lai i si lo e na ti zongah na pem lo an ti lai i na pem lo ti cang hnu cu babai si cang. Nuhmei pakhat nih na pem lo timi cu bia vialte lakah a dihnak khi si cang. Thlacam a cam lai si lo e ka nu aw an ti lai na ti lai na pem lo an ti seh cun zei bantuk bia hmanh nih a kham kho ti lo. Pathian minung hna thlacam a biapi taktak i Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding ca thlacam loin a kal kho lo. Thlacam loin Khrihfabu hi kal zia thiam lo. Amah belte thla na cam tik bal ah khan Bible ca hi na rel chih tawn lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Korea ram hi Korea mi hi thlacam bakmi an si. Thla atu nai hrawng i ṭhanghnak le thlacammi ram ai telmi cu Korea hi a si. Asinain a mak ngaingaimi cu Korea hi thla an cam tuk nain cawnpiaknak hmaan lo tam taktak a chuahnak ram ah ai cang hoi. Zeidah si tiah cun thla lawng an cam i a bia an pemh lo tikah thil hi ai sualsannak tampi a um. Thla lawng na cam i Baibal na rel lo a si siah cun mi na va len tik i nangmah lawng nih bia va chim ahcun a ṭimi he nai lo lai. Cucaah cun mi inn kan len tikah nangmah lawng nih bia na chim awk si i na va lenmi hna zong nih bia an in ruah ve awk a si bantukin thla na cam tikah Bawipa kha bia na hun ruah ve lai i amah zong nih bia in ruah ve seh law Bawipa nih bia an ruahnak hnga ding cu Baibal a si. Baibal na hngalh lo a si siah cun Baibal na rel lo si ahcun na thlacam zong hi a si lo na si lo kha na cam lai i thawngpang le biathli a si lo le si lo kha na theih khawh khi a si ṭhiamṭhiam ve caah thla kan cam tikah hin Baibal rel bu tein thla kan cam lai. Thlacamnak tel loin Khrihfabu hi kalzia a thiam lo ti hi thlacamnak a biapitnak vun langhter ta ka duhmi a si. Khrihfabu a ṭhat khawhnak hnga ding caah thla kan cam hrimhrim hi a biapi taktakmi a si. Relnak 43 kha vun rel ta hna sih. Relnak 43-nak. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khatter hna. Khrihfabu a rak ṭhannak a ruang cu apostle pawl nih khan khuaruahhar thil an rak tuah i Cu khuaruahhar thil an tuahmi kha zumlotu pawl nih an hmuh tikah Khrihfabu hi an rak nek ngam lo i Khrihfabu hi teikha a rak ngei tuk i teikha a ngeih tuk tikah zumlotu pawl nih an zoh tik hna hin cathiam le mirum an rak um lo nain an rak ṭihzah tuk. Cucaah cun Khrihfabu a rak ṭhannak si. Nihin ah kan Khrihfabu hi khuaruahhar thil vialte lak i thlarau tlau tlaihnak i dawtnak in khuaruahhar thil a khah ve lo i pawngkam caah teikha a ngei lomi Khrihfabu kan si ahcun zeitik hmanh ah cu Khrihfabu cu ṭhang kho. Khrihfabu hi teikha a ngeih a hau. Kawl holh i teikha ti ka duh ngaingai. Kawl holh i teikha timi hi Lai cun zeitindik kan leh hnga i upat awk tlak te um kha upat awk tlak bakmi Khrihfabu si hi a biapi taktak. Upat awk tlak na si lai nak cu na lahkhah ah si lo, na degree zong ah si lo, na phungchim thiam na thiam lo ah si loin na cawlcangh ning le na luhchuah ning ah hin tlahrip te le ningcang tein zoh dawh tein um ahcun ahohmanh nih nek ngam si lo. Nihin i Khrihfabu tampi cu an lahkhah tampi zongah mirum tampi um zongah ngakchia lente celh kan lo i ngakchia lente celh a lomi Khrihfabu cu zeitik hmanh ah a ṭhang kho lo. Ka chim tawnmi na theih lai i vun nolh ta ka duhmi cu Rangoon ah chungkhar pakhat ka ton hna i kei ṭheo cu khika dah nan i pumh ti hi hal ka hmang tuk i khuazei bu ah dah nan i pumh ka ti hna i kannih i piangthar lo deuh bu kan timi ah khan an i pum. A hlan ah cun piangthar bu timi ah khan an i pum. Ziah piangthar bu in piangthar lo bu ah cun nan i thial tiah kei ṭheo cu Sum lo cun ka va ti hna cu. Ka cu mi ka hmuh hin hika bu dah nei pu ti hi ka hal lengmang hna i mah khan piangthar hmanh si hnga piangthar lo si ti kha hmasa bik i ka dahnak hna cu khuazei bu kan ti. B ai ti cu ka hnabei hin sei deuh tawn lo i tlawmpal te J le C deuh le phundang deuh theihmi khi a zei khom si ah a nih chan tampi hmanh ah khan ka hnabei khi tlawmpal an sei deuh. B hrawng hlang ai pumi hi cu an piangthar kho ve ko nain B ai pumi piangthar hi cu an tlawm deuh vak in ka thei i cucaah cun si ka palh sile hei palh ning law ṭha tuk hnga i ka palh lai lo bal te sile a poi ngaingai. Chungkhar pakhat hna cu piangthar bu cun piangthar lo bu ahcun an i ṭhial i ka lau cia. Mah cucun nan i ṭhial ka ti a ka lehmi cu Ucung Rangoon ah hin piangthar bu panh tlak ahohmanh um lo ee. Bia kan ngal kho lai. A hlan ah piangthar buan um i piangthar anmah zong khi piangthar bak an si. Piangthar buan um i piangthar bu khan chuahtak i thar lo bu ah member an lut. Zeitindah piangthar nih thar lo bu ah nan luh khawh? A hun ka lehmi cu uchung rengpu nih piangthar cu pan an tlak ve. Biakinn bantuk, gotitu bantuk, bawlung chuih bantuk an um i a laklawh tuk in a donghnak ahcun Baptist pawl ṭhiamṭhiam nih thih tik lo tikah bochan an tlak bik tiah Baptist ahcun an lut. Fiang te bak in ka chim a si. Cawn awk a tam taktak piangthar hna. Cawn awk a tlak. Zeiruang ah dah piangthar hi kan kar lo tiah cun Tei kha lung ah kan ngei lo. Tei kha a ngei lomi piangthar kan si. Piangthar lo tu hi tei kha ngei tein an kal i kan i piangthar hi tei kha lung ah kan ngei lo i mi hnabei kan si lo. Pian cu kan piangthar fa ahcun kan thih tikah kan kai lai nain vawlei hi biatak hmunhma a lak khawh lonak le kan bu a karh khawh lonak le kan Khrihfabu a ṭhan khawh lonak a ruang cu tei kha a ngei lomi hruaitu kan si. Cucaah cun piangthar zong nih hin piangthar bu kha an chuahtak i piangthar lo bu ah an kal a si. Nan Khrihfabu hi teikha a ngeimi Khrihfabu a si. Cu teikha ngei ka timi cu necktie in kan ṭhing lai ka ti duhnak si lo, suit in kan ṭhing lai ka ti duhnak si lo, kan i dawtnak in kan cawlcangh kan umtu hi nizan ti nih a pemmi kan si hmanh ah rem tein, daw tein, ningcang tein a kalmi kan si maw ti kha teikha ka ti duhmi cu si. Kan i kan thilpuan le kan cawlcangh khi kan muisam kha si loin zoh ah hin lubo tete si hmanh selaw Pathian kan biaknak ah thla kan camnak ah Norway pawl midang nan i zoh awk ah hin nek awk ṭhalo bakin a ummi Khrihfabu kan si lawnglawng ah hi Khrihfabu a ṭhang lai. Cu si lo i kan pum le kan mui hi zoh i zoh ko. Keimah hmanh nan ka tluk lo. Na ni Norway nan um nga sa lo te na nei na keimah mui hmanh nan ka tluk lo. Cudah ka chim duhmi si tiah cun teikha ka ti tikah kan mui kan sam ka chim duhmi si lo fo. Kan mui kan sam in boruak kan la kho lai lo. Teikha ka timi cu na Pathian biaknak ah teikha ngai tein Pathian nih an huhphenhnak ah teikha na ngei maw? Pathian nih lam an hruainak ah na fim ṭung lo nain Pathian kha kan fimnak ah a cang tawn maw? Phaisa na ngei lo nain phaisa na herh tikah na Pathian kha phaisa ai cang maw? Mi nih an in zoh tik hna Chin pawl hi zoh tik an kum a fa tete nain Pathian an duh tuk, an nun a fel tuk tiah teikha ngeimi Khrihfabu na si maw? Tuchan Khrihfabu hi cu kan hiarmi hi ṭhal tikik bantuk i kan hiarmi hremnak a si. Khrihfabu nih a herh bik cemmi cu tu hi hremnak a si. Hremnak kan tuar lo ahcun teikhang kan sawsawh, kan chuak sawsawh, kan kal sawsawh. Pathian minung hna teikha a ngeimi Khrihfabu si maw? Hlan lio i Pentecost ni Jesuh nih a rak derhmi Khrihfabu cu minung tlawmte sinah zum lotu nih an zoh tik hna mi sifak rual an si ko teikhan nih tuk i e mi Khrihfabu hi a nungmi Pathian bak nih a zohkhenhmi hna a tlangtlakmi hna an si ti kha zum lotu vialte nih an hngalh tik hna Khrihfabu cu an panh thluahmah a ṭhan thluahmah nak a si. Nihin piangthar Khrihfabu cu piangthar lila hmanh nih hin piangthar hruainak hi kan rem ti lo i kan i chuahtak cang. Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding caah Khrihfabu hi teikha ngeimi a si hi a biapi taktak ti hi chim a si. Relnak 44 le 45 44 in 46 tiang kha hmunkhat te ah kan rel ta hna usih. 44 in 45. A zulmi vialte hna cu i kawm ṭiṭiat tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha an dihlak in an herhmi cio. Khrihfabu a rak ṭhannak cu an ngeihmi kha hmunkhat ah an rak i hrawm hna i ti an rak i hrawm i rawl an rak i hrawm hna i an ngeih hi an rak i hrawm hna i unau nun kha a taktak in an rak hman caah an Khrihfabu a rak ṭhannak a si. Hihi Pathian innchungkhar khar kan si tiah cakuat i a nolhmi kha a tak in Pentecost ni a dirmi Khrihfabu zumtu nih hin an rak hman. Pathian minung hna Khrihfabu hi party kan si lo i unau kan si caah rawl zong kan i hrawn bak awk a si, ti zong kan i hrawn bak awk a si, a riah zong a herh ahcun kan i riah hrimhrimmi hi ai dawh taktakmi a si. A sullam cu i dawtnak, unau nun i hrawmnak hmanthlak kha a si. Khrihfabu a ṭhat khawhnak hnga ding caah a biapi bikmi cu i daw cikcek hna usih law pakhat le pakhat hi kan thilrit kan i hrawm hna si ahcun Khrihfabu hi a ṭhang ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kan Khrihfabu ah harnak tete a tongmi nan um sual si ahcun zei kong zongah zawtfah kong zongah phaisa kong zongah a herhmi tete nan ngeih si si ahcun nan Khrihfabu chungin member hi nan rawl i ṭamter bak hlah u. Cun nan ngeih run i chiatter bak hlah u. Nan herh ahcun rikhiahnak ngei loin run i ṭanpi bak u ti hi cucu Pathian nih Khrihfabu a derhhnawhnak a chan cu kan ngeih kan i hrawm khawh nakhnga ding ca a si. Pathian nih unau ah kan sernak a ruang cu kan i ṭanpi khawh nakhnga ding ca a si. Nan i ṭanpi tikah nanmah le nanmah hi a bik in run i ṭanpi u. Thazaang pek kan duhmi hna cu kannih cu evangelist kan si, khual kan si. Dawt ding hi maw run i palh lai ci ti hi cah kan duhmi hna si. Thaizing cu Oslo ah kan kal lai i nannih cu kan in philh dih hna. Rawl a kan komi zong kan in philh hna. Rawl a kan komi le kan thil a kan supiakmi le thla a kan campiakmi le a kan dawmi vialte hna kan in philh dih hna lai. Kan in philh hna lai bantukin nanmah zong nih kan philh ve. Hodah cinken ding a biapimi cu si cun na ke i a ṭhumi pa le na orh i a ṭhumi pa tu kha run daw. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nannih cu dawt ding tu dawt loin tlang khat an i ummi tu kha an sun nan ngai ciammai. Anih saya kha nan ti, amah saya nih khan an hngal ti lo. An in hlen lengmang nak hna i dawkaw fiang tein chim kan duh hna cu. Thla kan in campiak zungzal hna lai na timi hna hrawkhrol si cu. Kei cu fiang tein dawh kan chimh hna cu. Sau deuh ka chim ahcun evangelist thlarau vialte nan kan hngalh dih lai ti cu ka phang nain kei cu kan dawt hna caah kan hngalh dih u. Kan in philh hna lai. Dawt ding cu tlang hrat an i a kalmi evangelist pa hi ka si lo. Hodah dawt ding ka si? Na pawng i a ṭhumi hi run daw. Nan lakar ah Khrih lut hlah seh. Nanmah le nanmah tu run i daw. Cucu Khrihfabu Jesuh nih a derh cangmi si. Kanmah nawl, kanmah hi nawl kan ngeihter hna u. Nan hruaitu tu hi run i upat hna law cucu Khrihfabu nih a herhmi cem si. Kan in hlen hna nak kha fak tuk cu. Lungmawng lei khel a ṭangmi ka si ke cu. Zei hngal lomi lei khel a ṭangmi dawh ka si cu. Nan mei thawi an in hlennak hna kan chim tik hna thlarau a pom no nan rak ka ti cu. Nanmah dawkaw kan kilven hna cu. Lungmawng pawl an hlengtu hna saya te hi dawkaw ṭha tein kan kilven piak hna cu. Pathian minung kha vanlawng kan zuang lai i kan nu he kan zuang lai kan kawng kan i kawl lai bye bye kan ti hna lai. Hakha Khrihfabu kan ngei ve cu rian kan ngei ve kan i philh hna lai cu cu bantuk cun dawt awk a simi hi kanmah kan si lo i nanmah le nanmah tu hi run i daw. A cheu evangelist cu kan in tlawng hna i nan lakar ah kan i tel. Nan lakar ah kan i tel. Zei bantuk saya le cawnpiaktu hmanh hi nan lakar ah an i tel ding si lo. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Nanmah nan nanmah tu run i daw cikcek law, nan nawl run i ngai law, nan nganfahnak kha run i hrawm u. Sizung nan um zongah i umpi dih hna law, a hlei cia in i ṭanpi hna u ti hi Khrihfabu an tu cu si. Witness hi khalh kan ti hna. Witness cu khalh ti cu biaknak hmaan lo Bible ai put ve ṭung i a hmaan lo ning in a kalmi tiah vawleipi nih kan timi hna a si. Asinain zohchunh awk tlak an sinak tampi um. Annih cu witness cu ka u, ka nau tiah an i au i an i auh lawng si loin sizung an um tikah a hleh cia bak in an um. Kannih cu sizung kan um tikah khuami kan hlam, taza kan hlam, pengmi nan kan zoh. Zeiruang ah dah pengmi nan zohter hna? Zeiruang ah dah khuami nan zohter hna? Na thlarau unau an um lo maw? Khrihfabu chung i chuahpi na tisa na unau thlarau unau nak nakin nai bochan hna nak a ruang hi thlarau minung na si lo ca le biatak na pek lo ca si. Khrihfabu timi cu a piangtharmi paohpaoh unau kan sinak ram a si caah holh zong ai sang lo. Ka zawt a si si ahcun ka u na si, ka nau na si, na ka zoh awk bak si. Cucu pei Khrihfabu si cu. Kan nun kan ngeih kan hrawm si. Nan ngeih nan nun hi run i hrawm hrim hrim. Cu ngeih le nun i hrawm dingah Bawipa nih an fonhmi hna nan si ti hi zang Pathian bia nan sinah chim kan duhmi si. Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding ca hin nan i dawt lawng ah Khrihfabu hi a ṭhang lai. Fimnak nakin i dawt a biapi deuh. Thiamnak nakin i dawt a biapi deuh. I dawt hmasa lo thamtham ahcun na hlasak zong hi huat a tlai. Ka biachim zong hi na huat chinchin lai. Na deuh deuh ka chim si le zei na ka ti lai ka dawt lo ahcun a va nal ve na ka ti ko lai. Na ka dawt ta lo ahcun ka chimmi vialte hi na lawng te ai cang lai. Na ka dawt a si siah cun ka chimmi biatak hi na caah vitamin lawng te si lai. Na i dawt ta hmasa lo ahcun thiam zong hi zero si. Dawtnak ai tel lonak ram ahcun degree zong rian a ṭuan lo, phaisa zong rian a ṭuan lo, zeihmanh rian a ṭuan lo. Khrihfabu i kan herh bik cemmi cu pakhat le pakhat i dawt hi a si. Kan duhmi a si. Pentecost ni i a dir ning Khrihfabu a ṭhannak a ruang cu an rak i tuk i an ngeih an rak i hrawm i an nun an rak i cheu hna i cucu an rak i lawmh cemnak le Khrihfabu a rak ṭhannak a ruang a si. Voikhat cu hai a zuarmi nu ṭhami ram ah hai a zuar i a hai kha ti cuzat cuzat te aupi lengmang i a man fawinak kong le a thlumnak kong kha a caw ngai a manh ti lo. A man lo i voikhat cu zei khua dah ruang ti cun keimah lawng nih ka va ei tuah lai tiah ti ai puang nawn khan a dongh ah khan a va kal i a hai kha pakhat hnu pakhat kha te a dawh a tiu pakhat kha la tiu pakhat kha a phumnak kha lepui bak in amah te nih a va ei tikah an bu ti cawtu tampi nan rak i a keng pek len zong a cheu hna a zoh hna lo pakhat kha a lak a dawp ṭhan pakhat a lak a dawp ṭhan i pum thum pum nih a dawp ah khan minung tam tuk nan kulh cang i nai cu na zuar lo maw tiah an ti amah nih a thummi a hai a zuarmi kha lepuai in a ei dih hnuah a hai kha a dihlak in a zuar khawh. Ka hai a thaw a thlum ti a au len ruangah khan a hai a manh lo i amah pumpak bak nih a hai kha a dawt i a teuh tikah a hai kha 1 2 3 a zuar dih. Khrihfabu hi kan Khrihfabu hi kan zumhnak a ṭha kan bu ah rat lut law ti aunak nakin nan i dawtnak kha a tak in langhter u law nan i dawt a si siah cun mi vialte nih dawtnak hi ti hal le rawl tam in kan hal le kan ṭam mi si caah dawtnak a umnak hmun paoh ahcun member hi an karh tawn. Cucaah Khrihfabu a ṭhan a ṭhawng. Hmailei zongah caan saupi Pathian nih hman Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah pakhat le pakhat hi run i daw cikcek u law nan lakar ah mi zeihmanh run luhter hna hlah u. Nan lakar ah thli lut lo tein nanmah le nanmah run i daw cikcek u law hi Khrihfabu hi a ṭhang cio ko lai ti hi chim ka duhmi a si. A donghnak bik kan vun zoh hna hna lai i relnak 47nak kha vun zoh hna hmanh usih. Relnak 47 hmunkhat te thang ding kan rel hna lai. Pathian kha an thangṭhat i. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte mithmuh ah duhnung tein khua an sa i an Khrihfabu cu nifate khangh ciami hna hmangin an Khrihfabu kha Bawipa nih a chap hna ee kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Khrihfabu a rak ṭhannak ruang cu Pathian an thangṭhatnak hi a rak nuam tuk i Pathian nih nunnak dihlak in an rak thangṭhat. Kan i pumh tikah hin sunglawi in a nungmi Pathian thangṭhatnak kan ngeih lo a si siahcun Khrihfabu hi a ṭhang kho lo. A cheu cu Biakinn i kan rak rat i hla kan sak tikah Pathian kan thangṭhat tikah hin ruak um kan lo i a hmaan lo taktak i kan ning hna a ṭi i a lau hna lau ding tlak in kan um i dai tein a lung a leng i philosopher meeting a tuahmi hna khan kan i lo i cu zong cu a hmaan lo taktakmi a si. Pathian kan thangṭhat tikah sunglawi tein kan thangṭhat awk si. Sunglawi tein kan thangṭhat lai kan ti tikah khatalei khel in zumlotu hna nih a ṭin luai lo awk tiang khan zalong tein dawh tein Pathian hi nun dihlak in Pathian a thangṭhatmi kan si awk a si. Vun lak ta ka duhmi cu cu nak hmanh in a biapi deuh vun char ka duhmi cu an Khrihfabu hi mi vialte he rem tein le dawh tein khua an sa. Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding caah mi vialte he pawngkam he daw te le rem tein khua a sami kan si lawnglawng ah Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuah a pek i a ṭhang kho. A cheu piangthar cu aho he hmanh kan i ṭeh lo i member leng cu chim loin member chung he lila zong in ai teh lomi member kan um i thla zeitluk kan cam zongah annih he thlacam ti kan duh lo, annih he hlacawn ti zong kan duh lo, annih he Lai lei biafang ka hman cun atu cun nan hmang lai lo dah Lai lei biafang hman ahcun annih he fangṭhuan kholh ti zong an duh lo, annih he lo cun ka kal lai lo ti le minung hi aho paoh he daw lo rem tein khua kan sa ti kho lo i mithim kan ngei hoih kan ngei tikah cu bantuk Khrihfabu le member ahcun Khrihfabu hi a ṭhan in a ṭhang kho tawn lo. Pathian minung hna piangthar lo nih piangthar pawl an kan ṭihnak a ruang cu nan piangthar nan i ti nain thla kan cam nan ti nain rawl kan ulh nan ti nain nan zia kan zoh ah hin dakaw kan hnabei hi a sei lo cu tiah piangthar lo nih an kan ti a voi a taktak hi na piangthar nak nakin ka piangthar lo ka duh deuh, na rawl ulh nakin ka rawl ulh lo ka duh deuh tiah timi piangthar kan si lo ding hi a biapi ngaingai. Na rawl ulhnak cu hawi he rem tein na umnak ah lang awk si. Pathian lunglawm tein a thangṭhatmi na sinak cu hawi he nan i pehtlaihnak ah rem dih tiah tein na um awk si. Na pawngkam minung he rem tein taw tein khua a sa khomi na si si ahcun na umnak Khrihfabu kha thluachuah a comi Khrihfabu a si lai. Joseph cu Pathian minung a si caah a kalnak kip ah hin thluachuah a phortu ah ai cang. Egypt ram a vung kal zongah thluachuah a phorh. Ralbawipa inn i a vung um zongah thluachuah a phorh. A kalnak kip ah hin thluachuah nih a dawi. Nang le kei zong kan kalnak kip ah hin thluachuah nih a dawimi le rem tein kan umnak minung hna caah daihnak a phortu piangthar si hi a biapi ngai. Nipa a rat hnu in nipa he an ni te chung hi Malay an zan ti in an rak ra i anmah rak hlan cu kan Khrihfabu hi a nuam taktak nain anmah chung an phak in kan Khrihfabu ah buainak a dong ti lo timi hna siling kha fak in na hrial lai. Nangmah na um ruang hoi ah Khrihfabu a buai tawn maw? Nangmah hi Khrihfabu buaitertu ah Pathian fate nih an thlahmi na si sual maw ti kha pumpak cio kan nun kha thlarau he hawikomhnak ngei buin kan i dap tawn hna lai. Hi Pathian Khrihfabu chungah hin zei thil a chuahpi duh dah ka si, zei bantuk program dah thlarau nih ngeihter a kan duh ti hngal tein kar a phangmi min si tawn selaw kan pawng kan kam kan u kan nau he remti a tein a ummi zumtu kan si ahcun hi Khrihfabu hi a ṭhang ko lai ti hi Pathian bia kan sinah chim kan duh a si. Sunglawi taktak. Cucaah an nun hi tin a si caah minung 120 in 3000 in 5000 an karhnak a si. Kannih Khrihfabu hi tah atu ah 70 kan sinak hin za kan karh in 150 kan kar ve in a kar thluahmah mi maw kan si lai maw a zor thluahmah mi dah kan si lai ti hi Pathian nih an sinah chim kan duhmi a si. Khrihfabu ṭhan hi a biapi ko. Khrihfabu hi a ṭhan zong a hau ko. Pathian nih atu ah hin miphun in rian a ṭuan lo i zeidah a hman ahcun Khrihfabu hmang in rian a ṭuan lio caan a si. A hlan ahcun Jew miphun a hman hna i nihin ahcun Jew a hmang ti hna lo i Khrihfabu a hman lio caan a ummi kan si. Khrihfabu chungah minak, mirang, cathiam thiam lo kan um lo i piangthar paohpaoh hi Bawipa nih miphun zong loin holh zong loin a kan hman lio caan a si caah Khrihfabu a ṭhan si ahcun Bawipa nih a rian rian tein a lim a si caah kan umnak Khrihfabu cio hi a ṭhan a biapi ko ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. Khrihfabu chungin member na si ve nak ah hin Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding caah ṭhankheng maw na si, ṭhan dawntu maw na si maw, a ṭhantertu dang na si ti hi pumpak cio Pathian hmaika i check buin Khrihfabu chungah hin rung lut chuak tawn cio hna usih ti hi Pathian bia in cah ta kan duhmi hna a si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.